дош алийтина уьш. И маршалла цӀа цӀарас аьлла, и накъост чу ма ваьлла, мича вахара вай турк. Цо шена витийшара аьлла дац, цунна дӀа ца луш ма чӀогӀа къевсаш цуьнца дац. Цхьамма хьаваьттина витийша цунна. Аса возюр хила элира даже цуьнга. И бара аса. Цунна тхан 5 минутана хьалойша бара ас, ас Дела дӀа валой. Ас шен ма вер меттиг ваккхина оцу. Сабар де, сабар де, со дӀавоьдучун, сабар де. Со вистхилийта, сабар де, со дӀавоьдучун, сиха ду ша дерг. Маршалла шена хьаваьккхинера витийша. Ас вас хӀунда кхин ца оьшура аьлча, тӀаккха кхин дӀа хоьттур ду аша. Ас хьайтуьттуш, ша вега тӀе ма гӀерта шу чу еанчу стага. Да ну, уж прикалываться, да я на вас, сори, ну, приколаш, маршалла еза как раз иштта гуй, Лёха. Дин чохь вац и араваккха, дин чуьра араваккхар ву иза. Араваккха, да. Чохь ца хилча иза. Лёха, и кӀоргера динах долу хӀуманаш дуьйцуш болу нах шаьш цунах тешаш боций вайн хууш ма дай. Просто цхьа проповедник хьалалат вайхча, цхьа хьадийш, мадийш, иштта как раз маршаллица вохуш ву. Цо, суна кхо-диъ вопрос, кхо вопрос лур ду суна, цу кхо вопросан цо ответ ца дахь, конкретно бух ца бала. Ответ дийр дац цунна, цо дийр дац, цо шиниг дуьйцур ду. Маршалла. Не, ва пустословие йийр яц кху чохь, цо ответить ца дахь. Маршалла. Цо дин чуьра ара ву, если цо ответить ца деш, хьан бахьа ши цунна тӀелаьттахь, иссана болу нах миллионами бу вайна, эрна хан йойур яц вай. Если шена лаахь, чу ваьлла цхьа тема лахь, Чу веана, чохь ву шуна заниматься дай шен цуьнца. Бакъо лой ас шуна. Тунг хастар да бакъо лой ас. Поздравительная беседа. Да, хьала ваша. Хазан ваша, тахана хьаста хьеам беш хаза а хазан, тун тӀе а товзан боху ас хьан кху олу хьал. Цо бах, цхьа нах бу бах цо Россия тӀом беш. Оцу нахана бусалба дин дӀа а ца кхаьчча, хьадис дӀа а ца кхаьчча, я Къуръан ца кхаьчча, я Дела ву вац ца хаьа царна, и нах цара чу а хоьхкуш, цигахь леш бу и нах бах цо. На самом деле, вообще дин агӀор цхьа хӀума хууш бу, цхьа баккхий пекъарш бу уьш бах. ТӀаккха иштта и хаттар динчу хенахь вукхо хьадоьлла иза, хьадоьлла ю оцо олу. Бусалба дин дӀа ца кхаьчча меттиг, тавхьид дӀа ца кхаьчча меттигахь. Къемат де дай ваша, бал ма белла, къемат дина отдельный испытание хир ю-кх цу нехан. Вот, да, йо, дӀахатта дуьйра, северный корейцы бац, уьш боккхо буьйцу бо нах. Так, цо хьадийцарехь, оцу бусалба дин тӀехь бала а леш, шен цӀе хьала а юьйцуш лаьтта бо нохчий, кафирш беш бу цо. За Россия, ба, мича бу. А хӀокху дин ца дуьйцу бо наха. За Россию ваша леш болу нах буй, уьш за тагӀут тӀом беш ма бу, за тагӀут тӀом беш верг, он впадает в неверие. ТӀаккха гой хьуна, тига юха северный корейцы пекъарш бо цо, тӀаккха нохчий кафирш бо цо. Оцу хӀуманах со ца кхетта. Северный Корея юй, иза под гнётом тирании мила ву церан верстнаг вац, церан президент ву мила ву. Путин инни ву, Путин инни ву. Короче, иза цо церга шайн законаш дина, шайн хӀумаш долуш страна ю. Цига цо я дина, я интернет чохь шайн долу хӀумий, чисто шайн хӀума дуй, вот то, что им их церан президенту разрешить дина гиби, уьш хьош а бац. Если они чё-то там будут искать, мел йолу хӀума царна гуш ю, Ӏедал дуй, Северная Корея долу. Бой уьш просто. Вот, и они боятся что-то даже не туда куда-то посмотреть. Даже хьала а таьӀна шайн президент хьавогӀуш хенахь просто хьо ца хууш хьалатаьӀа, и сразу смертный казнь ю царна. Но ца под гнётом тирании болу нах бу. Приведи мне три отличия от халифа. Сабур дайша. Со вала ца вела дика ду тӀаккха, Ӏад, по законам Аллаха судит вообще. Праведный халиф. Хье цо хьуна жоп лур дац, лур дац, жоп лур дац. Дела, вы же, шун жоп дал ма дела, шун. Если вы не хотите понимать, это не моя вина. Цхьа секунда собур де, ас олур цхьа хӀума. Вай цӀахь берш бохьун иштта шайн луъучу интернет чу хьовсуш йоцуш бохьун, и дуьтур вай. И хьал, и хьал дерниг дуй, вопрос, и лайшах лаьцна, а элира кхин, Мухьаммад пайхамар, цо и лайш освобождать бан, цо дӀадолийна аьлла. 23 шарахь ду элира ай. Вот 23 шарахь цо освободить вина лайш ши цӀеш йогӀур яра ай. ХӀан, хӀан, ваша, 23 года призыв ю элира ас цунна. Не, цо ша валлалц шен жизнь освободить вина болу лайш буй, уьш цӀе йоккхур яра ай. Сабар дел. Освободить вича, и полный свободный хуьлуш а вац. Асан, цигахь освободить вича, и полный свободный хуьлуш вац, мовла олуш. Ткъа шен погоняла ю цунна, короче, хуьлуш. И цунна доьзал свободный хуьлуш бац. Цунна имущество цуьнан яц. Кхузига на интернет ссылаться дан йиш йолуш ма ву со вуй. Праведный, вай истинный источник шу цу чуьра. На ру ссылаться ма де, ру источник яц. Не, на ру источник яц. Сахих дала, сахих, сахих дуй а? Хьажал. Сабар дел. Один Вася сказал, бо, мегаш дац он. Мегаш ду ваша. Абу Вася сказал, да будет доволен им Аллах, бо. Так. А довольно, что он 2 дня будет искать, ничего не найдёт. Не, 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 со именно суна и рабыш церш масера хьакарина именно источник ю, иш, чтобы вы, шу тӀаьхьа источник хьалохуш ву со. Минутан сабар дела. Источник номер олуш, шу иштта ала, а хӀалдала. А, вот иштта хӀума дан гӀерташ вара со. Саваш, хьажа, и цхьа мовла олуш погоняла йойзу хьуна оцу бусалба динехь цхьа хӀума ду-кх. А, ваша. Иза дальше продолжение ю хьуна, и раб вуй дӀахецна волу. Цунах мовла олу хьуна. Это вольноотпущенник. Ну, цунна шен условиш ю хьуна. Даже цӀий а ца хуьлу хьуна, мовла бен олуш дац хьуна цунах. У него даже имени нет. То есть массарна дӀахуур долуш, что он был рабом, и он вольно, ну, бывший раб вуй дӀахуур долуш. Цхьа шен погоняла ю цунна, шен условиш ю цигахь, цхьа иштта целый программа ю хьуна цигахь. То есть у него ни своего имущества нет. Его дети являются этим имуществом, кто его отпустил, иштта цхьа система ю хьуна цигахь иштта. Раб вообще сам по себе, мила ву хаьий хьуна. Это человек, у которого ничего нету и который нуждается в хозяине. В то время это было нормальным. Цу хенахь долу хӀума ду и. Нуждается в хозяине. Вот ты сказанул. Дерг ду-кх и. Сабар, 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 любой источник чохь еша, иштта ду-кх и. Хьажа, сабар. Вай нохчий ду. Да. Хьажа, вай нохчий ду. Смотри, хӀинца и Российский империно яздина, цу юкъера вайх лаьцна описание ешча, французаш яздинарг ешча, те же Ӏарбоша яздинарг ешча, ты нигде не найдёшь, что вай рабство хилла, что мы нуждались в рабах, и что, олу цунах, что мы друг из друга делали рабов. Цхьана хезий хьуна? Вай нохчий ду ваша, у нас сплочённость совсем другая. Ты же говоришь, нуждались. Может, бедуины и нуждались в пустыне? Я не знаю. Ну, не только бедуины, раз-разные. Ну, хорошо, раз-разные. Я же тебе не про чеченцев говорю. Смотри, весь мир пускай. Другая народность. Мы инзаре сплочённый народ. Машалла, машалла. Вот цу тӀе вогӀуш ву. То есть, вай синкхетам царний догӀуш дац и хӀума дац и? Нийса ма кхийта, со кхийти оцу хӀуманах? Можно и так сказать. Нам это, типа, вай народность, нам это не пригодилось, вайн оьшуш ца хилла уьш цу хенахь. Вай народность яц, вай народ ду. Вай народ. То есть, вай синкхетам царний, вай понимание, вот наше понимание мира, да, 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 глаза которыми мы смотрим на этот мир, наши морально-нравственные ценности выше стоят, чем вот это рабовладельческий строй. Да, правильно? Ну да, правильно. Соответственно, какая нужда у нас принимать бедуинскую религию от бедуинов? Почему это бедуинская религия? Как это? Почему? Твоё священное писание, сабар де, твоё священное писание на каком языке написано? На арабском. Арабы кто? В раю какой язык будет? Не, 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 сабар де, сабар. Ӏарбой муьлш бу, бедуинаш буй? Бу, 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 бу. Мегаш ду. Бу. Ӏарбой бедуинаш бу, хьажалахь, дальше воьду вай шиъ. Пайхамар мила ву? Ӏарбо вуй? Ву, ву, ву. ТӀаккха нохчаши язычество хилла. Ӏарбо. Вай тӀаккха язычник шо. Сабар де. ХӀа, хӀа. ДӀаалийта. Хьажа, пайхамар Ӏарбо ву. Къуръан Ӏарбой маттахь ду. Ваша, нийса бо, бедуинаш бу, да, да, я понял. Бедуинаш дина хилийта иза. Но суна, если мы возьмём логику, то эта религия даже не на сегодняшний день, а во все времена, которая была, Адам пайхамар волчу дуьнда. Религия хилла ду-кх всё время. А вот вай хилла долу динах лаьцна, просто я хотел бы немного послушать, если он хаахь. Вай хьалха язычникаш хилла, вай масийтта дела хилла догӀу, хинани, дели, бог грома, бог грозы, не грозы, къаьхьа хилла. Смотри, аса объяснить. Интересно, давай. Сабар де, цхьа секунд лош, хала цхьа бехк ма билла. Хьажа, сан ваша. Вай Делаца хила кхой хили. То есть человек верил там, он когда не мог описать явление природы, он это приравнивал к какому-то высшей силе, которая сильнее его, да, то есть обожествлял эту природную силу. Ну, там бог воды, бог молнии, не знаю. Был. То есть он придавал, ну, многобожником ты его сейчас называешь, но из-за своего незнания природных явлений люди придавали силе, которая была сильнее их, суперспособности. И называли это, обожествляли, да? Правильно? Ага. Не издуи? Ага. Вот, люди это обожествляли и развивались, соответственно. То есть с развитием человека в людях развилось и так понимание Бога, скажем так. Но это не значит, что тогда ислама не было. Ислам дин массо а хилла ма хилла. Можно я закончу? То ислам дин хилла. То есть с развитием человечества, ладно, с развитием человечества в целом развилось и понятие, и понимание слова «Бог» и «божественное». То есть мы стали разумными. Согласен? Я согласен, что мы стали развиваться. Да, допустим, мы стали разумными, и только благодаря опять чему? Развитию. Да, вот развитие. Развитию, да. Благодаря развитию своему мы развили своё понимание Бога. Раньше мы были невеждами, ты со мной согласен? Невеждаш хилла-кх вай. У нас не было Ӏилма хилла-кх вай. Бухча, хаттар дара, как это мы развили понимание? Вайна хьадеана дац и дин? Вайна хьадеана ду, да, да, да. Если мы не будем в социуме, то если кто-то до нас не донесёт, у нас не будет этого. Со реза вац цу бохучунах, хьала вай нохчаш кхетадевлла, Ӏибадат деш хилла бохучунах реза вац со, хӀунда аьлча и хилла. Ваша, вай хьалха кхетаме ца хилла, вай язычник хилла. Йо, ма хехка говр, собар де, вай дуьйцуш дац. Мы сейчас говорим о человечестве в целом. Ага. По умолчанию, когда человек рождается, он бывает в исламе. А потом общество ему навязывает свои ценности, свою религию. Хорошо. Ага, хорошо. Смотри, давайте я вопрос задам, тогда ответьте мне на вопрос. По этой концепции авраамической люди произошли от Адама и Евы, Адам и Ева жили в раю, было всё прекрасно и так далее, и так далее. Да, правильно? Ага. Адама и Еву, первые люди, так называемые, на земле, создал Бог, правильно? Да. Ну, хӀун дуьйцуш ду вообще? Собар де. И этот же Бог, и этот Бог создаёт человека, сам его таким образом создаёт. Он создатель его. Он его именно вот таким, какой он есть, создаёт. И потом этот же Бог судит этого человека за то, что он что-то сделал не так. устраивает над ним суд, судит его и потом кидает его в печку. Ну, для этого же Бог нас и создал, чтобы как бы испытать, для каждого предопределён рай и ад. Слушай, о чём вообще речь? Предопределение ма ю, а вот хӀинца юьйцург, это столб. А, дукха аьлла, это ты главное. Ты когда сказал то, что каждый мусульманином рождается, значит, автоматически в рай попадает. Боа. Но ты тогда суру насчёт аята предопределения кидаешь в печь. Навязывает свои ценности. Ему свои ценности навязывают. Нет, у меня вопрос. Собр де, собр де, дайте вопрос. Вопрос можно задать? Непонимание, он в религии бывает, жима бер долуш. Потом общество ему своё навязывает. То есть, например, в христианской семье дин долу бер дуй, иза христианин хьалха. Чекхвалийтийша. Вот этот Бог создал именно таким образом человека. Сам он его создал, и сам он его судит, и сам он его кидает в печку. Да, он нас испытывает. Вот так. Если бы он нас не испытывал, он бы, если вай до того дика хиллехьара, вай ровно шайн некъ тӀехь, ламаш деш, все как один были бы, он бы нас, вай дӀа а даьхна, он бы сделал бы такую расу людей, которые бы совершали грехи. Уже долуш, маликаш долуш ма ду, безгрешные, кхоьллина долуш ма ду. Да, да, там ду уьш. Но вай нах бу, мы грешные, мы должны поклоняться Аллаху. Собр де. Хампаш, собр де, собр де ещё. Смотри, то есть Бог, в вашем понимании, Бог, он, получается, играет, да? Почему играет? То есть как определённого рода игру это можно воспринять. То есть он специально, он сам, смотри, вот ты момент, вот опять ты вот как с рабством, ты упускаешь вот этот момент. Сам Бог, сам лично создаёт человека для того, чтобы он грешил, потом сам некий суд над ним делает, и сам же его сжигает в печке за то, что он его сам таким создал. Ну, ваша цо инструкция ма елли, как ты должен жить, чтобы не впасть в печку. Смотри, смотри, ещё раз, ещё раз. Опять ты уходишь в детали. Сам Бог, сам лично создаёт человека. Давай на примере машины приведу пример. Машина, две машины. Одна машина, у неё четыре колеса круглых, одинаковых. Ты её толкаешь, она едет прямо. Хьажал, машен юй, хӀинца со изобретатель ву. Я придумал машину. Ас цхьана машен тӀехь йиъ чӀуг цхьатерра а йолуш, горга а йолуш йой, ас дӀатеттча, и нисса дӀайоьду-кх и машен. ШолгӀа машен йо ас. Оцу шолгӀа машенний цхьа чӀуг жима ю, важа йоккха ю, цхьаъ жима ю, важа йоккха ю. То есть ас дӀатеттча, нисса дӀа ца яло, и тийса а луш цхьана, дӀайоьрзий, хьайоьрзий, дӀайоьду-кх и машен, нисса ца йоьду-кх и машен. ТӀаккха ас хӀун до? И машен айса и харцахьа чӀургаш йинарг яц, иза хьа а оьций, ах ты скотина, олий, судить йо ас и, что она такая падла, хотя я сам её такой создал. И я её беру и кидаю в печку, и сжигаю её, и говорю, что она будет гореть в аду. Ну, машина вообще это неразумное существо. А мы разумные существа, мы можем отличить добро и зло. То, что для нас хорошо и плохо. С чего ты взял это в исламе, где там упомянуто хотя бы один хадис, аят про то, что мы разумные? Ихсан, разум, их много, Делахь, сицхьунда процитировать дукъи аят. Предопределение бе я. Дера вал разум. Давай процитировать про выбор. Выбор, ялла, на основе разума процитировать. Собр, собр деш. На секунду, знание, собр де. Оцу меттера йо, ца не в ту степь дӀайоьдура дискуссию. Смотри, дело не в том, что машина разумная, неразумная. Хорошо, пускай она разумная будет, там, искусственный интеллект ей управляет. Суть не в этом. Суть в том, кто её создал. Тот, кто её создал, эту машину, он сам её именно таким образом создал. Он её создал. Az-Зумар, да, он, 18-й аят, 18-я сура, 75-й аят, да, он. Которые прислушиваются к словам и следуют наилучшим из них, это те, которые Аллах наставил на прямой путь, они и есть обладающие разумом. Критерий — это те, которых Аллах поставил, Аллах поставил, то есть создал, дал им этот разум. А есть те, которых Аллах не создал такими, не поставил. Аллах так создаёт людей, которым даёт разум, не даёт. И тех, которых он отправит в ад или в ад. Боцуш вайн отличить, да, гӀовши отличить, цхьана лаха ма еза вай, может, цундела кхоьллина дуй те, и замысел кхетар дуй те, Дели замысел. Ас ала меги хӀинца, бугча цо хьуна жоп лур дац хьуна, и цо дукха хьийза ду хьуна. Ас ала меги. Валлахи, со цхьана хӀума хьийзош ма ца ю. Дела вазлур ву хьо хьийзош, кхузахь нервничать луш лаьтташ ву. Валлахи, Дела дуьхьа ву. Иштта, Ханпаш, иштта кхетар бу цунна, мы год назад, 2 года назад иштта талхар ду хьуна вай. Бехк ма билла цунна пока. Нохчий дин чу валур ву вай. Просто ши корта царна и болх бан воллур волуш, цхьа жимма хаттарш, цундела луш дара ас. Не то, что са цунна тиша ма, цунна кхетам ас, цхьа претензия яц. Гуча, хьо дукха вахарг хьажа, ваша, цо хьоьга ахь цунна хаттар ло, интернет чу волу, и дӀаяздо, ему главное просто ответить тебе. Цу чохь яздина долу хӀума зачитать, и всё. Кхетий хьо? Ну, цхьа, компас, да, религия ислам, тем более лохур ду цо ша дерг интернет чохь. Аша хӀинца из своей головы ма дийца, тхуна хьагайти мичохь яздина ду, хӀун ду ма боху аша. Из своей головы до, хьоьга бохург, зе ду. Агностик сан дийци аса. Компас. Сабар дайш, Дайлаш, сабар, сабар дайш, сабар дайш. Не, своим же словам противоречить хӀунда аша. Нис боху ахь, нис хьалха интернет чохь лаха, аьтту болчохь лаха, источник информации лаха, еза цхьа проблема яц, суть не в этом. Второй мой вопрос, смотри, который касаемо вот сейчас мы говорили, смотри, ты сейчас ответил мне, ты сказал, этот Бог так захотел, и если бы мы были бы все хорошие и пушистые, он бы нас всех уничтожил и создал бы тех, которые не хорошие и не пушистые, правильно? Муха ваша юна ала? Создатель вуй, Аллах вуй, он создал людей именно такими, какие они есть. То есть некоторые грешат, некоторые не грешат. То есть он от этого, ну, его замысел это якобы такой, вот он решил вот так вот. Но если бы ты сейчас мне ответил, или ты, или вот Нарт, я не могу его, Нарт Фланг, по-моему, он сказал, если бы Бог захотел, Аллах захотел, он бы создал людей таким образом, если бы мы все были мягкие и пушистые, не грешили бы там, ламазы делали бы там, то он бы нас убрал, уничтожил и создал бы тех, которые бы грешили. Элар цо хӀинца. Да, и чтобы просили у него прощения, то есть Да, да, чтобы просили у него прощения. Наша цель ваша в этой жизни — это поклоняться ему. Собар де, собар де. Так, ну, всё прекрасно. Вот этот момент я хочу для себя понять. Смотри, этот Бог, он сам создаёт, он сам делает. И если бы мы все были хорошие и мягкие и пушистые, он бы нас уничтожил, создал. То есть, получается, он нуждается в наших поклонениях. Это раз. Нет, а второе, собар де, дӀаалийта, дӀаалийта, аш хӀинца утверждение олуш. ДӀаалийта. Получается, он нуждается в восхвалении и поклонении, это раз. Это мы нуждаемся в этом. А второе, не, это из логики вытекает. А второе, то, что опять же сегодняшняя доктрина исламская, где человека судят за то, что он что-то там ширканулся или не ширканулся он. То есть, получается, этот Бог сам хочет, чтобы он ширканулся, потом сам его судит, и потом сам его кидает в печку за то, что он его сам таким создал. Иштта хуьлу. Бог тебе даёт ряд правил, чтобы ты не впадал в это. И очень доступные для человеческого разума. Полностью он доступный, ша мел долу, он инструкция ша дагадел, Аллаху ма де бо, доступный ду, Далла бо, я, ша даг. Наказание. Да. Смотри, ясным писанием тунядин, минядин бохуш ду-кх и дуй? Вот ясные писания, мы все прекрасно знаем. Опять мы придём щас к пророку, который женился на двоюродной сестре, который женился на двоюродной сестре. Ни в коем случае вы никогда невеждам ничего не докажете, Аллах, ма де Аллах спорит. Но напоминание яра иза бусулба стагана тӀехь ду. Просто я хотел шуна цхьа жимма цхьа невежда ву боху я. Ха, со невежда ву боху я. Если хьо бусулба динехь вацахь, хьо заблудший ву хьо ша. Со заблудший ву, хьо заблудший вац, правильно? Со заблудший вац. Ассаламу алейкум. Теперь я же у посольства. Хорошо. Будь по шариатскому праву раскачи. Аллахьа дуьхьа дехар дора кхочу. Хьо чохь вистхилийтичи. Вистхило, вистхило, всё, ладно, бесполезно, ладно, вистхило. Хьажа, нохчо, хьо до цхьа генара, цхьа кӀорга хӀоьттича, до хӀокхахь, и микрофон рерите латинчо. Кхузахь цхьа даккхий кӀоргера хеттарш дан оьшуш дац, хӀара Аллахьи лом дуй, кхуьнга вистхилийтара аша хӀокхахь. Но жима хӀума со уггар дӀа ламаз эцар тӀе, со цунна ма волале кхузахь. Цхьа кӀоргера хӀумаш, хӀун дуьйцу до, лай хӀунда вуй, ламаз цуьнца хӀунда кхузара, цӀанвар тӀе, цунна волале со дӀа. Нах цӀена муха лелла хьажийта. ХӀокхахь вай дайшна хӀокху хӀумано лела Ӏамийна бохуш дӀадоладелла ма дуй. Это вай дайшна цӀанван а шадерг хӀокху хӀумано Ӏамийна бохуш. Оказывается, цхьа хьадис дац. Вай дайшна лела ца хаьа. Да, собар де, собар де. ХӀокхахь, оказывается, цхьана меттехь просто кхин царна тӀехьа цӀанъе аьлла, цхьа меттиг яц билгал вай. Это вообще забрано. Цхьана хьадис дац боху ваша. Хи хьакъ аьлла, вайн кара ца деш, вай ткъа хьадис ма даьлла. Сабар де, сабар де. Ас хӀинца Дала доху. ХӀа, цӀа Дала ваша, йо хаттар дайта, эш нохчи къам дукха деза йо. Сайн нохчи къам дукха ца дезаре, хьо заблудший волуш а, ваша бохур ма дацара. Аса вай дайша ларма лора, иштта уважать бо яц. Сай дайша ас уважать бо, но цара лелийна долу динахь вай доцуш долу хӀума дуй. Цара лелийнаге иза дуьйцу вай, вуьшта хьай дайша, иштта дукха бен, со, например, со нохчи ву бохуш. Сай тукхум, сай гара долуш. Тайпан мила ву со, тайпан мила ву? ЧӀеберло. Мош, ойла еш. Собар, собар де, собар де. На, собар де, Дела ду собар. На, со тайпан тӀерло ву, аса мер ду сай тайпа миччана. Бану ХӀашимаш бац, цара тӀера дӀаделла тайпанах ву со, Къурайшича, Бану ХӀашимча дӀаделла ву со. Хьо тайпан мила вала? Ваша, кху чохь тайпан мила вала? Я не могу. Дика ду, ала мегаш дац, хьажа, цхьа а мала, цхьа а мала, аша нохчи, хьо нохчи волуш иштта. Хьо цӀахь вуй? ЦӀахь вуй? Вон, вон, со ваша, вон. Хьо цӀахь вуй? Собар де, вон, вон, галанчожа, галанчожа, вон. Кху чохь а масийтта саг хир ву. Со ву галанчожа, ву со, ладогӀа, тӀерло ву со, галанчожа, ву со. Я беспокоюсь за свою безопасность. Цундела хьоьга цхьа кӀоргера хеттарш ма ца до аса, иштта поверхностно, ага, цундела жима хӀума дуьйцуш. Жима хӀума дуьйцуш ду вай. Со галанчожа вон, миччано хьан веача. Со хӀун ала гӀертара? ХӀинца нохчи хьо волуш иштта, самоуверенный иштта дика хуьлу хьо нохчи, ну, Далла бу хастам, со нохчи волуш, воккхий вуй-кх со, иштта хьо вуй иштта. Ву де. Собар делахь. Ву баре. Но сой дазош ма, со сой нохчи ву аьлла. Инзаре цхьа дазош со боху, цхьа кхечу къаьмнашна хьалха цхьа уверенность, самоуверенность дика ма хуьлу, Дела ма дика ду со нохчи волуш, иштта кхета. ХӀаъ. ХӀинца хьажа, хьоьга Дала хьо дуьнен тӀе хьо хуьлучу хенахь. Не, собар де, Дала хьо дуьнен тӀе хьо хуьлучу хенахь хьуна выбор елча, хьуна выбор елча, Ӏарбо хила лаьа хьуна, я нохчи хила лаьа хьуна аьлча, ахь мила хила лаьа эр дара? Нохчи. Йо, собар делахь. ХӀара, хьажал, хӀара хьоьга дӀаала боху хьуна хӀинца Ӏарбоша, хьан вежарша, ладогӀа. Минутан сабар делаш. Минутан сабар делаш. Рудаков. Посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, сказал: Если вы услышите, что кто-то гордится своим происхождением, тот, кто гордится своим национализмом, своей нацией, то скажите ему, чтобы он схватился зубами за член своего отца, то пусть пойдёт, ухватит за член своего отца. Чтоб он схватился за член своего отца. Зубами. Член своего отца. Член своего отца. Член своего. Член, член, член. Есть достоверный хадис от пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Это единогласное мнение Ахли Сунны валь Джамаа, что арабы, они возвышены, чем остальной народ. Это единогласное мнение Ахли Сунны валь Джамаа. Какой бы ни был в Дагестане нация или фамилия, или в Чечне тейп не был, в Ингушетии тейп не был, круче, чем Бану Хашим, хашимиты, у вас не будет. Достоверен ли хадис, в котором сказано, что, значит, кто гордится своим происхождением, пусть как бы схватит отца, за половой орган. Как бы, примерно такой перевод. То, что ты упомянул из хадиса, в котором сказано: «Если кто-то станет превозноситься своим происхождением, как это было во времена джахилии, то скажите ему, чтобы он схватился зубами за член своего отца, и не говорите ему это другими словами». Этот хадис привёл имам Ахмад, Абу Дауд, Ат-Тирмизи и другие со слов Убая ибн Кааба, да будет доволен им Аллах. Его передал Ауф ибн Джамиля аль-Араби от Аль-Хасана аль-Басри, от Утайя, от Убая ибн Кааба, да будет доволен им Аллах. И цепочка передатчиков этого хадиса достоверная. Хазан, ваша сация, каттан. Цхьа хӀума алийтан со. Цхьа хӀума алийтан, цхьа минут собар дела, собар дела. Малыш, чохь вуй хьо? На, кхузахь ву. Бисмиллах, Аллахьан дуьхьа, вай даплечча долу карамат дӀахьажадайта цкъа Бану Хьашимший, Къурайшичний тӀаккха вистхир вара тхойш. Аллахьан дуьхьа доӀа де. Да, бисмиллах. يا قريشيون وبنو هاشم، عضوا أعضاء آبائكم التناسلية بالأسنان الدائمة. آمين. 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 آمين يا الله. آمين. آمين يا رب. آمين يا رب. آمين. آمين. يا الله. ХӀинца йийцина йолу про нацию, да? Со и наци езош ма вац, до массанхьа кхайкхош волу, со нохчи ву, со самый чӀогӀа ву. Тахана, со, например, со нохчи ву, ну, соьл а чӀогӀа дуккха нах ма буй, может быть, до, Дера бац соьл чӀогӀа цхьа нах. Дела, ваша боху, мел дукха бу хаьий. Дера бац, суна-м ца хета соьл чӀогӀа цхьа, соьл лахара ца хета, соьл чӀогӀа. Ша соьл чӀогӀа ву боху, вац, хьажа, соьл чӀогӀа ву боху, вуй, и соьл чӀогӀа ву боху, тӀохал ву-кх суна, тӀохал дӀа ву-кх суна соьл чӀогӀа хетарг. И Бану Хашим шуна хезар, круче Бану Хашима вас не будет, ас ца боху со чӀогӀа. Ас Бану Хашим шун тӀера дӀаделла боху, ас полностью сайн тайпана тӀера, тӀерлой тайпана тӀера, даплечча долу карамат шайн денаг дуй, и церг ширк боху ас Бану Хашим. Айхьа дина и своими руками дина? Дуй, ас дина. Ваша, своими руками ма ца дина? ХӀун ю и? ХӀун ду? А, хӀинца дуьйцург. Ты же не сам это сделал. ДоӀа-м ду, доӀа Ӏарбойн маттахь уьш кхетийта. Уьш охьаховшийна гӀазкхийн маттахь тхо кхетийта. Шайн ден хӀун аьлла лаца бохуш ду, нохчий, гӀалгӀай ши къам хьахош. У нас своя история, вай инзаре красавчик ду, но со Ӏадатча мел долу история, даже дукха долу хӀума дуй, арабаш иногда вайгара хьаоьцуш а ду. Но гордиться дар дуй, сама гордость слова в чём заключается, когда ты гордишься, что ты из одной или той другой нации. Например, это равносильно тому, что турк вуй, цо хьа ша турк ву, шех лаца вац, хотя церан борьба, любой хӀума церан намного чӀогӀа ю, мел дукха туркаш борциш бу. Но мы не про это. Ахьа юьйцург гордость ю, а цара юьйцург, хӀинца ахьа гайтина видео юьйцу, тӀаьхьа дерг гордость ю. ТӀаккха хьажа, цхьа хӀума ойла ца йо, сайн дайша царна гордиться ца до, хӀун дина сан дайша? Ва, хьуьн ас боху, хьайна лаахь гордиться де, но хьайна ца боху, хьайна лаахь де, хӀокху пайхамар ваду, Ӏа де, хӀун аьллинг лаца аьлла дахьа. ХӀун ю? Цхьа деш ца аьлла. Ас цхьа хӀума хатта мегий цуьнга? Хьажалахь, мила ву? Ас муха боху, Ага. Пайхамаро аьлла: «И не передавайте это другими словами», то есть в переносном смысле передавать ма де аьлла. Вот хӀинца хьоьга хаттар ду хьайн Делан дуьхьа, АллахӀан дуьхьа, хӀун ю яра, хаза дика жоп ло соьга искренне. Дела ваза новкъа ма даийталахь, специально дац, он просто интересно. Суна ваша цхьа новкъа дац. Хьан да вуй? И го хьуна гордиться еш. Вайн нохчи санна чӀогӀа цхьа а вац, вайн нохчи санна гӀиллакх, гӀуллакх, оьздангалла ша ерг ю вай. Вай санна чӀогӀа къам дац бохуш, хьан да кхуза хьуна къамел деш. А пайхамаро кхузахь делла приказ ду. Нагахь санна шайн иштта дӀахозий, шайн де иза лацахьара аьлла, передать де аьлла, и не передавайте это другими словами. Ша ма-дарра дӀаалдеш ду. Сайн дайца, ваша, может, кхечамо, может, эр а ду и, нисса и ма-дарра, ну, со сайн дайца уважение ма ю, ваша. Вот, а пайхамаро ма... Уважение хилийша ма яц, да, хӀумма ма яц пайхамарна хьалха. Пайхамаро приказ ма делла кхузахь, там амар ма ду цигахь. Не передавать. Да, дукха веза, пайхамарал дукха веза хьуна, да. Пайхамарал дукха веза хьуна, да. ХӀунда эгна дацара хьай дега ала со, хӀунда эгна дацара? Сайн дин дукха деза. Всё, хьажал, тӀаккха хьажал, хьан дин дукха деза. Собар де, хьан дин дукха деза, собар де, собар де. Собар де. Эддара. А? Передать дика дарий ахь хьай деге? Хаза наставление ло яц, отец. Муха, примерно, ала, да, короче, иштта, иштта ду, пайхамаро, иштта иде аьлла, иштта гордиться ечун. Ну, ала соьга, сайн дега ас объяснить муха дан деза, сайн ден дӀа муха кхачо деза аса. Сан да ву чӀогӀа националист ву сан да. Самым мягким способом, ваша. Муха, как говорит нам наша религия. Сайн дега муха ала деза аса, муха. Дела, ас их случай хила ма хиллехь, дословно объяснить. Ага, например, 17-й аят, 17-й аят, 23-я сура, ладу, видишь, твой Господь предписал вам не поклоняться никому, кроме Него, и делать добро родителям. Если один из родителей или оба достигнут старости, то не гори им тьфу, не кричи на них, не обращайся к ним почтительно. Почтительно, цунга алиш ма. Давай, соло. Баглац алац олуш. Мавал бунчур ар, ваша, собар де, бунчур ар, мавал. ДӀакхачо деза сайн деге, сайн деге муха дӀакхачо деза? Ас хӀун ала деза? Ваша, мягким способом хьада ма вуй, а хьай дега. ХӀа, ас муха ала деза цуьнга? Не передавайте в переносном смысле, бах цигахь, другими словами. Хьажин, ас муха ала деза, да? Кому аьлла ду, ваша? А? Кому аьлла ду? Ва любойчунга, если вы увидите человека, аьлла. Ну, хьай отециг аьлла ма дац. Ва цигахь, рожуль ду, отец это твой, твоя родственная связь. Любой адам ду цигахь дуьйцуш дерг, любой адам ду цигахь, отец, мать, там нету разницы. Там нету исключения. Ну, если ас муха эр дара хаьий ваша, вначале аса самым мягким способом дийр, чтобы донести до него мягкость своей религии. Но ас сайн отециг мягко дӀаэр дара, но если и кхеча ца хилча, ас, и муха ала деза мягко, хьажа хӀинца, ас пример яло хьуна, масал дало хьуна. Ас олу, дада, хьо оцу хьайн дайшна ваккхий веш ву хьо, хьоьга пайхамаро хьай мел долу хӀуманна ваша и ялор яра, доказательство ялор яра, что и хӀумаш дуй, уьш лело мегаш дац аьлла. Вай динехь ма дара. Хьоьга пайхамаро юха олу ас хьайн Дела дуьхьало суна, хьайн искренне хаза гӀарчӀ аьлла, прямо жоп ло. Хьоьга пайхамаро аьлла, и не передавайте это другими словами, и бохург ду. То есть, хьажал, то есть напоминание хӀума ца яра, вообще логический цепочка тӀаьхьа ца кхуьу. ХӀинца, хьажал. Аса напоминание ца йой саган, если я не приведу ему источник из чего-то, и тӀаьхьа кхуьур ма вац. Всё, собар де, хӀокха напоминание, собар де, Хампаш, собар де. Хан напоминание, хьо ягӀерча, хьо сразу эти напоминание. Нийса новкъа тӀе дӀахӀотто деза адам. Кхетта, хьо нийса новкъа тӀе, хьо нийса новкъа тӀе вуй. А если он не понимает, то так уже, я думаю, можно и так сказать. Дика ду, хьо хӀинца нийса новкъа тӀе ма хета, хета. Иншаллах. Аллахо аьтто бойла, цхьа а ма алахь цуьнга. Нохчи хӀу низам лардеш ма ву, нохчи нуьйхьа вуй. ХӀу деш ву ваша? Нохчи Ӏадаташ аьлла, цӀе тиллина цунах Ӏедал дарий, и Ӏадаташ лардеш ма ву, нохчи Ӏадаташ. Нохчи вай испокон долу Ӏадаташ ларвеш ву. Вай дино, вай обычайш, традицеш ларъе боху. Всё, всё, собар де тӀаккха. ХӀара хӀинца хьажал хьокхуьнга лало, хӀара цӀог дойуш ву яра вистхуьлуш ладу. Собар елаш, минуту. Хьан Ӏадатехь шарӀал хьалха даьхчи, и бохург ду хьуна, Далла дика ца хиъна, дан Ӏадатана дика хиъна. Цундела Ӏадат оха хьалха доккху. ТӀаккха и Ӏадат вай Дела ву. И Ӏадат вай Дела хуьлу цунах. И Делаца накъост лацар ду. Дала лардойла вай цунах. Хьажал, Дала уггар даздина деана долу амар Ша цхьаъ вар ду. Шен закон цхьаъ дар. Дала уггар ма де аьлла, уггар къинехь лацарг шеца накъост лацар ду. Вай ма атта лоций. И тӀаӀат тӀехь иштта ду аьлла. ШарӀан могуш ма дац, тӀаӀат тӀехь иштта ду. Дехьа Ӏадат Дела ву тӀаккха. ХӀунда эцо бохург, Дала бохург ма ца до вай, Ӏадато бохург. Дела лоцу вай, эцу минотехь Дела лоцу вай. Хаза ваша, цхьа тамашийна зависать еш ю со. Я са интернет. Зависать хьан дийр ду, да, зависать хьан дан дезар ду, хӀинца ахь къамел динера, ахь нохчийн Ӏадат шайх испокон деш тӀехь лардо аьлла. Ахь Делаца накъост лаьций хаьа? ХӀунда лаьцна ас Делаца накъост? Хабар деш, шуна балабол муьлханиг, хӀинца вистхуьлуш волу я хьо ю шуна балабол определить. ХӀун ду ахь вуьйлуш? Хьан муха боху, хьан ваша тӀаьхьахуьлуш ма вац. Хьажа, и хӀинца вистхила, и мажош, и чохь, и старый пердун ю балабол, я хьо, а? Вай динехь Ӏадаташ лар ма де аьлла ду боху. Хьо, например, шариатехь хьан чӀир йоьӀар дий ахь нохчашна юкъахь? Муха дуй? ШарӀехь чӀир лелор йий ахь шариат дӀахӀоьттича? ШарӀехь нохчашна чӀир дӀахӀотталор йий ахь, лелор йий? Вай, Хьеца суна-м хаьа, аса-м хьо нохчашца, хьажа, хьо хӀинца бусалба чӀогӀа шатугӀуш бусалба кӀант хилла хьо, хьо нохчийн гӀиллакх, Ӏадаташ Ӏад а дитина, Дела а ца ваьлла, шарӀан тӀе ваьлла, нохчашна шарӀехь чӀир лелор йий хьоьга? Шариатехь нохчашна чӀир лелор йий боху? Да, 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 чӀир дӀаекъалор йий хьоьга нохчашна шарӀехь? А хӀунда ца екъалуш ю? Дика ду, ас хьан зуда йина, хьо хӀун дан дезаш ву шарӀехь? Если кто-то посягается на мою честь, и так вийш ю-кх со, цхьа проблема йоцуш. Честь бусалба динехь яц, палца буьйцуш, бусалба динехь ас хьан зуда йийча, хьо хӀун дан дезаш? Вообще яц, я достоинство, я принцип, сам. И на моё имущество на что-то посягнуться, да? Без проблем. Аллах посягнуть, честь ца йича. Мила ву уьш ван? Мо мила ву уьш, хьо уьш ву. Если ты тот, кто посягнулся, без разницы. Ас хьан зуда йича, со ву уьш ван, вуй? Ву де. А мила ву? А, мо, хьо шарӀан, хьо уже шарӀан дуьхьал ма ву. ХӀунда ду? Аллах Коране, оборди, вот Коран и говорит: раб за раба, женщина за женщину, свободный за свободного. Хьо Аллахе аяташ къобалдеш вац? О. А мичахь ду, что... А са зуда еш вац хьо? Са зуда еш вац хьо? Хабар де, ваша, хӀокху аят тӀехь далийна хьуна. Муха, хӀунда ю Аллахо боху дера, Аллахо боху деш вуй? Аят хьалан со. Раб за раба, женщина за женщину, свободный за свободного. Аят хьалан со. Чу яздича дӀахӀуттуни, иштта яздича дӀахӀуттуни. Раб. 2:178. Аль-Бакъара, да, 178. Кхан, хьаверзиш, вай бах деш, дац яр дойшчун, шена хаа деш, дуй, мича ду. Багар хьадолуш я. Ало бехке хӀума дац, абан. Ца, ас хӀума ца боху, ну, вай хьехарш дан деш ма бац, хӀорш вайна дийца баьхкина бу, кханна дагахь хаа дезаш ду. Раб за раба, женщина за женщину, если же убийца прощён своим братом, то следует поступить по справедливости и выплатить ему выкуп. Нам предписано возмездить: свободный за свободного, раб за раба, женщина за женщину. О. Справедливый Аллах вуй, вуй? Аллах ву дера справедливый, Аллах справедливый ма вац. Так, хьажа, дика ду, хьажа. Собар де, собар де, собар де, собар де, юкъ ма гӀерта, собар де. Хьажа. Ахь ван веана, сан зуда йина хьо дӀавахча, со юха ван веана, хьоьга хӀума а ца олуш, хьан зуда йича ду, хьан чохь йолу зудчун хӀун бехк бу? Собар де, минута. Сан полностью и нийса муха ду хьожу. Собар де. Давай, давай, хьажа. Хьажа, просто толкование хьайна ма хаьий, Къуръан дуй, разный ма юьйцу. Къуръан разный ду дац, бо, шариӀатта ду шун разный, шу суннат ду, хӀуна динаг ду, шу разный, шу Ӏакъида, виляющий ю, воздушный ю. Маршо. Короче, ши гӀовши лузи бу, шаьш шин чу следует поступить по справедливости. Ца нах ма бац, тхойши чӀогӀа ши ганту. Всевышний напомнил верующим. Не свои. Маршал. Сабар елаш, сабар елаш. Зудчун ненахой бу, дехой бу, и царна хӀун до аша? ДӀавала, Дела, уьш муьлш бара. Имущество и, имущество и. Масала, уьш бусулба нах ма бу, уьш кхетар бу. Имущество ю аьлла, элира. Цхьа хӀума хатта мега ас, ас суна цхьа хӀума хатта мега, тафсир шай долуш, ас просто хатта. Добр дело. Мила ву ХДЖ? Хьажалахь, хӀинца ахьа элира. Зуда имущество. Работа, аят Ӏамош ву, юкъара ма вац. Не, не, Ӏамош вац, цо нийса дерг хьалохуш вара со. Хьо лохуш лаьцна просто. Нийса дерг, аса шарӀехь чӀир муха ю ца хууш, нохчашна юкъахь шарӀехь чӀир муха ю ца хууш, лелаш вац. Зуда имущество юй для тебя. Ну, ахьа элира къамел дечу хенахь, зуда имущество ю элира. Лай имущество ю, зуда имущество ю я. Сан имущество юкъа йогӀуш ю-кх. Хьан имущество юкъа йогӀуш Ничего себе. Ничего себе, сан йогӀуш яц зуда имущество ю. Собар де, собар де, собар де. Собар де, хьан йиш, абар иштта ма ала, Хамбаш, иштта, никс толе. Ха, собар де. Сан йиш я? Абар де, ваша. Собар де, цхьа минута. Цхьа минута собар де. Сан йиш-м яц цхьанне имущество. Маря ю, кхоъ доьзал гӀолаш, но и имущество-м яц. Хьан зуда ма, хьан йиш маре ма яхна уже, хьан ма яц и ваша. Дела воккхура ю. Но хьан йиш-м ю, но она уже попечительство другого человека. Попечительство, ас цуьнгара жоп доьхур ду, со до того паргӀат Ӏаш ву, просто. Собственность, Дела воккхура яц, Дела воккхура яц, а хӀун ду собственность? Цецкъ ван яц. Дела, со чӀогӀа нийса кхета хӀуманах. Ца кхета ваша. Хьо ца кхета, мила ву хьо? Собар де, Хампаш, Хампаш, собар де, Хампаш, собар де. Хьажа, и сан йишин цхьаъ тӀехӀоьттуш, и маре яла яцахь, цунна со миччахь валахь, цунна тӀехӀотта везаш вуй со? Ва, цхьа харцо йоцуш, иштта ду-кх. Цхьа даьлча хир везар вуй, цхьа имущество бу. Это не значит, что, это не значит, что и хьан полностью хьан цӀера дӀайолуш бу. Окей. ХӀинца собар де, хӀинца собар де, собар де, собар де, Дела дас, собар де. Собар, ас пайхамарийн случай ялийта, пайхамарийн. Хьажа, пайхамар волу заманахь, хьажа, ладогӀа, пайхамар волу заманахь, пайхамар волу заманахь, шина веш, шина накъостах, ши ваша веш, пайхамарца пример гайтина, ши зуда хилла и цхьаьна. Цо цхьаъ дӀаеллийтина пайхамаре шен накъостана, ши ваша веш. ХӀинца тахана картина представить деш ву йо нохчашна юкъахь и сурт. ХӀинца со, хабар де, собар. А? Лохара, хьо хаа дезара, деш хила дезаш, со случай, хьо каро ду. Собар де, собар де, собар де. Вай, ма теша, сех ма теша, лаха, лаха деша. ХӀинца аят муха догӀу дуьххьал хезна, иштта каро ду. Короче, пайхамар ву, и шен, вай дика ду, дика ду. И пайхамар ву, и шен накъостах, ши ваша веш, цхьаъ дӀаеллийтина, хӀинца хьажа, тахана, и пайхамарийн накъостий буй, цаьрга ас иштта нах ю мотташ сан йиш йохуьйтина гӀуллакх ас иза пайхамарийн накъосташка. Цо туху сан йиш соьга а ца гӀоттуш, цхьана дӀалокху. Юха цхьа бутт, ши бутт баьлла цу юкъе. ЦӀа, тхо йиш, тхо геана, дан буьйса даккха. Вай иштта, вай, ну, цу деш шуна, муха, шун мар-да, мар-нана аьлча. Цо боху, хьан со хӀинца цигахь ма яц, со цо, сан цӀийндас дӀа ма елла аьлча. Ас ваха а вахана, цу пайхамарийн накъостана хӀун дийр дара хаьий? Первый, хӀун хаьа хьуна? ХӀун дийр дара ас? ХӀун дийр дара ас? ХӀун дийр дара ас цунна ала ца, ваша, хӀун дийр дара ас? Минутан, сабар де, ваша. Первый делла долу вопрос дац соьга, по шариату, типа, кровный месть хьажалахь. Дика ду. Кхузахь муха яздина ду хьажалахь. В случае, когда человек, имеющий право издавать решение, как имам, мусульманин или судья, приказали убить человека, которого не дозволено убивать с точки зрения шариата, но всё-таки его убили, богословы имеют три мнения. Абу Ханифа, ШафиӀи вуй, вовза ма вовза иши? Основатели ханафитского и шафиитского мазхаба вон иши. В одном из своих ответов считают, что нужно убить того, кто приказал убить, боху. Имам Ахмад считает, что нужно убить исполнителя. Абарде, балош бу. Чоьш бац хӀинца тахана молланаш, хӀинца Швецехь хиъна Ӏаш верг вуй на кефирских харчах. Абарде, со пример, суна Швецехь хиъна Ӏаш а ву, Турцехь хиъна Ӏаш а ву, шу мнениеш суна тӀохал дӀайо, Аллах ву, абарде, шу мнениеш суна тӀохал дӀайо. Суна еза хаьа, суна еза хаьа. Аллах ву, хӀокхахь, Лай де боху хьайн лай вийнехь, зуда йийнехь, вай, зуда де боху, маьрша стаг вийнехь, маьрша стаг вийна. Хьо суна хӀума ненеш, и петушная мнение суна важно яц. Точно, он слово в слово цхьаьнга толковать дан делла дац, пока суна и до Кулиев перевод ю, Кулиев перевод боху, хӀун ду? Аятан перевод ю, гӀазкхи, хьайн нохчийн матте даьхча иза ма ду цигахь. Китайский матте даьхча иза ду. Английский матте даьхча иза ду цигахь, ваша, палма бийца. ХӀун до, хьо вешаш ма вац Аллахьан аяташах. Дела, хьуьлла чӀогӀа ма вешаш. Аллаху акбар. Дела воккхалора ца веш, хьо вообще цу Аллахьан дашах вешаш вац, хьо вела а воьлуш. Вешан ваша, хьо. Со а дуьйцуш юьйцучул до детский сад дац, цунах вешаш вац ваша. Ван дика ду, дӀавала хьо, вешан дац, хьо Аллахьан аяташах къобал веш вац хьо. Короче, выиграй. Салам. Ассаламу алейкум. Со сайн ламаз деш дӀаара волу. Вся хвала принадлежит Аллаху, Господу миров. Ва, тумсонаг йогӀу чу. Шахада дала дела, шахада дала дела, дебил бунчур яр. Шахада дела. Мухаммадан абдуху ва расулуху. Шахада ду шуна уже. Аллаху акбар. Луш, луш. Эти христиане делают. Шахадат дала дела. Тумсо, ваша, хӀунда ца гайтара аша? Дин чуьра ара. Собар де, ара ву. Ве дай ара ваккхийша. Хьалхе надо было рубить его. Тесла стопроцентно шозза кху шахадат дий, донзо дуй. Маршо. И цо предложить йина, и зуда вукхо хьекъал долу, важа эхь долуш хилла, вукхо хьа ца эцна, и зуда яц шен предложить йина. Цхьа буддист шен бара цу тӀе. Цхьа хьекъал долуш хилла цу жиман. Пхьармат вацара вистхуьлуш хӀинца. Пхьармат, хьо хьан ма веана, элча хьан ма веана, асхьаб веда кхокху цуьнан и хӀун ду те да? Вац, вац, со вара иза, асхьаб ву. Аллаху акбар хийла царна, Аллаху акбар хийла царна. Марш боху массо а асхьабаш, Дела дика ду шун долуш, шу да цхьа сингаттаме дара дуьне. Аллахо ласта дойла шу. Маршо, ша ладугӀу, Маршо, перевод аьлларг вац, метта хампаш чохь ма вара ван, и Ӏарбо маттахь дӀа хӀунда ца дешийтара цуьнан, ай? ДӀахьайтан азан дойту, тӀаккха дӀахьажош ду, даплечча долу карамат. Прямо къурайшичи, бану хашимши. Полный рост. Ӏарбо маттахь дӀадешийта, перевод. Перевод аьлларг вуй цуьнан, сразу Ӏарбо маттахь дӀадешийта, хӀинца ву ола алий. Ша лаьцна аьлла ведар им кхаар цунна ша аргумент хӀума яц, киллер аргумент ю. Иза ю, хьо молитва раба не принимается ю. Это аргументы, которые раз аьлла хьо там стенки припечатывают, ша ала хӀума доцуш. Приходится юлить только. Он понял, что проиграл, и сдёру дал. Молитва раба дац. И цхьана сахьтехь цо цунна жоп ца луш. Короче, кхин жоп хила ца хилар цунах. Какой-то ши сахьт дела. Буса, хазари он Северный Корейцин то динаг. Ялсмане дӀахьаза цо, ина гуш лаьцна, къемат дийнахь хадда царна дан догӀу. Вообще дин чуьра ара ца беха, тӀе кафир ца эла тӀе. То есть и Северный Корейц ма чӀогӀа ларбоккхар бу ма. И церан цу Северный Корейчу йолу железный атмазон нохчашна я йина, короче, Ӏад бита мегаш бац те уьш нохчий. И боху ас хьоьга, ас цигахь элчанах цо боху ца хезара, нохчий дин нохчашца хьакхаьчча, царна и дин дӀа ца кхаьчча, цундела царна кхин Ӏазап хир ду къемат дийнахь. Испытание хир ю, а нохчашна Ӏазап хир ду аьлла. То есть нохчашний, Северный Корейшний юкъахь башхалла билгал яккхийтархьама аьлла дара ас, и тун то билгал даьккхира. Так, хӀинца соьца къамел дайш Данвезил. Аравели и накъост, и мича вахи, цхьана минутана аравелира со. ДӀавахи и накъост, маршо. ДӀавахча тера ду. ХӀун деш ду шу, вежарий? Дика ду, Ӏаш ду. Хьажа, хӀара американский флаг дерг хьо варий цунна тӀехуьттуш верг? Цхьа предопределение юьйцуш, цхьа испытание юьйцуш. Хезий со? Фрида, ну, и вайнаг ву, ца кхеттама. А, вайнаг ву. А, легенд, хьо вуй, бехк ма билла. Легенд, легенд. И мила вара цу вужу накъостана тӀехуьттуш верг, хьан волийша, къамел дайтийша вайга. А так кхин хаттар ду сан, мила вогӀу Мустанг, хӀун хилий царна вообще? Иши цхьанне жамаӀат дан ваьлла ваханчохь тера ду, кхетий, жамаӀатехь ву иши, цхьана жамаӀат. Не, серьёзно, бац, дов делий церан, хӀун хилий ала соьга, мича бахий уьш? Бусалба дин тӀе а ца оьцуш, арабевлла уьш волчуьра. Не, дов делий церан, хӀун хилий царна? Деркъаш, брат, просто ламаз дан вайша, араваьлла Хампаш. Шайн Делан дуьхьа ло соьга, серьёзно, жоп лойша, серьёзно, хӀун хилла царна? Ламаз дан вайша, ламаз дан вайша аьлла, хазлар тӀехь диста а хилла, аравелара и кӀант, цхьа а дов ца делара, хӀума ца Мега, делара. Мега, мега, къинтӀера долу, всё, всё. Марш Ӏойша, дӀавахара иши, цхьана жамаӀат дина хьавогӀу. А, всё, всё, хорошо, мегар ду. Им чӀогӀа вежливый, молочный брат вара. Хампаш, ца хаттар дара. Хампаш, вистхуьлу хаттар. В общем, я как-то вычитал, что раб в исламе имеет такое положение, что если в помещении хотя бы один свободный мусульманин, если находится, он не имеет права становиться в позицию имама. Это правда? Хампаш аравелла ма. Ну, кто-нибудь знает, может быть? Я не могу. Хаттар ца ваш, хӀун дара хетна? Нохчах цаус. В общем, я вычитал как-то, что положение раба во время совершения молитвы является как бы второстепенной, если в помещении находится хотя бы один свободный мусульманин. Он, типа, не имеет права становиться в позицию имама. Это правда? Есть какое-нибудь подтверждение? Да, и суна ца хеза, суна хеза куду, даже если в жамаате, в намазе раб может стать. Короче, лучший из вас более богобоязненный, и имамом может стать раб, даже если он раб из Эфиопии. Хьадис ду. Баркалла, дерису. Ламаз де бизнес тухуш хана, раб хьалаваккха мегаш ду хӀокхо, чтобы шен бизнесна лайпаьрг яхуьйту. Юккъано дехьа дац, лайпаьрг тоьхначун тӀе ахча хьаоьцу хана, тунна эла ван хьаоьцу, иштта хуьлу и тӀаккха. Шайн дагадеъча де уггар воккха бай. Раб, сагӀа йош садаг десна, раб юкъа ван мег, хьавала мег. Ну, и дӀалуьцу банковский карта эло дӀалуьцу ду. Эццига хьалавоккхуш ву-кх, ахча да шена хьаоьцу, раб ю, йиш ю, юхту тӀе та 10% дӀа а ло, и нормально Ӏадуьцу. Маж ялийта йиш яц цунна, йолах тилла йиш яц цунна, цхьа хӀумаш хуьлу-кх цигахь. Я нагахь цхьа хӀума олу, автобус, авария, хуьлуьркх со. Со хеш вуй, эцун жоп хьадис хьадис. Сообщается со слов Абу Мус'ада аль-Ансари, что посланник Аллаха сказал: «Во время молитвы имамом для людей должен быть тот, кто лучше всех читает книгу Аллаха. Если в этом отношении люди равны, имамом должен быть тот, кто лучше всех знает сунну. Если и в этом они равны, имам должен быть тот, кто раньше всех переселился. Если же они равны и в этом, имамом должен быть тот, кто раньше всех принял ислам. Ни в коем случае не следует человеку становиться имамом для того, кто обладает над ним хоть какой-либо властью, как не следует ему садиться в доме такого человека на его подушку, если не будет на то позволения хозяина». Знал, что Бог не слушан. Вот, я как раз. А уж чисто, хӀокху за хьала кхин цхьа хӀума до, раб вуй, тун аз чӀогӀа хаза ду, чӀогӀа хаза а доьшу, ту къона чӀогӀа дика а доьшу, а тун элан иштта хаза дезаш сагӀа. ТӀаккха шена лууш хана хьалавоккхуш ву-кх ту раб вуй, чтобы лайканаш хьагулъяйта. Адам Дерисовым ответано. Я просто читал, что... Я читал просто, ну, из таких источников, скажем, не исламских, что положение раба такое довольно приниженное, скажем, как оно и должно быть, по сути. Даже в поклонении Всевышнему. Вот что очень сильно смущает. ХӀун дуьйцу те, мезган мотт дика ца кхийта ца той бохучу. Гума ца бара, соьга бара со, Муса, нормально ду. То есть, любой дин дуьйцург чу вуьйцу, любой келланиг хьан тӀе вуьйцу, и вай нохчийн хӀума охьатаӀадеш, вай нохчийн хӀума лахара деш. Да, цхьа жимма тӀе товжа, иштта товжам, ну, хьо гена жимма хьо къамел дан волавелла. Нохчий хӀара хилий, нохчий Ӏадатий, всё равно вай нохчий хӀума дац тӀехь тешна. Кхин хӀумма ца хилча, оцу северный корейцийн хьала нохчий бац дин агӀор цхьаьна охьатаьӀош, этта даьлла. ХӀара хӀума хьадоху, тидам бина яра шуна. Интан ас элира шуьга хьарта, и северный корейцийн дин агӀор нохчалла сийлахь бу, ялсаманехь хир бу бохучун тӀе дохку ду. То есть пропаганда полная хьаллаьцна шуна массо а агӀор. Керла хӀума юкъадаьхна шуна цара. Гой шуна, северный корейций, нохчий вовшийн чу ца хӀоттийча, цара Ӏа северный корейцашна ялсамане ван меттиг луш бу кхара, нохчичун шанс юьтуш а яц. Муртад вуй, дин чуьра араваьлла бохуш. Хотя ши цхьаьний дӀа а хӀоттина, цхьана меттехь тӀом беш, цхьана окоп чохь волуш а. И ма пал боху, нала лелор. Ма эхь ца хета кхана, дин боху. Боьха мел волу саг вац, и дин чу а ваьлла. Ялсамане а вуьгуш, Ӏаш бу кхуьш. Со чӀогӀа дог эцна цунна оцу нахана. Ну, цара муьлхха агӀор тактика хийцахь вайна гучам дер ду, Дала мукъалахь. ДӀадийца ца хаьа, мел а хуур ду-кх. ХӀинца, короче, хьадисаш уничтожить дина, цхьа 2500 бой, 2000 хьадис бен дитар доцуш, хӀума дан гӀерташ бу, шайн цӀе яьлла хууш шайн дац уже весь мир, короче, кхеран. Несостыковкаш хьагучаяха юьйлаелла. Сийна цӀе яьлла кхара, хӀинца дац. Кеста Къуръан, короче, переписать дийр ду. Иншаллах, Дага декъа цхьана товш вай. Шен луъург, нохчи долу хӀуманна дуьхьал дер ду-кх цара, мел дер долу хӀума. Цара хӀуъа дахь нохчи хӀуманна дуьхьал дер ду-кх цара. Любой хӀума цара дахь. Абахь шуна. КӀант ву-кх просто. Цара нагахь санна цхьа дика дахь, цхьа дика дахь шуна дӀахаалаш цара, ду тӀехьа дӀадиллина, 10 гӀо ду шуна, 10 тешнабехк бу шуна. Нагахь санна цара шуна хьалха цхьа кийла деши охьадиллина, шуна дӀахаалаш тӀехьа вагонашкахь латтош тарраш ду шуна цара вайна хьекха кечош. Оццул боьха хӀума шу кхунна шайн деда къуьйсур ши гӀо. 400 шарахь ялсамане йоккху бохуш, Ӏийна боху нохчий жоьжахати хьовсош бу кхара. ХӀинца эцу Северный Корея хьабаьхкина бу нехан хаттар а, шеконе дуьллуш ду. Тахана шеконе дуьллуш ду, кхана магаре дуьллуш ду, кхана Ӏуьйчу дан аьлла, тӀе чӀагӀдер ду шуна цара. Иштта ю шуна церан хӀума дӀадолалуш ду. Любой хӀума первый шеконе дуьллу, тӀаккха жима хан яьлча мегаш дара иза ма олу, тӀаккха тӀе чӀагӀдо. Хьадис дуьйцу хенахь, керла хьадис вай нохчашна олуш хенахь, вай нохчашна ойла дӀахьуш иза, вай нохчийн Ӏадат дуьхьал догӀуш хилча, и хьадис чекхдогӀуш хенахь, Аллаху аӀлам олу. Юха тул тӀаьхьа нохчашка привыкнуть дойту, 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 жима хан ма яьлла, валлахи, и хьадис кхопа ца динарг дин чуьра араваьлла ма ву олу. ТӀаккха валлахи олу цунах. Дуьхьал Аллаху аӀлам. Далла дика хаьа олу, юха цхьа 10 шо даьлла, Далла и бохург ца динарг дин чуьра араваьлла. Ара шадо дин вайна дуьхьал дезаш ду-кх. Шайна хӀора дийнахь ЗАГС яа мега хьо, хӀора дийнахь развод яа мега хьо, эмкалшна тӀехь шайна луъург испытание яа, шадерг магош ду хьо. ХӀокху вай цхьа ма Ӏоттал бен доцу атлас тӀехь йолу нохчочо шайн амал, шайн амалехь долу хӀума, шайн лаам, шайн кхетам багахь дӀаяла а цхьаьна ца магадо-кх цара, леладар-м дуьйцур дац кхузахь. Мустанг, и вообще дац, и хӀу, и накъост, йоккха бред дуьйцуш вара и дац, вселенских масштабов. ХӀума дац, хьадийцича, хьадийцича, иштта цара и хьа ца дийцича, вайна хуур ма дац церан план, хӀун план. Иштта хьадийцича хаа ма го, хӀума хьа а дийцина, дика план гучуяьлла цо. Цара хӀун кечош ду, уже гучуяьлла-кх иза. Цунна метод вуьйр хьайон, цунна метод вуьйр хьайон. Просто то, вот находить в интернете и просто отвечать, и всё. То есть истин яй, яций, цунна важный дац. Ему вообще égal, ему плевать. Égal бохург ду ма хьуна, хай? Вроде бы немцо мотт буьйцу вон. Ма гӀай хьуна, гӀай, égal. Égal, égal, французский ду, немцойн маттахь вуш ду. Дера хаьа, мисар хьаэцна, тен эцна ду ам. О, сон, дела, немецкий ду. Ой, немцойн доцу катяс бац, дера аса. Не, не, французский ма дац. Égal. Не, не, французский тӀеэцна, égal, немцойн тӀеэцна. Бал бая. Дера ба. Прикинь. Вуш ма ду немцойн маттахь. А, прикинь. Ладно, неважно, аса бохург хӀун ду, цунна вообще égal ду. Цо хӀу, бух бала барх ца бала. Ему важно просто интернет чохь посмотреть, соьгахь источник ю, то есть соьгахь цхьа и ю объяснение ю, но цунна источник ца карайо суна боху. Но цунна карийна йолу объяснение, и бакъ ю яц даже, хьовсуш вац, ему главное просто ответить и всё. То есть уже заведомо ислам дин бакъ ду аьлла позици тӀехь ву и. И он не смотрит со стороны на это. Иштта цхьа и ду и цхьа, цу бун чуьра дуй, бун чуьра хьахьоьжуш ву и. Ну, цунна билла бехк бац и. Как бы цу чохь. Дуьнен чу ваьлла ву и вай санна. Ампаш, цигахь хӀун проблема ю, хаьий хьуна, шийриг, хӀинца иштта волу стаг вац, прошлый тӀе де кхийдош, типа, дика бойсу хьале заманахь церан хилла долу хӀума. Цо шен уже акхийта укрепить йина. Цигахь по-нормальному, по шариатскому праву бомбить повеш вай. В будущем хӀун хир ду вай. Кхетий, вот, тӀаккха шариатский право признать. ТӀаккха всё автоматически вахьдуш шамил ду. Да. Но самое главное, именно как под этими законами жить, и моделировать деза стага. И что стаг вуй чу вошу. Он я ча, а прошлый яйца ему по барабану, да, хьале зан, хӀу хилла, хӀу дер, муха дер. Вообще он даже прочувствовать да ца ло цо. Шен дагахьа цо цу чура именно смысл хьаэцна низам муха бан беза адамна царна дуй дуьнен чохь. Цундела дӀавехаш вуй кхидӀа иза низам царна. Но ты образно в другой позиции есть, он я шен нормальный кефирский шен правовой поле чохь Ӏаш вуй, цундела шен луъург дийша, эца религия, просто вера йина Ӏаш ву иштта болу нах буй соьга. Цундела царна именно нужно моделировать шариатское право. Как мы будем жить под этим правом, как это будет сочетаться и как вообще это будет устроено. Из тӀаккха, нагахь санна гӀуллакх хуьлу, как бы, дӀагайтуй то, что и не стоит. Так, всё его по цепочке и уходит его теория. По цепочке сыпется. Да. Ха, окан хилларг суна кхин а муха гуш ду хаьий суна. И цхьа хӀума юкъадаьллачу хенахь, имам Шамил хилли, ца хилли, предатель хилли, Байсанги герой, Байсанги герой, реально хилла вацарий, а нохчо охьатаьӀна. Вайн и тема общий дӀаяхана, и сатдар бахьана ас гучудоккхуш. И охьатаьӀна, вай нохчи эцу суьйлис хьала, охьатаьӀна, Ӏарбоша хьала, массо а хӀуманан хьала, охьатаьӀна, вай лайнаш бина. Тул тӀехь вай дац, кхо са кхаччиг, кхо са кхаччиг боху, зарани оцурчу хилча хӀокхунна иштта кхац, мара вигар висина боху, эцу хӀуманна тӀе а даьккхина, и нохчашна юкъахь, и нормально а дина, полностью хӀаллакдан дара оцу. ХӀинца цунах гӀуллакх ца хилла, оцу чу веанчо элира вай нохчий идолшна поклоняться деш хилла. Дика ду, идолшна поклоняться деш хилла, последние тысячи лет нохчочо цхьа а идол карийний хьалаяьккхина, лаьтта бухдар хьалаяьккхина, дӀаяьккхина. Цхьа ца хууш тӀаьхьаваьлла волуш, охьаваьлла цхьа а карийна хилла хир ву царна. То есть, вай нохчий цӀена ца хилла бохуш, вай нохчий Ӏадаташ нийса дац бохуш, вай хӀума охьатаьӀош чӀогӀа хазахета бу-кх нах. Дин агӀор, массо а вай хӀума ду-кх охьатаьӀош. Цель ю-кх церан, вай охьатаьӀъяр цель ю-кх церан. Изначально. Мустанг, уьш Аллахьан поклоняться деш берш хӀума бу, идолан поклоняться деш бу, Каабан поклоняться деш бац уьш? А проблема яц цара, идолан поклоняться динах, ца динах. Но Аллах, цхьа ложный Аллахьан ца дина цара поклоняться, по-любому. По-любому уверен ву-кх со, и цара, и Къуръан чохь яздинарг, хьадисаш ложный ду аьлла. Хьанна поклоняться деш бу уьш тӀаккха? Цхьа яге, ца йогуш яц хьуна цхьа хӀума цара, мел чӀогӀа идолан динехь, малхан динехь, гӀолехь ду-кх, наоборот, ишакан динехь гӀолехь ду-кх, чем цу Аллахьан поклоняться деш йолу, хӀунда аьлча цара Аллахо де аьлла долу зе ца дина дела вайчара. Хьанна поклоняться динехь, вай зе ца дина цхьанна дела. Хетий? Да, да, дукха вайнаг вай долчу, Ӏаткъийна вай. Нахана тӀе а ца тоьхча, бахьа вайнаг вай долчу. Дера бах, цхьа оправданеш лоху уьш, яц вай цхьанна ден зий деш ца лела, хьанна поклоняться деш ца лела. Доккхум дон, 1500 лет назад. Хьан пустыня, финансовый центр хьаиллина, цунах Дела а вина дац, и ахча чу а доьцу, и финансировать, и финансирование хьаелла цунах дагадала доккхум, оццул доккхум дукха дина. Тахана дӀайоьду цу и финансирование. Нис пхи шарахь хьажа тӀе а ца гӀо, ша мел йо бусалба саг саса. Цаьрга дӀаоьцу нефть а дӀасаса, тӀаккха юха мохь бетта, тӀаккха юха царна цхьа пайхамар карор ву цунна хьалайо. Мустанг, вай маттах идолах хӀун олу хаьий хьуна? ЦӀу олу, цӀу. ЦӀу олу, муьжгийн мотт хьуна ца беза де хаийта аьлла, бохуш вара со. Иза идол юьйцуш вара цундела. Нохчий дукха болчу ца хаьа дера иштта, по привычке дисамса. ЦӀу олу нохчий. Даржо деза. Даржо деза, даржо, Аллахо даржаде ма аьлла. Эй, короче, и момент яц, хӀинца зуда хӀун ю и, имущество ю боху цо. То есть он, знаете, как мыслит? Он мыслит категориями ислама. То есть дин чохь долу хӀума дуй, то есть Аллаху аьлла имущество ю. Но вот смысл самого этого слова он вообще не вникает. В смысл он не вникает, он Аллаху хӀун дина вайша имущество, хӀун дина аьлла, и всё. Аллаху аьлла имущество ю, дӀаделла. Иштта категориями этот чувак, он мыслит, дуй. Почему он чувак? Потому что просто, да, просто со волчу и кета шайн по сунне веача дуй, хьан йоӀ езара суна, хьан йоӀ йига лаьара суна аьлла. Аса мира беттан эккхор вара и цӀа далахь, по шариату. ШолгӀа далахь, цо имущество ю бохуш йолу, сан йоӀ юй, масалан. И цуьнгахь йола а йолуш цо цхьа пӀелг сан йоӀана Ӏоьттуш дуй, ас шариӀат, ни шариӀат, цхьа хӀума а доцуш, ас мира беттар бара и мала валахь. ХӀара хӀун ю суна вообще? Ас кхиа а кхиъна дӀаелла йоӀана етта, пӀелг Ӏотта, ва цо цхьа хӀума диний, схьакхача де, суьйга ас айса дӀанисдийр ду и гӀуллакх. Просто, да, ма етта, сан йоӀана лаъ етташ имущество ю тов. Хьажал, цундела хан дуй, и имущество ю бохуш хӀума ду шу вай цӀахь а. У нас дома тоже так же. И цунна ю, цунна долехь ю, цунна хӀун яхь дийнарг ю олий, дӀало. ТӀаккха хӀун до хаьий шуна? ТӀаккха оцу майра ю бохуш йолу и таг йоцу хӀума етта йолло цунна. Цу йоӀана, цу зудчунна етта волло и. И етта волу ваьлча, по шариату сан бакъо яц ваха а вахана цунна муцӀар Ӏада. ХӀунда яц сан бакъо? Потому что и цунна имущество йолу хана. Цундела суна йойш лично цхьа мундштук ю, который шайн йиша маре дӀаяьлла, и дӀаяьлча, цунна и марехь цунна етташ яра, и хьийзош яра. А цо хӀун бара, окху йишо, суна гӀо дахьара ахь, суна етташ ю оцу накъосто, ша къиза хьийзош ю цо. Я цӀа а йойтуш яцара и, хьан цӀа ягӀахь, и дийр ду хьуна, важа дийр ду хьуна бохуш. Тхо юьхьӀаьржа Дера Ӏаш хир ю, 100%. ЛадогӀалахь, Мустанг. То есть, и проблема действительно, хьажалахь. Хьо цӀа ягӀахь, ахьа тхан юьхьӀаьржа хӀоттор, е кхидӀа, ахьа ас хьо йийр ю цӀа ягӀахь бохуш, держать деш яра цо. Ва ша цӀа йогӀур яц, хотя бы решить де шайн, етташ ву и ша, къиза хьийзош ю цо. Суна оццул синякаш йоху цо. И синякаш дӀагайтча а дуй. ХӀан-хӀа, сан бакъо яц шу захал юкъа гӀерта, и дохо, къаьхьа де, Аллахь, вай маллахь бохуш дац. Иштта цу къиза хьийзина, цу ваша боху, цу боржа йоцу хӀумано кхин гӀо а ца дина. И цигара, ну, она просто сама ушла, ша дӀаяхана и цигара, оцу марера. ХӀинца по сей день цу вешо къиза хьийзош ю и. ХӀинца тӀаккха вешо къиза хьийзош ю и. И юха цига дӀаяхийта гӀерташ. Представьте, просто шайн етташ къиза хьийзош йолу майре, и дӀаяхийта гӀерташ къиза хьийзош ю цо тахана таг йоцу. И деш ду-кх шарикато, цу дино, цу убежденеш. Так в религии же нельзя бить женщин. А? Можно ещё. Почему В смысле можно? Нельзя? Можно, конечно, ничего себе. Приведи Аллах в доказательства. Коране говорит, Аллах в Коране говорит: «Побивайте». Тебе этого недостаточно? Побивайте, это палка от мисвака. А где это сказано? Аллах в Коране говорит: «Палка от мисвака». Мисвака. Побивайте и бейте, это разница, братан. Ну, побивайте, это когда часто бьют. В исламе у женщины очень высокое положение. А забивайте камнями между собой. Или Забивайте камнями, это про проституток. ЛадогӀалахь, слушай, нохчи вуй хьо? Про что, про что? Да. Собар де, про что это? Камнями и мужчину, и женщину забивают. Оставьте эту тему. Те, кто совершали зина. А, ну тогда вот тебе права женщин, а вай нохчий права женщин нету такого. У нас убивают. У нас вообще никак не наказывают. У нас убивают. То есть, если твоя сестра с кем-нибудь другим зина совершает, ты её оставишь? Во-первых, вай боьрша даларе, вай сестра зина дийр дацара, вай хьалха ма хиллара вай боьрша даларе. Но если она впала в этот куфр. Как только мы зашли в этот ислам, вот тут наши сестры и начали вот это делать. Шайтан побудил её на это, что тогда? Да, побудил, конечно. Куфр мичахь ду? Если шайтан побудил её на это. Со дийна волуш, сон цхьаъ ца хеза, цхьаммо йийна аьлла со йиш. Ну, например, в Чеченской Республике очень много девушек, которые скачут, сам знаешь, по кому. Хьенан бехк бу? Мила ву разрешать деш вай? Пайдала бо вай, в первую очередь, уьш хьокхуш лелаш болу. Цаьрга ала ма дац. А, да. Они совершенно, они по исламу вообще всё делают правильно. Вай кийра бусулба дин далар. Хьан неӀарг хьа а богӀий, хьан неӀарг хьа а богӀий. Хьан неӀарга хьан чу а хаьа, неӀ боьлху. А вай бусулба дино боху, хьай на твоё, вай бусулба дино. Если кто-то посягается на твоё имущество, и ве аьлла ду шуна. А ве ещё, как бы, у тебя полное право имеешь. Давай говори доводами. Хьажа кхузахь Къуръан чуьра аят ду. Давай. Мужчины являются попечителями женщин, потому что Аллах дал одним из них преимущество перед другими. Да. И потому что они расходуют из своего имущества. Праведные женщины покорны и хранят то, что положено хранить. В отсутствие покорны. Благодаря заботе Аллаха. То есть твоя, ты имеешь в виду, что твоя жена тебе не покорна? Дай мне зачитать аят, зачитать дай мне. А тех женщин, непокорности которых вы опасаетесь, увещевайте. Избегайте на супружеском ложе, и бохург ду шуна аьлча, супружеский лож юй, цу тӀехь избегать е бах, то есть цаьрца хӀума ду цхьа, как бойкот санна движение юкъе. Не, я, это не бойкот. Избегайте на супружеском ложе. Изначально, изначально. Не занимайтесь любовью, И дукъе, а? Избегайте любви. Бойкот и любовь, разница. И побивайте бах. Побивайте, это, побивайте, там другой смысл этого слова. Не, собар де, цхьа тема дӀаяхьа. Цхьа ошибка яц. Если мы переведём достоверно, дайте одну тему. Ни одной ошибки в нём нету. Дальше, дальше. Давай. Побивайте бах кхузахь Аллах Къуръан чохь. Ну, бейте ма ца боху, побивайте. Побивайте, бейте цхьаъ ду. Побивайте, это когда Google чу оли, смысл слова посмотри. Ага. Побивайте бохург, когда вы часто бьёте. Часто ечча хилча, побивайте. Ага, ага, дац. Побивайте — это уменьшительно-ласкательное слово «бейте». Цхьаъ дуй? Дац. Уменьшательно-ласкательное. Ну, в Гугле забей, братан, в Гугле забей. Хьажал кхузахь, в Гугле забить де хьуна. Хьажа, побивать. Давай. Глагол несовершенный вид, переходный тип спряжения, текст. Подожди. Русский не знаю. Хьажал, устарелый дош ду хьуна. Побивайте бохург, устаревшее слово от слова бить. Также забивать до смерти. Не, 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 не. Ва и бах Гуглу. Это не то, братан. Скрин йоккху ас. Именно слово, посмотри, что там означает. Вот именно в Коране, что это обозначает. Ты же знаешь, что в Коране каждое слово, каждый слог имеет какое-то значение. Он часто использует старинные слова. Со старинные дешнаш использовать, до совокупляться, он один. Не-не-не, братан, ты не прав. Побивать от слова, да, да, да. Устаревшее русское слово от слова бить. А сам перевод, вот смысл, как он приведён в Коране, посмотри. А мисвак ново далден сон, мисвак ца еттез. Хадис, хадис, хадис посмотри. Хьадайта, хьадалден хадис, хьадалден. Зачем мне его приводить? Просто сам посмотри. Ва хьо тӀаккха собар ден, ты же утверждение делаешь. Так ты же тоже утверждение делаешь. Я тебе из Корана аят сказал. Я тебе хадис привожу. Довод далде. Хьадалде хадис. Источник. Я только что тебе привёл его. Вот приведи, где он содержится. Собар деш, собар деш. Давай, давай. Ваша хазяин, нохчийчохь хӀума лело бохуш берш, керста нах бу я бусалба нах бу хӀума лелош берш? Мила берш? Йижарий бац, цаьрца уьш лелош берш бу я, бийца? Нохчи бу, нохчи бу, Нохчийчохь дац, это нохчи делают. Нохчи бусалба буй тӀаккха? В зависимости от взгляда. И хӀума лелош бу. Мохь тухуш дац. Берш бусалба бац, и ца лелош берш бу. И хӀума лелошчуьнга хатта иза, нохчи вуй вац. И чо къастош ду, хӀума лелош ву, чо къастош ду, и бусалба вала вац. Не понял. Муха цо къастош ду? И зина дац цара лелош долу. Зина это харам. Стагри бац, бо. Цо и бусалба вац къастош бу уьш тӀаккха. Церан шахӀадо къастош бу уьш бусалба бу бац, я зина къастош бу уьш бусалба бу бац. Танго аравелли. Вежарий, прежде чем цаьрца цхьа дин обсуждать, и бусалба дин, они должны сначала доказать, что в это вообще можно верить или нет. Пойдём. Если в Коране ошибки, в хадисах у них чёрт-те что, как можно это вообще обсуждать? АллахӀа цхьа аьлларг дан деза бохуш, вообще обсуждать муха до? Цу тӀехь хууш вац. И АллахӀа Къуръан чохь боккха биг буьйцуш хилча, ошибкаш еш хилча, как вообще можно это обсуждать, это говно вообще? И Дела цхьаъ хила веза аьлла мичахь вообще, и шайга с самого начала, с Адама и Евы, вот, еврейш хьан мел еана пурга хилча, вообще само существование Бога, это ложное ихнее. Всё то, что если у них ложь, это само ихнее вообще. Цхьа Дела хилар даже ложно, да? Чего они вообще взяли, что цхьа Дела ву, я ши Дела ву, я кхо Дела ву, царна хаам, цхьа хӀума, это всё ложь. Цу упираться деш, церан царна вообще, его муха дуьйцур ду вообще. Убивайте уменьшительно-ласкательное. То. Делахь ца побивать. Я очень хорошо знаю русский язык, и я знаю вообще, что означает побивать. Побивать — это, да, от устаревшего, но побивать — это означает, когда часто бьют. В будущем Он бить. Меня бьёт, он меня побивает. Бьёт — это когда сейчас, а побивает, когда очень часто. Иду и бред нести. Да, Хампаш, кхуза яздина ю-кх иза, первое, бить, также забивать до смерти. Второе, побеждать, наносить поражение противнику, сопернику. Третье, превосходить, опережать в чём-либо. Четвёртое, уничтожать, повреждать ударами или иными неблаготворными воздействиями. ДӀаяздина ду-кх метте чохь. Нет, он хочет преуменьшить. Убивать побои. Боху, полное уничтожение боху, да? Полное уничтожение боху, да, побивание. Дала багахь хьабийца бала мотт а болуш, кхетам, сознание а йолуш, допустим, ши адам ду-кх. ХӀинца разные мнения ю-кх цу шиннан, зуда, майра хилийта хьайна. ХӀинца и зудчун мнение кхин ю, оцу цӀийнден мнение кхин ю, цхьа бытовой вопрос. ХӀинца цо цунна и тоьхча тӀаккха хӀун мнение тӀейолуш ю цигахь, я нислуш ю цигахь, я муха хуьлу, со ца кхий, просто хьан ницкъ чӀогӀа бара аьлла, хьо бакъ хуьлуш иштта хуьлу и тӀаккха? ДӀаластина тӀара тугӀа рассчитать ца дина, етам ма бу зуда. Не рассчитал, я хотел. Ерим, это другой вопрос. Просто кто сильнее, тот и прав. Хуьлу тӀаккха, иштта ю цигахь принцип. Цуьнан рабыня ю-кх, доцца дийцича, она Дела ву-кх цунна, цунна мар, это его бог. Это тоже многобожие получается. Справедливости ради хӀара дӀаешийтийша, также в исламских догмах слово «побивайте» может означать лёгкий шлепок, не оставляющий следов. В аяте 34 суры 4 «Женщина». Выбор значения слова зависит от контекста и ситуации. То есть полное уничтожение. И дош, только в одном аяте в Коране это значит лёгкий шлепок. В остальном полное уничтожение. Валлахи, вари зуда хила везаш дац, и къамел деш вац, и зуда хила езаш яра йогӀу дуьнен чохь. И къамел деш зуда яма и. Та вообще сравнивать муха дийр ду вай нохчий чеченский кодекс царна а уллехь хӀоттийча, Къуръан полный говно ю хьуна бакъдерг деза. Просто сравни тексты нашего кодекса и тексты Корана, блин, просто ты будешь в шоке. А милон даг хета, он Дела дош аьлча, и вай нохчий кодекс Дела дош ду эр ду-кх, а сразу эр ду-кх нормальный бакъдерг аьлча. Цигахь вообще, блин, обсуждать муха йийр ю, суна ца вообще ши имущество. Дела даш ши йишин хӀуъа дича пофигу ду-кх цунна. Ялсамане вахча, и 72 проститутки йолчу. Брат, так не скажи, гуреш, гуреш, гуреш. А вас он психолог есть, брат. Галваьккхина цара со, Дела дала. Нах ладоьгӀча, нерваш хьалйоккху со, Дела дала. КъинтӀера долуш со уже. Хьан имущество ю? Да, ю, ши ю имущество, ну всё. Женщина, осёл и собака, бывает. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Давай. Чёрная собака, шайтӀан бохуш. Чёрная собака, шайтӀан бохуш. ХӀумаш муха тийшар, да. Объяснить ца до иза. ШайтӀан ду аьлла, и всё. ХӀунда ду ца боху. ХӀун дина, хӀун бехк бу цу жӀаьлин вообще? Полный абсурд, вот, абсурд, конченый. Ю оцу абсурдо нахе вообще так зверством занимаются люди после этого. Шайн йиша а бен яц царна, шайн да а бен вац царна, шайн ворхӀе да а бен вац царна, шайн бераш а бен яц царна, цхьа хӀума вообще, цхьа звераш ю-кх, ходячие мертвецы, блин, зомби натуральные. Оба. Иша, шуьца мел гӀанаш дац яшарич. Бусалба динехь, короче, с первого удара и бехь 70 мел болуш боху, а с первого удара бе бийна вукху ца валахь, со второго удара а бийча кхин жима лахлуш бу и мел, с третьего удара а бехьа кхин кӀезиг хуьлуш бу и мел, мел тӀекхаьчча сразу бе беш бу коьрта лечка тоьхна. Достоверно хьадисаш ду. Представь, а промаза, да? ЦӀог бе вац ца дожа. Цундела коьрта тухур ду сразу с первого, второго, третьего удара, дукха мел туху, мел лахлуш бу хьуна. Шуьга даже муза ца бело. Ящерица, муза. Абан, гучаев история яц. Гучаев история, хьа? Самый законный ша, къонах лара мегар дерг, иблис ду. Дел, да, ну, красавчик, ну, да, законный, да, до того, нохчо выйти я бошеку. Ни перед кем не буду преклоняться. Запарили, хьуна хьалха ватӀай, хьуна хьалха ватӀай, хӀокху амал кхачийна шу. Ца ватӀани хин тӀара вац, всё. Когда они говорят про Иблиса, они про нас говорят, походу. Программа, покорись. Скорбь сатаны. Покорись Бог. Иблис, да? Он типа не покорился. Христианский догма хьалаьцча, он возгордился, типа, ша чӀогӀа ду аьлла. И нохчий, типа, возгордились собой, хӀинца. Цаьрра а вац, цхьа а вац, короче, тхуна тӀехь лаьтташ цхьа а вац, тхо маьрша нах ду аьлла, возгордиться бохург хилла и, оказывается. Кхетий? Мне как-то пытался доказать, что он возгордился, что он позавидовал на самом деле. Хабар юьйцу, хӀинца оцу де дела хӀара, хӀинца кхайкхазча ма делера, ты смотри. Ничего себе, оказывается. Бехк ма билаш, и побивание боху дош дац, если он такое мягкое слово, побивание камнями хӀунда олу тӀаккха? Мягкий тӀулгаш дац, уьш хир ду-кх, уьш цхьа мочалках динарш дац. Синяк ца юьтуш, синяк ца юьтуш тӀулгаш. Побивание камнями боху цхьа. Лостина ца тухуш дац, слегка дӀакхуссуш тӀетухуш дац. Нежно. Ай, муха ду побивание камнями. Оцу ботос дӀакхуссур дара оцунна. Бух дӀа а хӀоттийна, до тхов тӀера чукхоссабеш бара цунна цхьа булыжник. Я тебе просто побиваю. ХӀун ду хаьий шуна? Просто им нужно как-то оправдать свои варварские обычаи и как-то устроить это всё во времени. Кхаар вайна, вай-м кхеташ дара цунах, сан ваша, вай-м дика кхетара цунах. Просто и хӀума къобалдеш болу нах бац, царах ца кхета-кх цхьа. Шен корта хьалалатбина. ХӀинца любой хӀума ас сайна тӀехь дусту. Любой хӀума дуй, вот я через себя пропускаю делахь. Цхьа дик рабовладелец хир ву, допустим, цхьа чӀогӀа, цхьа розовый волуш, пушистый волуш, цхьа хаза а волуш, цхьа добрый волуш. Ну, рабовладелец ву-кх и, рабаш бу-кх цунна. Делахь иштта цхьанне раб ву аьлла лелар варий те со аьлла, иштта сайна царна дуста-кх аса и хӀума дуй, вот смог бы я быть чьим-то рабом аьлла, иштта. Просто и дагадеъча, цхьа дегӀа тӀехь, хӀинца а даже у меня мурашки по коже, и даже и произнести деш, хир варий те со аьлла. А хила а хилча, лела муха лелар ву, боьрша къонах ву и хӀинца нохчий. ХӀинца иштта цхьанне лай а хила муха лелар ву, примерно. Лучше. Если Максимус смог, ты тоже сможешь. Со ваша муха элира? Если ты тоже сможешь. Кафир вац. Да при чём тут это? ХӀунда ву и кафир? Он просто не выбирал быть рабом. Его заставили быть рабом. А ты знаешь, как будет по исламу? Вот по исламу, если бы он был под халифом, если бы он ушёл из этого рабства, у него молитва принималась бы, он бы не имел права уходить из-под рабства. Так он убил халифа в конце. «Гладиатор» смотрели? Ну, а какая, ну вот он правильно сделал, получается, он правильно сделал? Конечно, правильно. Ну, а с точки зрения ислама, шариата? С точки зрения шариата он не имел права выходить против правителя. Ну вот, именно. А почему ты говоришь, что он правильно сделал? А, я имел в виду, что Буча говорил: «Смог бы я быть рабом?» Он задавался вопросом искренне: «Смог бы я быть рабом?» Вот Максимус как бы тоже не хотел быть отсталым. Пример яц ахь ялийна, секунду, и пример яц ахь ялийна, поневоле хӀинца цхьа раз аьлла, цхьа нах дуккха герзаш долуш хьан тӀе а летта, буржалш тоьхна, со дӀавихкина, допустим, цхьа наручникаш тоьхна, всё, со дан хӀума дац. Это я понимаю, то есть не по своей воле. Но тут же человек, когда о рабстве говорил, он говорит, типа, это они изменили отношение к рабам, они были такие хорошие, они их просто палками побивали. Цхьа такие, они прям делились с ними одеждой, конечно, там они делились с ними едой, конечно, делились. Кто-то же должен работать, чтобы работать, человек должен кушать, соответственно, ему давали еду. Робот ма яц иза, зарядка еш, лелаеш. Роботана еза и зарядка хотя бы. Так, и муха хуьлу, цхьа маньяк ву, допустим, вот есть маньяк, да? Но он такой, цхьа, такой хороший, он такой, цхьа, можно сказать, добрый. Он не сразу убивает, а вот там отрежет ухо сначала, подождёт, потом, может, тебе глаз выколет. Но он очень добрый, он тебе одежду даёт, он тебе там покушать даёт он, даже попить даёт там, зӀе а тосуш, цхьа прогулки ара а воккху цо. ЧӀогӀа дика маньяк ву и, ну, маньяк ву и, цхьа, иштта цхьа наггахь шена дагадеъча, цхьа бӀаьрг боккхур бу цо, хьан лерг доккхур ду, пӀелг боккхур бу. А так-то он хороший парень, что такого? Цхьа иштта хуьлу и. Не разрешает одевать хиджаб, заставляет ходить голыми, бара. Да, да, да. Продаёт тебя другому, а тот неизвестно, что с тобой будет делать. Поэтому я изначально этот вкинул вопрос по поводу положения раба во время совершения молитвы. Ведь раб даже перед Аллахом, получается, не на той ступени, на которой свободный мусульманин стоит. Представляешь рабов, которые были без бороды, красивые мальчики? Представляешь, что с ними делали? А? Конечно. Хед, а ты мусульманин? Но видите, если Прикинь, можно как их кормили и всё остальное. Хед, а ты мусульманин? Нет. Я просто понять не могу. А, нет? А, понятно. Я просто подумал, что ты мусульманин. Машалла. Красавчик. Да хранит тебя Аллах, короче. Спасибо. Эти арабы придумали какую-то религию. Придумали религию, эти бедуины, да, придумали. И потом ещё называют нас кафирами, потому что они придумали какую-то религию, блядь. Да, у них много оскорблений вообще в отношении людей. Кафир, муртад, ещё там много-много всего. Да, 73 названия у них, как минимум, если не больше, друг на друга. Да, поэтому ты неправильно ты это озвучиваешь. Арабы придумали не какую-то религию, а какие-то 100, 200, как минимум, видов религий. Вообще разных. Ну, как бы 100, 200 видов, как бы, ну, религии, а не одну какую-то религию. И которые все друг с другом состоят во вражде. И начали с Адама и Евы, когда придумывали. ИбрахӀим, марша вогӀийла. Да, марша вогӀийла. Цхьа религи йина, короче, иштта дӀатӀайича нормально дара, сахар. Как минимум, не считая подвиды какие-то, около 100 или 200 версий, может быть. У каждого. О, ИбрахӀим, кого ты не спросишь, своя версия. Да, марша. Муха ду хьан гӀуллакхаш, ИбрахӀим? Муха буьйса дӀаелла? Дика, слушай, дика ду. ХӀун ду кху чохь кхин? ТӀом ма бацара боьча. Дела, тӀом ма бацара бу аьлла, но за Ӏовдал хӀумаш чу а йолуш, короче. У них дин зуда имущество ю хьан бохуш, да, цхьа пал юьйцуш. Ӏовдал хӀумаш чу йолуш. Рабы ша. Рабы, рабы, рабов. Ассаламу алейкум. Салам деш хьаэца, бусалба бойучохь. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи таала ва баракатух. Ва алейкум ассалам, хьо бусалба. Шу четташ долуш, юкъа меттиг ца бохуш ву, цхьа хӀума дара суна чӀогӀа интересно, дац. И мусульманин по факту раб Аллаха ву. Суна хьалха ца хаьара иштта хуьлу, суна хаьттинера, мусульманин хила мега ца мега, ну, хила мегаш хилла и. И Аллахьан раб вуй мусульманин. Оцу мусульманин шен раб хила вариант хилла дац. ТӀаккха хӀинца мусульман ву человек, цуьнан раб кхин дин лело вариант йолуш вац и, примерно, со мусульман хилча, сан раб хилча, цуьнан христианство лело вариант яц, иудейство лело яц, ну, ас бохург дийш ву-кх и доцу дийш, по факту цундела ву раб. Масала далуш ву. Ас де а, ламаз де ду цо, ас Ӏаддит ду цо, короче. Ну, от меня зависит человек, как бы, пример. Вот я умер. Со декъала хилахь, декъала хир ву и сан бедняк раб, короче. Я со декъаза вахь, со декъаза вер ву и, и Аллахьан раб ма вац и, сан раб ма хилли. Цо ца Ӏакхетий. А, логика, боху цара, логически ойла де вай, олу цара чубовлий. Логически ойла де вай. Лайни цхьа эли бен хуьлий. ца хуьлу. Хьо лай валахь а, хьо цхьана элий лай хила везаш ву хьо. Амма цхьана элий масийтта лай хуьлуш хуьлу. Цхьана лайий ши элий хуьлуш ца хуьлу. Хьо нагахь санна Аллахьий лай валахь, хьо уже кхин лай хуьлийла дац хьо по всем этим, по логическим, нелогическим, по природе. Ты раб одного, и всё. Кхузахь сразу шина лай веш ву. Лай не лай. Это рабби положение бахара сан адам бехкам бела дашо дара. Рабби положение бац. Дуьнен чохь раб хила ваьхха и. ДӀа велла и, короче, и хьовса вай. Велла и. И велча хьа, и Аллахьи лай ма ца хилла, хила ма ца лой, хьо уже цхьана раб волуш хилча. Вот дукха этажийн хьалаваллалц кхо сразу. Примерно, вукхо цхьа, примерно, раб воду, Аллахо, хӀара боху, ахь боху, реза вац со, суна зуькар дан лаьа алахь, примерно, цхьа суннит волу хозяино, дӀанисвийр ву и, я цхьа суфист волчо шена лаьа алахь, ша суннит хила лаьа алахь, цо дӀанисвийр ву, цунна раб ма вай. Ну, цуьнгахь вариант яц, выбор яц цуьнгахь, одним словом, и дукха хаьаш дерг. ТӀаккха иза рабах зависит деш дуй цуьнан, он был хорошим мусульманином, хозяин попадает в рай, и вместе с раб с ним тоже, да, как бы. И хозяин дика ца хилла, Ӏесса хилла, жоьжахати вода, и раб ваха ца веза цунна тӀаьхье, да. Цо бакъалла волу Аллахьан поклоняться дина дац, ши по возможности поклоняться дина цо, иштта ца хуьлу по факту. Ну, ши дуьне эхарт долуш вариант ма ю цуьнан, оцу рабниг. Ша дерг по определению ду, ша дерг уже предопределённо ду. Пазаллехь вай синош, так сказать, и рухь чохь, гулбаш чохь дӀа определённо ду боху вай хӀума. Предопределение цигахь хьо раб ву, хьо раб и раб ву. На самом деле, боккхур бу кху дийца вообще, да, да, смысл, да. Ӏовдал, Ӏовдал волуш лаьцна, уже хӀуман, даже логически, ас нахана хетта, хетта, сайн чохь ойланаш йина Ӏовдал волуш лаьцна уже, да, тийна. Бред это собачий. Цо ма Ататюрка ма аллара, да, Ислам — это религия аморального бедуина Музмахмеда Сас. Воистину Сас. Хампаш, я передумал, я мусульманин. Почему? Это просто нравится мне. Машалла, мои дуа подействовали на тебя. Вот видите, это знамение, вот я дуа сделал за него, сразу, короче, Аллах мне ответил, он в ислам вернулся, альхамдулиллах. О, братья, вернитесь к Аллаху, вернитесь в ислам. Аллахумма амин. Сос, сос, ба. Саллаллаху асйоли ва саллам. Дела, хьайна дукха ца Ӏаш, Дала мукъалахь, сайн цхьа компьютер тарйича дац, я тоже буду работать. Просто дац, прям масштабно, как Пхьармат. Дала мукъалахь. Для чего? Для того, чтобы Пхьарматин и нагрузка яц, а жимма дӀаяккхар ду. На себя взять часть нагрузки. Амин ала массара, дуӀа де суна тӀера, иншаллах. Амон ра, амон ра. Амин, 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 фу. Амин, амин. А хӀун дан деза, хаьий? Ты должен церан мел йолу косяк, вот, Къуръан чохь йолу. И ша йолу косяк достоверными хадисами наизусть Ӏамийна. Иштта, короче, дӀакхайкхадан деза цаьрга, хийтий хьо, чтоб церан шанс хир йоцуш, вообще шайн бага хьаелла, шайн комментарий, ши пустой комментарий шайн. Хьо французаш иштта дӀалогӀун царна тӀера, короче, плотно. Жак Ле Фу, хьо французский хаьий хьуна? Ца хаьа. Блин. Жак Ле Фу, Али Бабали, Кассис Леди, короче, церан Ӏарбой бохург цхьаъ француженка ю хьуна. Кхин, короче, кхин мила цига Амир бохуш, цхьа алжирец хьуна церан. Просто къамел хьан ца йоьцу цара. Любойнаг вац, просто тӀера дӀалокху цара сан плотно. И Къуръан хьа а доьлли, дуй? Хампаш. Амин дац цуьнан меттан, ИбрахӀимс керла юкъадаьккхина хӀума ду хьуна, ойла дика ю хьан олуш. Амин меттан, и хӀунда ца олуш? Ойла дика ю хьан аьлча. Ну, да, просто по привычке, да, олу. нижнюю часть своих носков, а не верхнюю. Именно, амин, алсун. Бисмилла. Иншаллах. Мел чӀогӀа Ӏаламат доккха. Амин. Амин аьлла ца Ӏаш, Содикъул Амин аьлла мега. О, и къаьстина дика хир ду хьуна. Нохчийн мотт Ӏамбан безам яц хьуна заново. Ца олуш, воистину аьлла меги. Воистину воскрес аьлла бай. И ог дац, и ог дац. Ша ма-дарра ала деза. Амин или Содикъул Амин. Бисмилла. Хала ма даций шуна. Аша пайхамар хьахавича ма олу, саллаллаху алейхи ва саллам. А? Пхьармат вац цо. С самого начала дуй, самого исторически церан и ша волу и церан и мел хьан вахьаш волу церан божествош, шайга хьаюьйцу хьан ма ялийна цо царна дац. Всё равно, короче, шайчунна тӀехь лаьтташ бу уьш, ма яккха идиот шу къинах ямай. Просто цу пхьармате видеош, уьш хьаьжча дац, шайн багош дӀа, просто уьш хьаьжча дац. Цигахь ша доказательство, ша долун долуш ду-кх царна. ХӀокху чу а бовлу дуй. Шайна хууш цхьа а хӀума доцуш, и цаьрга къамел дан долуш Дела да. Просто нерв хьалйолу сан. Психологан тӀе ца вуьйла, даже лечение ца. Рустам, хьала ответ, А? И зуда и муш. Хьала ответ барас. Да, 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 хьала ответ килкаш айш беш. И зуда имущество ю бохург вацара, цо къамел дечу хенахь, просто хьайраваьлла лаьтта хӀоьтталуш вара со кхузахь, дац нервничать. Дела да, ма йоккха имущество ю и, нава. Шаьш имущество ю мел бохуш, и имущество ю уьш. Уьш рабыш бу мел бохуш, бе рабыш бу уьш. Побивать бан безаш бара уьш, шед етта езаш яра царна. ХӀокху дуьнен тӀехь мел долу хӀума цара оцу бусалба динехь мел деш долу таӀзар дуй, и а дина, юха оцу жоьжахати чу бахийта безаш бара, и бакъ волу Дела дац, и яийна жоьжахати специально царна дац, 72 боху ахь дерстина, 1000 богатырей дац, 72 дерстина меттана царна дӀа чу а локкхуш. Делахь, кхузахь хьадис муха вайга ду цхьа. ХӀинца хӀун ю, ФатӀима яц, цо шайн раб освободить, рабыню освободить йича, пайхамаро хӀун аьлла: «Если бы ты хотела освободить эту рабыню, то было бы лучше, если бы ты подарила его родственникам твоей матери. Ты бы получила награду за подарок, то, что ты подарила, а также за освободившегося раба или рабыни». Сахих Бухари, хьадис 2549. То есть, что за бред собачий? И бохург хӀун ду? То есть, он освобождал рабов, цо рабство дӀайоккхуш хилла бах? Не, не, и муха ду хаьа. И, например, хьо иштта Дела, иншаллах, таханлерчу дуьйна хӀара къаьркъа дуьтакъас аьлла. Бисмилла. Всё, хӀунах цӀанло со, олий, и дахьа а хьой, хьайн лулахочунна, хьайн догӀу подвал чу дӀадиллина. Подвал веттина, короче, шишнаш дац. Уьш хьайн лулахочунна дӀало-кх, кхета, и ты вдвойне, понимаешь, как бы, и дита а дитина, юха хьайна вукхунна и ша йолу и хьайн подвал чу къаьркъа дӀаделла, цунна а мела баьккхи, кхета? Да, кхузахь кхин а хьадис ду. Сахих Бухари ду хӀара, 2518. Сообщается, что Абу Зар, да будет доволен им Аллах, сказал: «Однажды я спросил пророка: „О посланник Аллаха, какие дела являются наиболее достойными?“ Он ответил: „Вера в Аллаха и борьба на его пути, то есть джихад“. Я спросил: „А какие рабы лучше всех?“ Он ответил: „Те, которые обошлись дороже всего, те, которые обошлись дороже всего и которых их хозяева ценят больше всего. Это наилучшие рабы». Заметьте, не богобоязненные, не эти, не те, а те, которые обошлись дороже всего и которых их хозяева ценят больше всего. Я спросил: «А если я не смогу сделать этого?» Он сказал: «Тогда помоги занятому каким-либо делом или сделай что-нибудь сам вместо неумелого». И так далее, и так далее. То есть, аса куду. Кхузахь дуьйцуш ду рабы, вообще тут нет нигде в хадисах вообще речи об освобождении. Освободить ахь и Фатимас йина и освободить. Ахь и хӀунда йина? Хьайн ненахойшка ахь и дӀаелча дикох хир ма дара хьуна, ши мел хир ма бара хьуна, аьлла цо цуьнга. И хӀун бред ю вообще, и хӀун юьйцуш ву и накъост? Рабство освободить йинарг Америка ю. Америка запретила рабство официально исламскому миру в том числе. Америко дина и, не пророк Мухаммад. Пророк Мухаммад рабаш освобождать байт вайтина. И лешчу хенахь хилла цуьнан рабаш, он не освобождал рабов. Освободить вича, он оставался в положении, вери, мавляна, ери. То есть в таком положении, когда вот представь, ты раб, тебя освободили, и на тебя имеют всё ещё права. То есть ты всё равно остаёшься. То есть, если ты там захотел пожениться или выйти замуж, да, вот, зуда елахь, то ты должен или должна спрашивать у бывшего хозяина: «Можно я поженюсь?» или «Можно я выйду замуж?» Ты должен или должна спрашивать у хозяина. Потом, если ты сдохнешь, то твоё имущество достаётся твоему хозяину. Не твоим детям, не твоим братьям, сёстрам и так далее, а именно твоему хозяину. И он имеет право. Цу хенахь хила ма хиллай иза иштта. Массара лелош. Массарна мега, хьуна мега. Да, да, цу хенахь хилла, дера хилла. Ибрахим, ас цхьа приход олу хьоьга, цхьа приход олу ас хьоьга. Короче, цхьа TikTok чохь цхьа накъостий къамел деш вара, зу бах хьайна. Ас бах, хьажал бах, Ӏайшате 9 шо хилла бах, хьадис дале ас. Соьга бах, хӀа, иза жима ма ца хилла, цу хенахь баккхий, сиха баккхий хилаш ма хилла, там раньше вырастали. Ас бах, собар де. Мне было 9 лет, бах, и вместе со мной были мои куклы. 9 лет и куклы. Тебе чё-нибудь говорит, бах? Нет, не говорит, тахана ма хуьлий вайн, 35-40 шо долу зударий хуьлу-кх вайн, мишка мара йолу наб бе, наб ца кхечаш, дӀайижа ца луш бохуш. А бредовый дац. Оцунна хӀун аьлла хета хьуна? Дера, бабушка а ма хуьлу мишкан тӀе дӀабуьйши. Так что ты проиграл. Значит, можно. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, Хьаьжи бераш, хӀун деш ду шу кху чохь? Ва Ӏалайна ва Ӏалайкумуссалам ва рахьматуллахӀи таӀала и ва баракатухӀ. Компаш, и 30 шо кхаьчча, мишка мара а йоьллина, дӀабуьйш берш бац, шайн 9 шо ду олий тӀаккха, хӀунда ца алара, и хӀунда ца гӀаттара цуьнга? Ва хеттина ас цуьнга, я бы его со всех сторон спрашивал, но всё равно и цхьа хӀума дуьйцура, придурок. Со цхьана хӀуманна тӀехь зациклиться дина дуй. И цхьа хӀума. Ва мои братья во Христе. О, посланник науки. Марш вогӀийла. С утра вы замочили одного будулака. Муха? Дошли до меня вести, что с утра вы замочили одного будулака. Да, да, есть такое. Хороший улов был. Так держать, мои братья во Христе, буддизме, кришнаизме, православном ахлю сунна. Ладно, Дала Ӏалаш ве, Тесла. Клеопатрин, Клеопатрин. Да благословит и приветствует тебя мудрый Мухаммад. Астагфирулла, астагфирулла, астагфирулла. Маша Алла, маша Алла. И Инна с ними, Курочкина. Тесла, телефон тӀе хеза соьга, марш вогӀийла, ва Ӏалайкум ассалам. Во. Марш вогӀийла, бусулба валахь, бусулба вацахь. Здравствуй, привет. Конничива. Хьо бусулба ву-кх со, Дала мукъ лахь, Тесла, иншалла. Хьо бусулба ву-кх со. Иншалла рахман. Аллаху акбар, три раза. ХӀун ду кхуза, с утра атаковали будулаки или что? ХӀун ду новости шийцинш? Что на фронте? Со хезаш вуй? Хезаш ву, Тесла. Шу, Тесла. Хьажал, Тесла, Ахь тидам бина, ца бина, ца хаьа суна, но вот первый вопрос, мурджииташ милаш бу хаьий хьуна? Мурджииты. По-моему, это которые хотели ислам реформировать в Багдаде. А, нет, уьш мадхалийташ бара меттан, или какой-то халийташ бара. Мурджииты, по-моему, отколовшиеся какие-то. Да, отколовшиеся бара уьш, но мурджииты — это те ребята, которые ца гӀул, хӀинца, отделяют вот иман, иман дуй, вера. Они это отделяют как бы от дел, хӀинца ахь деш долу, аьлла долу хӀума, деш долу хӀума, то есть от дел и от слов. То есть чисто даг чохь иман хилчахьана дуй. Чисто даг чохь иман хилчахьана хьо бусулба ву олу цара. А с точки зрения ислама и иштта дац, там как бы не так. Это, ну, заблуждение юкъе. То есть... Подожди, подожди, так, в том, что Абдурахман, он мурджи? Или супер мурджи? Получается, да, мурджиитский юкъ цун. Бакъал бац, мурджиитский убеждение юкъ цун. Лубянский убеждение, что это? А хӀу ю яр, хьажалахь, Тесла, хӀинца со яло гӀертачул параллель. ХӀинца и человек, который отделяет, вот, да, вот иман даг чохь хилчахьана. Ну, там разные виды бывают мурджиитов. Но главное, даг чохь иман хилчахьана, хьайн багахула ла илаха иллаллах, Аллах, валлах, короче, хьайн Аллах тешаш ву бохуш хьо лелачахьана, ахь дилашца хӀу а дича, хьо дин чуьра ара ца волу бохуш дуй. То есть иман, он не повышается, не понижается, иман есть и всё бохурш. Уьш мурджииташ бу. ХӀинца ас заметить дина куьг ду, хӀинца Басаев Шамил, например, бусулба ву олу кхара. А Басаев Шамил вайн ма хаъара, полностью цун Ахьмад-Хьажа вуй, цо цун хӀу яр суд дери, извиняюсь, шариатский судахь и волчу хенахь, до него вот этот Ахьмад-Хьаджи донёс полностью, и дуй къарбар тӀехула. Полностью цун довод тӀе дӀаяьхьна цун. Кху источник чохь ду хьуна, кхузахь ду хьуна, короче, дуй къарба мега аьлла. А Шамиль, он как бы дӀадовлийша, дӀа со ца теша, короче, ас тӀе ца лоцу аьлла, он просто вышел и ушёл оттуда. Чуьра ара а ваьлла дӀавахана. И бохург хӀу ду, до него донесли, что в шарикате Аллаха тот, ну вот, дуй къарба мега аьлла. А он не принял это. Шариат Аллаха он в этом моменте не принял. То есть ас бохург хӀу ду, он таким образом вышел из ислама, дин чуьра араваьлла и цу момента. Потому что Аллах в Коране говорит: «Кто судит не потому, что ниспослал Аллах, являются кафирами», бах Аллаху Къуръан чохь. ТӀаккха хӀинца акхар хӀу олу, акхар хӀу бах? Ва хӀун яхь дина хьуна, цунна даг чохь хӀун хиллера ма ца хаьий, главное, ла илаха иллаллах бохуш, тӀом ма биний цо, иза олуш, дӀа ма ваханий, иштта бусулба ву олуш. Но то, что он вот это сделал, и Дала шариӀат тӀе ца лоцуш, цо ца теша шариӀата ду аьлча, динахь иштта ду аьлча, цо ца теша аьлла, шайн ялийна довод йолуш. Иза аьлла, и дӀавахана, тем самым он из ислама вышел. И потом он не покаялся публично, то есть публично куфр дина волу стаг, неверие йина волу стаг, он должен также и публично покаяться и сказать: «Я такой-то, такой-то, я тогда-то вот так сказал, сделал, а сейчас я понял всё и приношу свои там перед Аллахом, перед всеми там извинения, и я покаялся», ала дезаш ву и. Но он этого не сделал. Следовательно, и бохург хӀун ду? Иза оцу куфр чохь висна и. Куфр чуьра и публично ара ца ваьлла. То есть акхар олу, и бусулба хилла олу кхара. Но и бусулба ца хилла, пока он публично не принесёт вот это, олу цунах, не принёс, тоб, тоб, да, да, да. Да, это логичная цепочка, то есть Басаев с нами, а не с ними, получается. Да, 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 ага. Куфр дина дӀавахана-кх и. Почему ты это сказал всё? Потому что я хотел заметить то, что вот эти люди, когда они спорят, они принимают позу мурджиитов. То есть они принимают сторону мурджиитов. Их надо в этом моменте давить. Оскорбление хир ю царна, дӀаяьлла хьо мурджиит аьлча. Оскорблением хетар ю царна, бакъдерг аьлча. Но они принимают эту сторону, позицию мурджиитов, именно спорить дечу хенахь. То есть это надо замечать. И в этот момент цаьрга хӀун ала деза? Ша бусулба ву бохуш, багахь дуьйцуш дӀавахана и, юха до даг чохь хилла хир ду цунна, даг чу гӀерта оьшуш дац, не лезть к нему в сердце. Чё бы он ни говорил, чё бы он ни сделал, он сделал куфр. И после этого цо цу моментахь кафир хилла оцу меттехь. И он публично не принёс никаких тауба, ни тауба, он не принёс. Значит, он для нас остаётся кафиром. Публично, дуй? И плевать, что там он говорит или там у него в сердце. То, что он от этого куфра не принёс извинения, это уже как бы факт ю зафиксированный. И дукъи. Тесла дӀаяла, дӀаяла мурджит дац, новкъа дата, дӀавала мурджит дац, дата. ДӀавала мурджит. Получается, в Европе живут исключительно чеченцы-мурджиты. Настоящих нету, да? Компаш, такфирист. Не-не. Согласись, он Я не такфирист, братан, я салафит чистый. Бух ма бали цо. Полностью. От и до. Это знаете, с чем ещё можно сравнить? Вот представьте, человек стоит и молится там у могилы, да, вот, ва устаз, ва хӀунехь дина гӀо де суна, ва орцах вала устаз бохуш, попроси у Аллаха за меня прощения. Он совершает ширк. И к нему подходит, вот это всё снимается на камеру. К нему подходит там мулла, муфтий, и до него доносит. Вот смотри, вот так, вот так. Аллах в Коране так говорит, вот в этих книгах вот так. Это запрещено, это харам, это нельзя делать. А если он скажет: «А, да я, да, не, я не верю, что это из ислама», как бы, и уйдёт оттуда, он для нас зафиксированно остаётся, во-первых, мушриком, многобожником, потому что он молился у могилы, к могиле. И во-вторых, ещё и кафир, потому что он отвернулся от того, что, от этого довода, который ему привели. То есть он отвернулся от довода, он стал кафиром. Он и мушрик, и кафир, то есть два в одном он. Я реально говорю, такое есть в исламе. Два в одном. И даже если он потом станет на камеру говорить, там: «У, на пути Аллаха мы там устанавливаем шарикаты и всё такое», сколько бы он этого ни говорил, если он на камеру не принёс таубу, не сказал: «О, братья, я тогда поклонялся могилам, а сейчас я перестал это делать, приношу свою таубу, там, вот так, вот так, я больше не мушрик». И он и больше не кафир, я принял то, что в Коране. И вот, всё, и мы могли бы, то есть, публично уже считать его мусульманином. И с Басаевым то же самое. Он не принёс публично вот этой таубы, и тем самым он остался этим кафиром, хотя до него донесли. Вот. Машалла, машалла. Брат правильно думает. Кху чу веана и накъост вацара, марша вогӀийла. Короче, со невежда ву аьлла, дӀасакъаьстара тхойшиъ. Цхьана вопросан ас дина долу оцу рабствах лаьцна хаттар, и связь, параллель мичахь проходить деш ю между духовной связью человека с Богом и его социальным статусом, где там это пересекается, цунна жоп цунна ца хилар дала. ШолгӀа дерг, и предопределение, когда Бог сам создал человека и сам его наказывает, цигахь жоп ца хилар, потому что он сказал, типа, Аллах так захотел, и если бы люди не грешили, а были бы очень хорошие, он бы всех их уничтожил, чтобы они грешили. И ответ делар цо суна. ТӀаккха а ма гӀулий, и всё равно оцо ша создать веш ма ву таким образом, чтобы ты грешил. ТӀаккха за что вагавеш ву, за что судить веш ву, да, вопрос остаётся открытым. Как Аллах захотел, Бог, из уже и сдача с повинной, он полная сдача с поднятыми руками. Ни о чём. Буддисто, так Будда захотел, Кришна, так Вишну захотел. Всё. На этом заканчивается всё. А я так захотел. Дукха и соьга олуш дерг, и каждый раз ала олу соьга, иштта Аллах шена луъург дан йиш йолуш ву, Аллах шена луъург деш ву, хьуна отчёт яла езаш вац, я хьуна хӀума объяснять дан дезаш вац. Иштта дӀадерзо. И кинишкун яйтан цо, если хӀумма дан лууш, отчет луш ца хилча. Противоречит. Пайхамарш бохкича, 144 пайхамар, тысячи пайхамар вайтинарг бала боцучунах тера ма вац. Цхьа момент гучуйолу Тесла, цо ша болу нах грешить деш ца хилча, цо уьш уничтожить бина, грешить дийр долу нах кхуллуш хилча, ну, цара муха боху, и чтоб ему поклонялись, боху цо, Аллаху. ТӀаккха ас боху, тӀаккха получается, он нуждается, ну, в почитании, в поклонении, иштта хуьлий тӀаккха? ХӀан-хӀа, ца хуьлу боху. И ца динера аьлла, цо уничтожить йина хьо, юха заново кхолла а кхоьллина хьо, поклоняться дайта хьо кхуллуш хилча, тӀаккха цо нуждаться деш муха ца хуьлу? Да, у меня был по этому поводу однажды дискуссия. Аллах ни в чём не нуждается, ахь дуьйцург ду как раз. Аллах ни в чём не нуждается, бах. Хорошо, и поклонение, вот и ещё. Если он не нуждается в поклонении, поклонение хьуна оьшуш ю, бах, типа. Подожди, со сайна поклоняться деш ма вац, и суна оьшуш хилча. Со наказывать хӀунда веш ву за то, что я это не делаю? Не, не, Аллах, ахь ца йоху, тӀаккха дуьтур дац. Подожди, тӀаккха шена и ца оьшуш, он же в нём не нуждается, шена ца оьшуш долу хӀума де баха соьга аьлла, короче, иштта цхьа тупик хӀоттина. Спорить деш вара соьга цхьаъ. Они пытаются здесь на двух стульях усидеть. Аллаху что-то, оказывается, ничего не нужно, но за то, что ему не нужно, он тебя вечно сжигает в аду. Это вообще взрыв мозга, моё. Ши хаттар дара ас динарг, юха оцу Локис дира цуьнга хаттар, цхьа дика хаттар, и христианский, и цхьа слепой, он, оцу Хадиджай, мила ву и дядя ву и цуьнан, мила ву и цуьнан родственник, цхьа старик. Цо иштта хьуна деанарг Джабраил малик ду ца аьлла, шена деанарг мила ду, хӀун ю ма ца хиъний цунна. ТӀаккха иза ма ду, на самом деле, очень важный, большой, серьёзный вопрос. То есть остальные пророки, они понимали, что к ним пришёл ангел, и к ним пришло пророчество, получается. А Мухаммад не понимал, и чтобы Мухаммад это понял, он должен был пойти к христианскому попу, который был христианином, который ему сказал, что к нему пришёл ангел. Даже не просто попу, а самопальному домашнему попу. Кстати, и хӀума дац, что вот и Варакка вац, и он читал Библию на арамейском, переводы делал, иштта ши, короче, вот хӀуманца увлечённый, хобби хилла цунна, видимо. Так вот, и керста бохург автоматически уничтожает идею, что Мухаммед единобожник ву бохуш, цунна коча оьхуш бара уьш, уьш бац, мекканский купцы уьш бац. Единобожник ву уьш коча оьхуш хилча, Варакка единобожник ву бохуш, цунна коча хӀунда ца ихна уьш? И только неуверующий не уверует в этот неуверенный бред всенеуверенного Аллаха и его посланника Мухаммада. Аллаху акбар! По поводу рабства, ас аьлла хӀума дац, Тесла, цо цигахь хӀун боху, в начале долчу хенахь и рабство, иштта цуьнца бороться деш. Аьлла цо и, но кхидӀа а цо иштта и отменять еш, иштта болх бина боху цо. А иза аргумент ма яц, всё равно я же не об этом спрашиваю, я спрашиваю, где пересекаются вот это параллели две, где связь с Богом и социальный статус человека, мичахь пересекаться до цара. Да, ас хӀинца хьа, короче, раб назначить вича, цунах раб вича, со автоматически и Аллах и переписывать еш ву-кх со цунна, яц, соотношение. То есть он сразу, там вот этот Тесла взял раба, сейчас я в своих списках апдейт сделаю и статус понижу его, короче говоря. Обновление олу цигахь. Со не вежда олуш, дӀадирзар и Тесла. Что он настолько наглый тип, что он пытался украсть славу у американцев. Понимаешь? Дела дашка, бежаре, он ничего не пытался, его выдумали. Его нету. Это просто выдуманный персонаж. Что он там мог пытаться вообще? Шен луъург дина, чу яздина цара шайс, каждый, да, шай, короче. Шай иштта дӀабоьлхуш лаьттача, цара придумал, давай хӀара дӀа чу язъе, хӀара, давай хӀара, давай. Иштта пайхамар де, чу язъе бохуш, шайн луъург хьадина цара, короче. Да, не они, и Бухари вац, и перс ма вуй, и. ХӀокху чуркашна мегар дара бохуш, шен химический карандаш бац, и слюнявить деш. Давай, пиши это. Цхьа хӀума лиш соьга хаьа шуна цхьаннена, цхьаммо хаьттинера соьга. Уже почти мусульманин воцчух тера ду уже. Битва при Бадре, именно количество воинов бац, типа, маса хилла хӀорш вуьш, врагиш маса хилла количество мичахь яздина ду? Аль-Бухари чохь ду, я Къуръан чохь ду, я Къуръан чохь ду, мила аят чохь ду аьлла хаьттинера, хаьа шуна цхьаннена? Пхьармату 140 бу бахара уьш. Не, источник езар суна, именно источник яц. По-моему, это есть в этой Хишаме, скорее, сира пророка есть. И хадисы есть в Бухари даже, по-моему. Надо это памятник есть, он подробно ковырял. Да, да, да. Нельзя там, сколько воинов было, потому что это не война была, это было ограбление. Ну, это понятное дело. Просто я хочу, Грабёж при Бадре. Да, да, поезд напасть, там полицейские яц, протокол ахир ма даци, у них было столько воинов, поезда, у машиниста было столько стюардесс, воинов, бохуш, дуьйцур ма дац я. То есть это само вот это не война, это ограбление. Алло, цхьа туркаш яххана кино дагайогӀу шуна цхьа, Ӏумарах лаьцна. Ӏумар ибн аль-Хаттаб аьлла. Цхьа кино яцара турецкий, цхьа сериал яра царна. Цу чохь битва при Бадре цара яьккхина сцена дага ца йогӀу, типа создано реальных по хадисам аьлла. Интерес яра суна хаьа, мичара эцна цара хадисаш, мичара эцна цара информаци, типа, кхетий, цунах чӀогӀа тешаш дукха ма буй вай Нохчийчоьнехь. Оцу кинога хьоьжуш дац, шайн бусалба дин леладеш, шайн дагахь шаьш цхьа леладо моьттуш. Хадиса Бухари это не скрывается, кстати, вот именно из духи, что на самом-то деле хадиса Бухари вообще не скрывается, что это ограбление. Просто мушрикашна можно было, но каким-то образом они ухитрились нохчашна эту вручую версию внушить и фильм яцара вот Асади, да, вот, цо спонсировать йина. Вот через этот фильм и версии фантастически распространяются. Это какой-то битве при Бадре, а в реальных источниках это исламских, и Бухари, и Муслима, это обычное ограбление, просто они называют его нападением на мушриков. Прикинь, да? Так, они это ограбление обосновывали тем, что якобы когда мусульмане из Мекки в Медину переселялись, им не позволили взять с собой своё имущество, свои пожитки. И то, что они остались без имущества, это является доводом на дозволение ограбить этих мекканских толстопузых караванщиков. Что является путь, кстати, что им что-то там не позволили. Почему? Разве нет хадисов о том, что они ночью ушли из города, не забрав свои пожитки, да? Не, бара. Надо этот посмотреть источники, да даже хадисов там это, по-моему. А вы слышали также историю о том, что якобы говорится, что в исламе ложь не дозволена? Вайна юкъана дуьйцуш ду-кх история, что доводом на то является то, что якобы когда пророк там пересекал какой-то пункт населённый или выходил из города, его спрятали в корзине. И нёс его в этой корзине на своей спине его сподвижник. И когда он выходил из города, там на пропускном пункте у него многобожник спросил у этого сподвижника: «Кто у тебя в корзине?» Тот, типа, прямо нагло ответил: «Это Мухаммад». Что у тебя в корзине? Что у тебя в корзине, аьлча? Типа, Мухаммад ву аьлча, вукхара приход тоьхна. Да, приход тоьхна, не поверив в это, подумав, что он шутит, его отпустили, не проверив эту корзину. И вот эта история, она имеет основания в хадисах, знает кто-то? Дела, ахьа, иза бах селлан кху чохь Эфиопи бусулба нах бахар кего долича, там даже хьадис ца карадо, цхьа сира юкъа ду, туда-сюда ду боху. А сира хую, в чём разница сиры в сравнении с хадисами? Разве сира не основывается на хадисах? Только это определённые хадисы, просто описывающие жизнь пророка, то, что он делал? Технически, да, но это как бы собранная автобиография пророка. На основе чего она собрана? На основе хадисов или чего? Ну да, на основе рассказов, хадисов. Ну вот цунах цецваьлла со. Кстати, это тоже сиру надо поковырять. Что это за сира? Первый передатчик хадисов Бухари ву. Да, откуда там вот эти сиры? А вообще непонятно, дословно, хӀуманаш хӀинца. Причём здесь ШафиӀ, хӀинца цхьа Бухари дӀаязйина хьадис дац, ШафиӀ, кхин шегара цхьа хӀуманаш юкъе ду. Бухарис дӀаязйинарг бен, там, достоверно уж ма дац, ну, Бухари верг, кхин верг. Так, уьш сахих, подтверждённый, короче, шен иснад долуш, ша даг долуш. А хӀокхара дийцина долу сираш, там, ШафиӀс шегара йина йолу утвержденеш, там, Хьанифас йинарш, кхечо йинарш, уьш вообще муха ду, уьш проверка ца еза цара. Иснад, там, кхин бух. Хьаьжас дийцина хьадисаш муха проверить дийр дара те, Тесла? Только в Индию полететь. Цхьана на границе Индии, где-то на границе Индии и Китая. Ва, иштта цига. Ты слышал новость, что вот и вацар, и Халимов вац, из реанимировать деш, гучуваккхаш бу уьш? Компания любителей шариата нашего. Да, да, чё-то они вообще ва-банк идут, несмотря на то, что там вообще полностью опасно, да, ИГИЛ, вот это всё. Всё равно. Ещё бьёл и консервы шуне размораживать, я ж сапал, будь всегда будешь. Цара хӀун леладо хаьий, типа и Джулани вац, и чӀогӀа цхьа пример ю царна. Вот, Америка, там, этого Джулани, там, за голову его давала, это, то, всё, и а хӀинца он, типа, Америка его как бы не признаёт, так вай террористаш тоже признавать дийр ду, бохуш, иштта цхьа пал ю цара, юьйцург. Не-не, это для будулаков. А там-то прекрасно понимают, и кто их обводит вокруг пальца, что такого варианта с чеченцами никогда невозможен такой. То есть это на территории Европы, тем более, короче, с чеченской вот этой уже и имиджу его изменился. Представь, когда сирийцы выходят на митинги и говорят, чтобы чеченцев выкинули, они нам ёлки жгут на Новый год. Так-то оно так, но не забывай, что грядёт Трамп. Дела, Трамп. Вала, цига милла, вала. Омет Европе шайн цӀогун кӀела, и сан долу хӀума олуш ма дара дала. Трамп Ӏункар хӀотта, и кхин хӀума дац, а Европа, ну, допустить дийр ма дац никогда. А цара просто и будулакаш, ой, за нас они водят их, хӀунда аьлча вай 24-м году хӀара шадерг дӀадоьрзур ду шуна. А вай намного хьалха цу цӀа гӀур ду шуна бохуш, кхетий цхьа, иштта, иша эш. Прогноз там. И те, короче, иштта, да, с такими вздохами, ах, ух, цаца будет. Да, очень похоже, что это будул операция ихняя. Тесла, Будулака парсеки, это была скорость или расстояние? Думаю, расстояние, которое проходит Аль-Бурак за 1 секунду. Ну, я не думаю, потому что там от таких скоростей даже его вот этот защитный слой, который там образовывается, даже он не выдержит. Ты сомневаешься в мощи Аллаха? Срочно то где? Не, не, просто там, не, и причём здесь мощь Аллаха? Это вообще, и ещё мощь йолча, там же всё-таки и ангелы требуются, и глина требуется, материал, и сырьё. там трон требуется. Также и здесь, чтобы перемещаться на Аль-Бураке и сразу на седьмое небо, ты вот просто прикинь, 25 миллиардов световых лет, там уже можно посмотреть через Джеймс Уэбба. Так, это только ещё конца там неизвестно. И это всё первое небо. А там на седьмое, понимаешь? Так. Просто синца ма ю иза. Цундела я пришёл к тому, что там используются кротовые норы вот эти для перемещения Аль-Бурака. Старгейт чохь санна дукха деза, значит. Короче, по этим, по кротовым норам там передвижение стопудово, потому что раз, за мгновение туда-обратно. И червоточина, улица. Достоверный хадис вах есть про кротовые норы. И нарисовать дойтар ду от руки. Султан Понтийский где? Дела, цо любой он мог бы один хадис, дика навык в этом плане. Из одного хадиса он может всё, что между семи землями и семью небесами, короче, полностью вывести через этот хадис. Цо Билакиевец мел ловко къамел дер. Вукхо иштта хьо до Кадыровчиц общаться деш, кху чу Ӏаш ма ву аьлча. ХӀинца ахь шариӀатехь суна иза со дин чуьра араваьлла аьлла доказать бен бохуш дац. Важа уже вообще тетта. Короче, извиняться дайтира цо Билакиевиг за то, что он с кадыровцами общается. За то, что Панкиси общается с кадырками, извиняться пришлось Билакиеву. Лубянкера СМС-ан ца еана, ца еана во время полностью извиниться. ХӀинца ахь шариӀатехь доказать делла шена, ша хӀун дина, и къамел дина дин чуьра ша араваьлла аьлла. Ахь хӀун дина, жизни доказать дийр дац шена, хьуна шарха а ца дойзу вообще бохуш. Кхета? Охьа чу тасса мегар ду и хьажа. ДӀаваьлла цо чӀогӀа хьийзавий, Билакиев, дохко а ваьккхина. По-моему, маса дара цунна, цхьа ши-кхо вопрос дара цунна претензия. За все эти два-три, короче, ему предъявляемых претензий пришлось самому Билакиеву извиниться. Мел чӀогӀа Ӏаламат доккха хӀума ду, дуй? И варх цо вуьйцуш верг как раз. Вайн заявление хезий, министр обороны, точнее. Ага. Изолировать е боху цо, отношение к России должно быть как к преступнику, полностью изолировать е, и танкерш, ца танкерш, обход санкций мел деш долу хӀума дӀа а къовла. Короче, полностью отказаться де боху цо вообще от всего российского. Алла реза хуьлда цунна, молодец. Гурулев бохуш вайга вац, цо, короче, надо жахнуть боху по Западу, всё. КхидӀа хӀума дац, типа, чу ца тоьхча. Юха цхьа Журавлев бохуш цхьа депутат ву, цо, короче, мобилизация нужна боху против Запада. Ца йийшара ас, экс-министр обороны ду цигахь яздина Великобритании. Тесла, хезаш вуй хьо? Ву. Цу хӀара олуш вай дош ду, нохчий. И дош хьенан олуш ду? Подхалим вац, цунах и импотентах, кхин цхьаннах олуш ду, и третий хьенан олуш ду хета? Не знаю, ца хаьа. Спроси у публики. Ученики горских арабских школ буй, церах олуш ду. Аш хӀун дош дара, Адам? Цу хӀара, цу хӀара. И цхьана дош царна сравнивать беш бу, и ученики арабских горских школ, школьникаш буй арабский Ӏамош болу. Уьш и импотент, и подхалим, и кхо стаг. Цхьана дош цӀийнан обозначить веш. Совпадение, не думаю, олий цо. Словаре иштта дӀаязйина ю, а словарь чохь теория дош дӀаязйича, и кхо са дӀакхуьлу цигахь. Церан хӀорш лойла. Приход чӀогӀа йолуш хилла вай, дай хилли бохучу. Да, да, там шадерг строго по сути би ца хилла цигахь цхьа хӀума. Цхьа логический завершение конфликта гой, хӀинца и Отечественная война бац, или Вторая мировая, иза пхиъ шарахь лаьттина. А иштта яхъелла конфликт цхьа а яа ма яц юй, иштта цхьа, можно сказать, локальный конфликт ала йиш ма яц цунах вроде бы. Ирано-иракский тӀом бу-кх, также она длилась, там постоянно вот такой постоянный фронт был. 10 лет она продлилась без особых сподвижек, да, и завершилась она также на тех же границах. Да, иранцы сумели шоай границы снова вернуть в те места. Точно так же вовша ракеташ, 10 лет они. А цар Багдаде ракеташ тухуш, вукхарх тухуш. Короче, цхьа проблема яц, когда массы населения хватает, мяса хватает, то можно и 10 лет, да, заниматься вот этим. По сути, да. Здесь есть один момент, что Саддам Хусейн западные технологии предоставляет. Те, что он Западу ахча луш, вооружение луш, он бэкап еш ма бацар цунна Запад. То есть это было чисто они своими силами. Иран тӀехь санкцеш яр, правда. Саддам Хусейн санкцеш ца йора. Но в любом случае это как-то, короче, хӀара тӀом, если в долгую, всё равно русня палхар мо, а не Украина. ХӀинца год, да, за 3 года велларг, по официальным данным, где-то 800 тысяч саг ву. ТӀаккха на 3 года и цифра разделить дича, ну, там по 200 тысяч, там, пускай, ну, там по 250 тысяч человек уничтожается. ТӀаккха 10 лет же не сможет государство волчунах вести эту войну, оцу потеряш санна, инзаре потеряш ма ю уьш. Даже не столько из-за людей, а столько из-за этого, и по нефтянке, по этим тӀеетташ ма ю, санкцеш ю, нефтянке тӀеетташ ю. То чисто деньги могут закончиться раньше, чем люди. А я помню, в начале войны, 3 года назад, говорили, что там, типа, там 50 тысяч человек в год плюс-минус велча проблема яц, типа, оцу населения цани. Так, могут долго продолжать эту войну. Но сейчас, получается, даже санкции шадал хӀума ца дийча, чисто физически нах, ну, тоьар ма баций, и даже и ситуацию поддерживать. Другой вопрос, украинцы тоьар буй и нах я бац. Украинцев всё равно от 5 до 10 раз меньше. И столетняя война яц, иза хууш ма ю шуна, 14-15 века хилла между Францией и Англией. Ю, хезна ю, хӀа. Всё, кхетам ду, кхин шара аьлла боху. Тесла бехк ма била, бехк. Вистхуьлу. Сан просто ремарка. Столетняя война дӀабаьлча, кстати, папа вац римский, цо йина указ, йина временно на эти браки, многоженство, короче, чтобы население восстановить. Халифат волуш хилла иза. В Германии, Франции много людей, и мужчин не было. Поэтому хьалха и мирный житель леш ма ца хилла в этих военных этих действиях в Европе. То есть там армия на армию, так вот эти перешли уже под нашего, эти земли теперь наши, и дальше, те дальше работают, им всё равно там на этого князя, на того короля, там, бала, бац. А представь, если только мужики помирают, да ещё работоспособные в расцвете лет, сил, то столетняя война к какой катастрофе может привести демографической. Тесла и папа римский вац, и по сунне действовать, суннит хилла, да, или? Мурджит. ГӀазкхийн зударий дукха хилар бу церан, рыцарш, шовшийчу бег божий дӀаболуш хилча, и бен кхин решение яц церан. Признавать еш боцуш болу бусалба нах бац, церан олу гӀайша, шухӀубия олу. Со ахьлу сунна вал жамаӀа валахь, арабаш вел лекхара хьуна ца хетахь, хьо шухӀубия мушрик ву. Цхьа хаттар дала мегий аса чохь? КӀезиг ду. Цхьаъ кӀезиг хир ду, бакъдерг. Иштта хӀинца шиъ-кхоъ а хила там бу, походу. ХӀинца хӀоца массеран шай-шай мнениеш ю, ас хӀума ца боху цунна, со ца къовсало эцу тӀехь. Эцу адамийн шен бакъо ю. Но делахь хаттар дара, муьлха хьадисан, со эцу хьадисан реза вац кхала, хьадис муьлханиг ду хьан, примерно? Муьлхха бен яц хьуна шоьх. Суна и долга нийса ца хета ала бай аса. И хьадисан со реза вац ала. В смысле? Оцу хьадисо передать еш йолу мораль юьйцу или цуьнан достоверность юьйцу? ХӀинца муьлхха хьадис хуьлийла, со эцу хьадисан, эцу хьадисо бохучун со реза вац ала хьадиса, эцу хьадисан со реза вац ала хьадис муьлханиг ду? Хьажал, аса гӀазкхийн маттахь переформулировать до. В этом хадисе вообще грязная мораль. Иштта боху, или же этот хадис, он неправильный, короче, это неправда, неправдиво. В каком из достоверных хадисов вы, типа, каком вайн из достоверных хадисов достоверный, недостоверный вайн къасталур дуй тӀаккха? Да, дальше передатчик из надо каждый хадис. Дика ду, и достоверный ду бохуш долчун чуьра, со хӀокху хьадисан реза вац, цо бохучун реза вац со аьлла хьадис цхьа муьлхха бен яц хьуна, цхьаъ хьаала соьга. Шиъ а, кхоъ а бен яцара цуьнан. Например, лайшах лаьцнарг ду-кх. ДӀадаьккхина ца волу, хаьттад цига, дӀадаьккхина ца волу уьш, реза доцуш. Аха, и цул тӀаьхьа кхин хаза хаттар юкъадолуш ду. Цунна бара аса. Вай йийриг а обсуждение ю, ара хӀо цунна цхьанне цхьа тур даккха, тапча яккха, урс даккха хӀума дац. Чисто хаттарш ду уьш. Дол, ахь хьайн point йина, мичахь вара вай? Букча нохча и хадис дацара про рабов? Ведда волу раб. ХьагӀ дан ваьлча вара со, не принимается молитва раба, который сбежал от своего хозяина, аьлла хьадис ду. Со реза вац эцу хьадисан. Суна и достоверный ца хета. Хьалха кху чу ваьлла хилла вац, цо масийтта отменить дойтуш ду вай. ХӀа, отменить дойтуш ду боху. Дац и, ара хӀо вай Дела хиларх вай цхьа а шеко ма яц. Сийлахь волу Дела хиларх. Яц и? Дера. ТӀаккха и сийлахь, цо мел долу Ӏалам кхоьллина цо, цо ца кхоьллича, хьан кхуллур ду, эцу тӀехь гуш ду кхин. Цо ала гӀертарг хӀун ду, оццул шен карахь хӀума долуш волу, и сийлахь волуш волу, эцу Дело, и боьху, ца боьху бен йоцуш, вайн лур дуй те, и достоверный хилийча юй те? Со ца теша цунах. Суна и достоверный ду аьлла, суна ца хета. Цунна передатчик слабый. ХӀинца, иштта мегаш дуй, Приёмник слабый, не передатчик. Ага, со ца хеза, ца къастало со. Передатчик бац, уьш слабый, боцуш приёмник ма дуй вай, принимать деш. Приёмник просто слабый, нет, ну. Приёмник? Да. Дальше, пакете дохуш ма дуй, хадис там считается достоверным. И кто мы такие, чтобы, хӀара достоверный дуй, хӀара дац. Не, у хадисов есть передатчики, достоверные и недостоверные. Не, ислам переписывать деш ма хуьлий вай, а какие у нас? Бухари, он знает 100 тысяч достоверных и 200 тысяч недостоверных хадисов. Не-не-не, 7200 ду цигахь достоверный хадис. Ну ладно, хилийтан, иштта хилийтан. Сахих. Кто мы такие, чтобы переписывать ислам? Аьллачунах кхета со. Хьо, ара хӀо цунах, и дика ду. И дика ду тӀаккха, и динна. ХӀо цунах. Хезаш вуй со, хатта мегий ас, ю? Дика ду, ахь бохучунах кхета со. Вай муьлш ду, и да, хӀара да, хӀара хӀун олу цунах. Хьуна хьан делларг хьо лелийча хьан волуш вай, хӀара хили ваша хи. Вай и долу дац дуьйцуш дерг. Эцу сийлахь волу Дела хӀоккхулара мел долу хӀума кхоьллина волу, цо хьуна буьйхий, ца буьйхий, и луш хилча, и муха хуьлу? И логично дац и. Со реза вац эцу хьадисан. Кхин хьадис дуй цхьа а? Со хӀора хьадисан реза вац аьлла. Кхин цхьа а луш ма дац. Цхьа секунда. Собар де, хӀокхуьнан шен цхьа дин нарисовать дайтал вай, давай. Ага, ага. Со эцу хрен вай хӀумашех, со ца теша, хӀара хӀун олу цунах. Рабша, ведда волу рабби Ӏамал къобал еш яц хӀара хили. И, хӀара хӀун олу цунах. Чуч ма ю. ХӀара суна къеган ца хета хӀума. Со реза вац эцу. Зударий хьийзабар муха хета хьуна? Зударий хьийзабар. Зударий реза вац со. Ай, зударий хьийзабар бу-я? Вай дан хӀума дац, вай дан хӀума дац, Тумсо, ваша хьакхайкха, хьакхайкха, короче, на. На, спасибо. Не, не, хьажа, собар дайша, собар дайша. Сиха а ца луш, хӀокху саг просто хӀун бан объяснить ца дайталаш. Кхунца чучча а ца етташ, да? Баркалла, Алла реза хуьлда. Со цхьа хӀума хатта. Бехк ма биллаш, собар дайша цхьа секунда. Лол, хьажа, хьан динаца йолу, хьан болу кхетам буй хӀинца хьан Делаца йолу юкъаметтиги, хьан Делах болу тешами? Цу тӀе гӀерташ цхьа а вац. ХӀунда аьлча хьуний Далла юкъа йолуш долу юкъаметтиг ю иза, оцу Далла хаьа хьо шех мел теша, хьуна хаьа хьо цунах мел теша. А, нийса ду. Полици шинел дуккха валеха. Ну, со хӀинца, иштта цхьа сомнительный долу, эцу хьадисаша динна галдаккха, и дин тӀера вохо цхьадолу хьадисаш тоьар долуш, кхачам боллуш тоьар долуш ду. Ну, и тайпа хьадисашна со реза вац. Зударий хьийзош болу, хьаьдда ведда вахана тӀеверта а кхоьссина, хӀара-м са ю, и муха хуьлу, ничего себе. Со реза вац эцу хьадисана. ТӀаккха юха цхьаммо боху, шен дайшех дозалла деш волчо шен дениг лоцийла. Ничего себе, и муха хуьлу. Со реза вац эцу хьадисана. Дела реза хуьлда. Дела реза хуьлда. Иштта тхо а дац хьуна цунна реза, цецбевлла. И хезачул тӀаьхьа. Конечно, хӀинццалц и хӀумаш ца хеза, хӀинццалц цхьа хӀун а дина, ва, цхьа хӀун а воккханиг чу веача хьалагӀатта везий, цхьа хӀун а дина, гӀиллакх леладан везий, и хӀумаш дийца. Иза вай нохчий цхьа гӀиллакхаш ю ахьа, цхьа хӀума дара, иза-м шайн цхьа лар йолуш хӀумаш, вай дайша лелийна Ӏадаташ ду уьш. Аса ала гӀертарг хӀун ду, эцу ю ахьа, и къеган доцуш долу хӀумаш, и хьан вероубеждение, и йолу талхайо цо, и нийса доцуш долу хӀумаш. Уьш хила йиш йолуш дуккха а ма дай уьш дохкуш. ХӀора адамийн шен мнение ю шен. Ас цунах хӀума ца боху. Суршан хӀун ду? Аятшан реза вуй хьо да, хьадисшан реза вац, аятшан вуй хьо реза? Аятшанай? Делахь, ара, эцу тӀехь ца, я дуьхьало хилла, меттиг хилла бац. Карани туа вуй? ХӀа, со иштта кхин баш, Ӏилма долуш кхин иштта хӀума дац шуна. Са, ара хӀун олу цунах? Собар делаш, са юкъа ма лелалаш. Са кхин оццул аса боху ду, Ӏилма Ӏамош бохуш хӀума хилла дац, са сайн направление ю, са, суна Дела ву яха, тӀаккха, пайхамарш бу яха суна, Дала ца. Дела вуй хаьа, Аллах вуй хаьа. Дела, вай Дела олу-кх цунах. Иштта суна атто ду иштта ала. Ну, короче, карани тухху, хьадис аятшан дуьхьал вац, дуьхьал ца карийна, но хьадисшан дуьхьал ву, вай нийса хетар иза. Дийцаш. Хьадис ю, противоречие йолуш, дукха хӀумаш ду. Так, хьажал, 130-й сури чохь вуьйцуш волу, Абу Хьалаб мила, хьадис вообще, трогать деш ца хилча, и мила а, вариант я. Адам, а хьо мила ву? Такфирит вуй? Цундела байса, ас дуьххьара са дӀаволуш дина, са Ӏилма сун, оццул сун конкретно сун ца дойза, но дин талхо тоьар долуш, хьадис ду. Хьажа, ахь, Адам, ахь хьа а де, ши ю хьо хӀун ала гӀерта, тӀаьхьакхийтахь, суна интересно ду-кх. Во, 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 иштта цхьа меттана хилча, гӀатта хуьлий. 20 секунд сабар де. Цо страшный, аз дина со кхоьру. Абу ЛахӀаб ву цо вуьйцург оцу сурат чохь. Вистхила ваьллачул тӀаьхьа, вистхила шо гуй, вистхила ваьллачул тӀаьхьа микрофонаш дӀа ца йой, вообще цхьа пал гӀов ю шуна чу. Оцу Адамас вуьйцург Мухьаммадан лай ву моьттуш ву-кх со. Со хеш вуй, хеш вуй со. Хеш ву, хеш ву. Сура 111, сура 111, Аль-Масад, пальмовое волокно. Кхузахь первое аят ладоьшу ас: «Да пропадут пропадом руки Абу Лахаба, и сам он пропал. Не спасло его богатство и то, что он приобрёл, положение в обществе и дети. Он попадёт в пламенный огонь. Жена его будет носить дрова, а на шее у неё будет плетёная верёвка из пальмовых волокон». И Абу Лахаб мила ву тӀаккха? Хьан хьадисашкахь дӀадуьйцуш дац, аяташкахь теша ву Абу Лахаб мила ву тӀаккха, иза тӀехь вуьйцуш верг? И цхьа объяснение ма яц цигахь. ХӀа, и сун, оццул сун тафсирша, оццул кӀоргера сун ца довза, цундела со дӀаволуш дина, Сура какая? Аят хӀунаг ду ала? Сура 111 ду, полный сура, иза Абу Лахабах лаьцна. Сура 111. И хаза хеза, ас ла дийгӀина цуьнга. Ну, со оцунах кхин таллам бац. Ле хаьчунга хетта. Аят дерриге ду хьуна, чохь ду, дерриге аят, кхин аят бен дац, цунах лаьцна ду хьуна. Пальмовые волокна, всё, я понял. تبت يدا أبي لهب وتب дуй иза? Ду, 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 ду. تبت يدا أبي لهب وتب ду. И Коране валахь верг, и хьадис, дика ду. Мила бу, дац, Абу, дац. Абу Лахаб мила бу? Со аларта кудар, и цхьадолу хьадисаш, хӀинца долуш долчунна дин талхо тоьар долуш ду уьш дохкуш. ТӀаккха со хӀинца царах теша а волуш, сан кхин цхьа а некъ буьйса а ца буьйсу. Вайн цхьа а, вай цхьа а шеко йоцуш, Дела вуй хаьа вайна, Дала кхоьллина долу дуьнен тӀехь дуй а хаьа вайна, вайна, цо ца кхоьллича, кхин хьан кхуллур ду? Кхин хьенан ницкъ кхочур бу царна ца кхоьллича? Ша-шен хуьлу ламаз дац. АллахӀа кхоьллина ду ца боху дерриге, АллахӀ вац цхьа вуьйцуш волу Дела. Хьажал, цхьаболчара АллахӀ олу, цхьаболчара Дела олу. Ну, суна иштта атто ду и Дела ала. И сийлахь волу Дела ву-кх хӀара, массо а Ӏалам кхоьллина. Ну, Дела волчу хенахь вуьйцуш волу Дела АллахӀ вуй иза? Ну, цара Дела олу, цхьаболчара Бог. Ну, так он же тебе говорит, что вот ша шен Делах шен удобно долчу агӀо, почему ты допытываешься вообще? Да, да, да. ХӀунда аьлча сан атта долу Дела, иштта олу. Вуьйцуш волу Дела, вуьйцуш волу Дела АллахӀ вуй, Зевс ву, мила ву вуьйцург, Зевс вуьйцу, АллахӀ вуьйцу. Шесть-семь раз я ша шен Делах АллахӀ олу, шена удобно ду иштта аьлла. АллахӀ ву со вуьйцург. И массара шай-шай цӀе йоккху цуьнан, ну, суна Дела ву-кх и массо а Ӏалам кхоьллина волу Дела. Массеран шай-шай къоман цӀе ю, АллахӀ цӀе ю, цуьнан цӀе ю, Бог цӀе олу, цхьаболчара Бог олу, вукхара кхин. Дела олучу хенахь подразумевать веш верг мила ву, Зевс ву, Будда ву, Юпитер ву, мила ву, ма боху ас цуьнга. Хала ма дац цигахь. Юпитер бог ма вац это. Иза хӀун олу цунах? Да, хӀун олу цунах? И ала мегаш ду-кх хӀинца, АллахӀ, хӀун олу цунах, цуьнан цӀарах ала мегаш ду-кх. ХӀунда аьлча цхьаболчарна АллахӀ ма вай. Но ца бакъдолуш цхьа хӀума ду, и цхьадолчу хьадисашо хьахош волниг ма вац и, но бакъволчарах волниг ву-кх и. Ну, всё, всё, АллахӀ и Дела цхьаъ ма ду. АллахӀ аьлла деза. АллахӀ аьлла деза. Къуръан дац иза, иза АллахӀ вай даийтина дуй иза, АллахӀе дуй Къуръан. И 111-й сура хӀун ду бохура, ваша? Отец огня боху, обитатель ада ву Абу Лахаб. Хьажа, и цхьа юкъе кхийсалуш, цхьа бардак ма еш цунах, цхьа шина саго къамел даллалц, собар дай, потом юха сура и ма латвелаш, и Лоан вуй, и ма латвела, и Госдепартамент ма латвелаш. Юкъе ца кхийсалуш просто, цигахь хӀун дуьйцу, тӀаьхьакхийтинаш кху шиммо. Лала, хеш вуй, Къуръан АллахӀегара дуй? Алло, алло, лол. Лол. Хезий со? Лол, хьажа, лол, собар деш, собар деш, лол, хӀара муха лелаш ю хаьий, Telegram. Хьо вистхуьлуш хенахь, тӀе таӀийча зелёный хьалаьцна хьуна, тӀаккха хьо хеза. Хьо къамел дина вале, юха тӀе таӀий еза, тхо гӀовгӀанаш хеза кху чохь, иштта ладугӀуш чохь. А, Раси санна, да, Раси санна да. Да, да, Раси. Къуръан АллахӀера дуй боху ахь, Делера дуй боху ахь? Боху, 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 АллахӀера дуй боху. Дело шорт бу, са шеко яц цунах. Будда ву, Мухьаррам шиша. ХӀаъ, са шеко яц цунах. АллахӀ вай даийтина, тӀаккха чохь 111-й сура дӀаяздина АллахӀо. Хьуна Абу ЛахӀаб вуьйцуш ца хеза, мила ву ца хаьа, хьо остров тӀехь Ӏаш ву, карахь Къуръан долуш. ХӀара Абу ЛахӀаб мила ву те аьлла, и мичара хуур ду хьуна, и вуьйцуш верг, ван хӀара ван ву мила ву те хӀара аьлла. И муха хуур ду хьуна, хьадисаш ца хилча. И сайн друзьяшца юкъа а ваьлла, суна ца довза, сан друзьяшна Ӏилма ма гӀоле довза. И цаьрца иштта хийла юкъа а ваьлла, кхин хабар юкъа а даьлла, иштта цхьа диснара хьуна сан. И конкретно таллам ца хилла хьуна сан цунах. ХӀунда аьлча сайн кӀезиг довзарг терра, иза цхьа истребитель кхин хӀумаш хьалха дийна иштта диснарх сайн. Ахь соьга, суна ахь теллича гӀуллакх дора-кх ахь, цуьнан эца агӀо таллам бу, хӀо агӀо таллам бу аьлла. Иштта хӀума дуй вай? Кхета веза сан цунах. ЛадогӀа цо дӀадуьйцу, цуьнан йист яккхийта вай шуьга. И хьадисаш, цуьнан дийцина болу нах уьш. Цара хӀун аьлла хьуна, цуьнан тафсир хӀума ца хиъча, хьуна хуур дуй, мила ву иза, мила хилла хуур дуй хьуна иза, Абу ЛахӀаб? Чисто по Корану хьавойтуш хилча. Да, ахь нийса боху, тӀехь хуийла дац суна. Цундела суна и хаа, ас тӀехь онда къахьега хила деза, хуийла дац суна. Хьадисаш деша деза, хьан деша, хӀун ду хаа, мила ву хаа, хьадисаш Ӏамо деза ахь? Деза тешам болуш долу хьадисаш. Да, достоверный хьадисаш Ӏамо деза хьан. Деша деза, тӀаьхьа веза, уьш ца хилча хьуна хуур дац, просто аят ду, да пропадут пропадом руки Абу ЛахӀаба, и сам он пропал. И хӀунда деш ду, почему он должен пропасть, хьадисаш ца хилча хьуна хуур дац, чисто Къуръан тӀехь и аят хьадеш дац и. Дац, достоверный хьадисаш деза-кх ас тӀехь. Да, да, хӀинца отвергать ду боху хьадисаш, дин бехдеш хӀумаш ду боху, аша тӀаккха хьайн позици муха ю хьуна? Цхьадолу хьадисаш дай? Нийса тӀаьхьа вац. Адам, нийса объяснить дийцина. И цхьадолу хьадисаш дай, и цхьа йоккха шеца къахьо йолуш долу. Цуьнан санна со реза вац, хӀунда аьлча цо динна къахьо до цо, цхьадолу хьадисаш. ТӀаккха хьаьдда ведда вахана, тӀеверта а кхоьссина, хӀара-м сан ю бохуш дерг, и со реза волу хӀума дац и. ХӀунда хьажалахь. ХӀа. Собар де, цхьа хӀума алийта. ХӀинца хьуна къахь ду уьш, например, Ӏарбо вац, арабский страна Ӏаш волу. Цуьнан къахь дац и, цуьнан нормально ду и, кхетий хьо. Хьо нохчи ву, хьуна къахь ду, а цуьнан нормально ду иза. Цуьнан и АллахӀера ду, хьуна и ца хилар тӀаккха, и нийса хетий хьуна тӀаккха? Суна церан кхетам, церан таллам суна нийса ца хета. Со реза вац. Царна хета, царна нийса хета. Достоверность хьожур ма ву. И юкъе кхийсалуш верг мила ву те вана, и дӀавай йиш йолуш вуй иза? Кхин цхьа хӀуманна тӀаьхьа кхиа йиш хир ярий вай? ХӀинца Юсуп пайхамар. Собар де, собар де, хӀара хӀинца без хадисов Къуръан хьалабуй, кхетий хьо тӀаккха? АхӀа, цундела сан болу кхетамций со тӀаьхьа кхиа суна хала хир ду. ХӀунда аьлча суна кӀезиг дойзу и хӀума. ТӀаккха и сан, хӀара хӀун олу цунах, со кхин генара ас литтина, Ӏамийна а ца хилчи, суна жима гено ду. Но суна цхьа хӀума хаьа, ас и готтур къаьхьа дерг, ас и дӀакъасто дезаш ду. Ца къастадахь, цо со тиллар чуьйгур ву. Сан мнение ю иштта. Хьадис отвергать, достоверно хьадис отвергать дичи, Къуръан бен бакъ дац бохуш, лелаш хьо бусалба дин чуьра араваьлла аьлла, достоверно хьадис ма ду хьуна даккха. И достоверный ду аьлла, цуьнан основание мичахь ю? Яхь. Вай шайн полный иснад долуш, полный 1400, 1200 лет хьадогӀуш. Бухарис, Муслимс, Абу Даудс язйина дӀадохуш ма ду уьш шайн буххош. Цхьа хьо санна, цхьа вообще Къуръан даже ца дойуш болу нах бац, цара а хир латтеш дӀадохуш дац уьш, шайн бух бош, иснад дош дӀадохуш ду уьш. Со кхетахь бохучунах, сайниг сомнение, цхьа жима логикиций иштта цхьа сходиться до ца до аьлла, ас иштта толлуш ма дай. Сан хӀинца ахь аьллачун тӀера хаттар дара сан, со кхета, суна кхета атта хила. Вай язйинчунах мел долчунах вайнаг сан теша далахь, вай цхьа герой хьалоцур ву-кх вай, Зеламха гуш Мазукаев. Вайн вайша ву-кх и, вай герой ву-кх и. Суна легендар ву-кх и. Шуна ву и легендар, шу нохчий далахь. Теми тӀе дӀавоьдуш ву со, свободен суна жоп лун. Из хьадисал Къуръан, из палбой аьлла хета хьуна, я ца хета хьуна? ХӀинца ахь аьллачунна и жоп цин и цхьа дехо нислуш ду сан, иштта бен суна и донести далур дац, сайн хаачу кепара донести дан волуш вара со. Да, нет, со ала просто дех, ца вон из просто, я, ала. Муьлхачун тӀехь, муьлха вопросан? Хьа, я, хьа, оля, хьадис ца луш, Къуръан хетар ва. ХӀа, хӀа, эс тӀехь кхета со ахь бохучунах. Хьадис ца луш, Къуръан. ХӀа, Къуръан кхета хало хир ду, но царна юкъахь достоверныйнаш къасто деза-кх. Иштта ю сан мнение. Къуръан речь Аллаха ю, хадис Мухьаммад пайхамара далийна хадис ду. ХӀа, ша дерриге дац, со реза вац ша дерриге. Ну, достоверный, недостоверный ду уьш. ХӀа, цундела реза вац. Достоверный. Достоверный хьадис, недостоверный ду боху ахь. Недостоверныйнаш долуш ду. ХӀинца ас аьлча, ас хьахийча шуна, суна чул а дика хаа. Адам, цхьа заблуждение виг ма гӀерта, и накъост. Заблуждение виг шварц, ас долуш дерг боху цуьнга, ас Абу ЛахӀаб мила хьадис боху цуьнга. Путать веш ву-кх полной программе. Хьой путать ма вай. Хьажа, достоверный хьадис ду-кх, ворхӀ фийник яц аджар. Иза йиъначул тӀаьхьа хьо цхьанна довша лоцур вац аьлла. ХӀинца суна хӀун дан деза вай? Достоверный, недостоверный деш. Недостоверный ца дуьйцу вай вообще. Достоверный дерг ду хьуна иза. Цунна хӀун дан деза вай? Дела, и достоверный ду аьлла, са иза тӀехьа со, суна цхьанна хьан тӀехьа ю вай? Проверка хьан тӀехьа ю вай? Мила ву кхузахь кийча? И аьллачун тӀехьа йоккха, хьан тӀехьа йийр ю вай? Хьажал, и недостоверный хуьлу-кх хьуна, нагахь санна цо хьуна Бухарин тӀехьа? ДӀовш хьуна зе дахь, тӀаккха, значит, недостоверный ду-кх. Ду кхуза проверка шина. ТӀаккха мила ву кхузахь, и первый желающий, иман уггар чӀогӀа дерг мила ву? И аьлларг. Ну, и аьлларг уже ва ма вац, Бухари уже давно, и цо аьлла ца хаьа вайн цу тӀе дела. Ну, цо аьлла бац, достоверный. ТӀеязйина дуккха хир долуш ду. Со ца теша. Собар де, собар де, собар де, собар де, собар де. Иштта, хӀинца дӀадоьлху вай дальше. Оцо Адамс аьлла кху чохь гӀиртинарг хӀун ду, как бы коранизм здесь не прокатывает, аьлла Адам. ТӀаккха юха оцу хьадисаш тӀе вай хьадогӀуш хилча, и достоверный деш дуй, и достоверный деш лайшах лаьцна хуьлу иза, ва наложницашах лаьцна хуьлу иза, хӀара вай дуьйцуш долу финикашах лаьцна хуьлу иза. Цунна хӀун до вай, цунна и ахь къобалдеш дацахь, и ша болу и Димашкинний, Юдашкинний, ша йолу Фавзанний, Сазанний, цара хьо полностью бунчура ара эккхаш ву бах. ХӀун дан деза вай хӀинца? ХӀинца кху чу Тузике ваша чу вогӀий а ца хаьа вайна, хьан чу а веана, ас любой верг дин чура ара воккхур ву, хьо цунах цхьа жимма а шена ца тешаш тусалла, ас бӀаьрганегӀар а ца тухуш, ас дин чура кхоьссина ара вохуьйтур ма вара. Цунна хӀун до вай оцу хӀуманна? Цунна хӀун до, ас ала мегий? Сан хетачу кепара. И цхьа жима дехо хуьлу, но аша цхьана хӀуманна тӀехь тоьшалла дан деза-кх суна. Вай герой вуй Абрек Зелимхан. И Зелимхан Гусмазукаев. Ву, молодец, ву, ву герой. Са легендар ву-кх. Вайн таханлерчу, хьажалахь, вайн таханлерчу денахь, тахана заман чохь муьлхха а йоза, ле тӀулг тӀехь йолу лар юстуш, хӀинца цхьацца аппараташ ю-кх цуьнан хан, хӀокхунна 2000 ю, хӀокхунна 8000 ду бохуш, хенаш юстуш. И эцу заманахь Зеламха ваьхначу заман чохь йолу запись ала душна. Эцу достоверный цуьнан истори цӀийне хьаязйина, и хазнех санна, сий сазвеш язйина истори хуьлу-кх эцу заман чохь цхьаммо. Вай теша дезий цунах? Вайн Хьуна муха хетар дара? Суна сайн дена хьажа, иза, хьажа, иза истори ю. Там может разниться в истории, цо иштта дер, цо хӀун аьлла, иштта дер аьлла. То есть это может к нам по-разному приходить. Но эта история, она не говорит, оккхузахь цуьнан корта баккха, оккхузахь цуьнан тӀе тӀулгаш тоха, оккхузахь цуьнан хӀун аьлла меже яккха, оккхузахь, короче, цуьнца тӀом болабе, оккхузахь церан зударий хьийзабе, оккхузахь церан хӀун аьлла, и хьо шаддаг и деш вац, оккхузахь хьо бунчура араваьлла, хьан корта баккха мега. То есть и хӀумаш дан ма дац цигахь, это просто история, ты её можешь как бы косвенно, примерно иштта воссоздать, но она тебе не предписывает, только иштта бен хьан дан йиш яц. ХӀинца ахь аьллачух кхета со. Иштта и хьадисаш харцахьа даха йиш йолуш ду шуна. Не, хӀинца ахь и дуьйцуш долу и хьадисаш дуй, и хьадисаш, любой религиозный там идеологический предписание, иза дика ду, когда и общество лар тӀехьа а йолуш, Дела, хьажа, хӀара ма хаза ду, хӀара иштта ма дика ду, хӀара суна дика хета, хӀара суна дика ца хета, хӀара вообще хӀун ду дан догӀу. ХӀун аьлла дина, иза шо кхаьчча бер да луши, 30 чем-то хьадисов. ТӀаккха шича луши, цхьа хӀун аьлла дина, накха бауши, хӀорш хӀун ду да, короче, хӀара гӀурт суна ца беза аьлла. И гӀурт хьайна лаахь лела ца беш, тергал ца беш, хьайна лаахь тергал беш, иштта, цхьа иштта хуьлу общество. Шена лаахь, цхьа жима Буддас аьлла долу дика хӀуманаш уьш а хьаоьцу, цхьа жима Христосо аьлларг хьаоьцу, цхьа жима дӀочара аьлларг, хьажа, хӀара, хӀорш дика хӀумаш ду аьлла, хӀорш вон ду, хӀорш Бухари варе дас дийцина, хӀара хӀун дуьйцу дийца, хӀара муха лелор ду? Зударий хьийза бай, цхьа хӀун аьлла динарг дай бохуш, вообще лар тӀехь юй. То есть, иштта хуьлу цхьа общество, нормально. Шена по кайфу, шена в подушку, шена луъча, хӀара суна мега, хӀара ца мега бохуш. Цигахь цхьа а проблема ца хуьлу. Но когда тут приходят какие-то будулаки, хӀокхо хӀун аьлла динарг дира, хӀокхунна корта баккха везий, хӀара система вай халифат дӀахӀотта еза, вай къурайшит хьа а валина, иза вай халиф хила веза, вай хӀун аьлла дина, шаьла система дӀахӀотта еза, до Афганистанехь, кхечанхьа гуш ма ю хьуна. По этому бреду установили какую-то систему, где там бьют камнями людей, там кому-то отрубают конечности. И вообще, как эти люди живут, гуш ду вайн, ша, короче, церан плачевная ситуация ю, экономический, медицинский, короче, синца. И шайга иштта гуш ма ю вайн со стороны. ТӀаккха лаахь, ца лаахь, хӀара вайна тӀелаца а деза, хӀара леладан а деза. Хьо хӀун аьлла дина, дин чуьра арам ца ваьлла бохуш, разный индейцаш дац. Ас хӀун аьлла дина, хӀара бийр ду, хьуна тешнабехк бийр бу, ас хьуна мотт йоьхна, хьуна цхьа хӀун аьлла дина, кӀел вуьйтур ю хьуна цигахь хьо хилла бохуш. И ду вай лар тӀехь до, иза и дӀадохкуш, хӀара ша болу гӀурт иштта кегабан безаш хуьлу, оцу болото юкъе а ваьлла, хьажал, хӀара хӀун ду, хӀара хӀун Аль-Бурак юьйцу. Лар тӀехь ю хьо, дебил, Аль-Бурак ю, хӀун аьлла динарг ю. Хьо хьо яша а ма ца еш, дебил, хьажа, тӀоркус чу а ваьлла, чӀуг хьовза, зукар хьаладаьккхина аьлча, цунах вела хӀунда воьлу? Дала шен кхоалгӀа дакъа ницкъ дӀабелла аьлча, хьо ела хӀунда воьлу хьо, хьо тентаг? Аль-Бурак аьлча, воьлхуш ву хьо, кхоалгӀа дакъа ницкъ дӀабелла, хӀунда аьлча цигахь хьо воьлуш ву. Хьо психически ненормальный ма хуьлу хьо тӀаккха. ХӀокху кхузахь воьлу, хӀокху кхузахь юкъ-юкъера. ХӀара хӀокхунах хьо теша везаш ву, лаахь ца лаахь, хӀокхунах теша везаш вац, юха и ша йолу бред кхечарна а чу йилла езаш ву. Иза ду и сложно дерг дац. Цундела хьо кху чу хьа а веана, суна иштта, сайниг хӀара хьадис суна ца деза, дӀогарниг ца, пожалуйста, цхьаммо хӀума ма ца боху. Но вот эта система, Цуьнан несостоятельность юй, цуьнан и ша противоречие, а даг ца гойти, хӀара будулайчество ца соцах. Шен нахвостик ваха а хиъна, ӀатӀаш вагуй, хӀан, суна хӀара хьадис ца мег, дӀогарниг ца мег, хӀара аят ца мег, дӀогарниг мег, дӀогар от Матфея, от Луки стих а хаза хета суна аьлла. Хьо иштта ӀатӀаш вуьгу хӀума ма ца боху. АллахӀ реза хуьйла хьуна, гӀоза леладойла ахь, хьайн кхетам, тешам, хьан дика ойла, хьан гӀиллакхаш, короче, шадерг. Иштта ю-кх кхузахь ситуация. Бля, цхьа хаттар дара ас цуьнга, ламаз деш вуй хьо дийнахь, ламаз деш? Ну, во, ламаз ду, марха ду-кх сан. Кхин гена даьлла. Муьлхачу аят тӀе тевжина деш ду хьо иза? Къуръан чуьра. Цхьана аятана тӀетовжа веш иштта хьал ду сан. Ас Далла Ӏамал еш. Къуръан чохь дӀадина ду иза, дийнахь пхи ламаз де, 20 ракаӀат де, бисмилла деш, оьтург еш аьлла, дӀадазийна ду я чохь цхьана? И долу хьадисаш тӀехь ду аьлла, хӀинца всё равно оцу хьадисашна тӀе дуьту-кх вай. ТӀаккха хьан и позиция нийса хетий хьуна, лелош Къуръан чохь дерг де, полбулса. Цундела. Аьллачух кхийца со, цундела оцу юкъахь, хьадисаш юкъахь вай дин талхош дерг ду, мелла а къахьо еш дерг ду, недостоверныйнаш. А достоверныйнаш ду. Оцу юкъара шайн долчарна дӀадахьийча атта дац вайна. Шайн долчарна дӀадахьийча атта дац вайна. Ала, милора, лал, хӀинца хьуна и къахь деш хиларх, и именно нохчийн къоман, цхьана къоман къахь деш хилчи. 22-я сура, 78-й аят, ну, иштта аьлла. Салат дуьйцу, салат дуьйцу. Мо бара? Салот дай? Салат. Да, кхийца. Маса ракаӀат де аьлла ду чохь яздина? Вай, хӀинца вай тӀелаьцнарг хьажалахь. Дийнахь пхи ламаз ду ас. Цундела ма бац, кхин башха кӀорге суна ца довза, ну, суна динан новкъарло еш долу ма ас и тӀе ца лоцу. Сан хӀума иштта ду. Так, дин чуьра ара наполовину, було. Бусалба наполовину вац и бусалба, вообще вац и бусалба. Лол, хаза, 350 миллион Ӏаьрбо вац, царна къахь деш, да, и хьадис ша иза. 1 миллион, ах миллион бен боцу нохчийн къоман къахь деш ду и тӀаккха. Большинство нормально ду иза, хьуна къахь делла аьлла, церан достоверность отвергать дан дезаш ду-кх, дуй? Цундела ду-кх и олуш, вай цхьа кица а ма дара, шайна кӀорни яа дагадеанчу хенахь, чано шен кӀорни ченал хьакхийна бохуш цхьа хӀума ду-кх. И ченал хьакхийна, и дин дӀакхоссам атта дуй. Ну, вайн теша хӀумаш эцу юкъахь долуш ма ду вайн. Хьо къеган дерриг хьаэций, Ӏад диц ца мегий? И хьо теша долуш, тешам болуш мегаш долу хӀумаш дац, уьш дерриге перекрывать деш. 10 хӀума хьуна мегаш дерг хилча, цхьана хӀума дерриге перекрывать деш хилча. Нийса хуьлу иза. Марехь болу зударий хьийзабар, 9 шо кхаьчча бер далар, ваша вай йитина йолу вешин зуда ялар, шича ялар, уьш дерриге догӀуш дац, и массо а полный хӀума дерриге перекрывать деш ду цо. Цхьа охьа а хиъна долу бежано тел кхош дац, иза юкъахь цхьа мегаш хӀума, дика хӀума лехар и нийса хетий хьуна? ХӀинца амалш цӀийна хьаьжча, хӀинца хьуна со дукха хӀума ца вевза. Со вовзаре хьаьжча, со реза ву аьлла хетий хьуна оцу хӀумашна? 9 шо долу йоӀ хьийзаяр, тӀаккха хьаьдда вахана тӀевертта, тӀе сарсам ю, хӀара йолу-м са ю алар, и хӀумаш со реза ву аьлла хета хьуна? Вац дера. ТӀаккха ахь къасто дезаш ма ду хьо, бусулба ву я нохчи ву аьлла къасто дезаш ду ахь, ахь хьайна къасто дезаш ду ахь, суна чохь болчарна къасто дезаш дац ахь иза. Цундела аса хӀинца эцу хьадисашна юкъахь къеган дерриг ас и тӀелоцу, жирго еш дерг а, къаьхьа дерг а и долга дӀатотту ас. ХӀунда аьлча и долга вайн дин талхо цхьа нах хила тарло, вайн ма хаъара. Вайн хаа ма хаьа, хӀунда аьлча нах буй. Лол вац, лол хьан кхетама, цхьа начало 90-х, иштта цхьа конец 80-х хилла болу цхьа вай баккхий нах барий. Цхьа цара ламаз деш гича, цара цхьа Дела хьахавеш гича, цхьа хах олий цхьа дог айлора-кх, хазахетара-кх царна, улле вехаш, цаьрга ладугӀуш. Иштта цхьа нохчаллиг хулани, отфильтровать дина, леладеш долу дин ду ахь леладеш дерг, хьоьгахь болу кхетам иштта бу. Проблема хӀун ю, и хӀинца вай нохчийн кхетам бу, и вай кхетам царна леладо-кх вай дин, вай, но тахана хӀара 1,5 миллиарда бу бохуш болу мусульманаш буй, цара ца леладо и иштта, царна иштта ца хета и. ТӀаккха церан кхетамий, вай кхетамий цхьаьна ца боху. ТӀаккха ахь, допустим, шича ялар, тхуна юкъахь чӀогӀа осал хӀума ду, пайда боцуш хӀума ду аьлча, цара олу хьоьга, шу кхоччуш иман диллина дац АллахӀан динаца, АллахӀа ваийтина волу пайхамаро шен шича а ялийна, шен ши йоӀ, шен шичошка, церан ден шичой хуьлу-кх уьш, шайн ден шичош, шен шичошка маре а бахийтина, иза дина, важа дина олий, шу кхоччуш иман диллина дац олу цу наха. ТӀаккха вайна юкъахь цхьа нах баьржа, и воккхачо жимачуьнга цхьа кхетам дӀа а кховдабеш, цхьа хаза хьадогӀуш дара и, хӀара информационный тӀом болабаллалц. Юха хӀара информационный, хӀара даржа доладелча, информаци, телевизор, интернет яла ду и информаци хьая йолаелча, вай наха деша бахара Ӏарбой махка. ТӀаккха цигара и Ӏарбой кхетам бахьаш хьабаьхкира уьш. ТӀаккха масала хьо хьайн дайша лелийнарг, хьайн вирд доккхуш, хьайн суьлхьа а хьовзадеш, хьайн мовлид еш, хьайн зикар деш, хьайн назма а олуш Ӏаш волу хьуна, хьо Ӏарбой махкара деша а деш, и Ӏарбой кхетам бахьаш, хӀунда аьлча Ӏарбой Къуръан Ӏарбой маттахь ду, пайхамар Ӏарбо ву, хьаж дан дезаш волу метта Ӏарбой ю, Ӏарбой дин ду и. И Ӏарбой дин дахьаш, иза хьан вогӀу хьо волчу, хьоьга хьан а вогӀий, хьажал, АллахӀа хӀара боху, хӀара боху, хӀара боху олу. А олу, хӀан-хӀа, со нохчо ву, вайна хӀара мегаш дац. ТӀаккха цо олу хьоьга, хьо мила ву, АллахӀ ву бохучунна дуьхьал вала олий, вовшийн тӀом хуьлу. ТӀаккха хӀорш шайтӀанаш ду олий, цхьана агӀор болу цхьа нах. Уьш, хӀун ю и, мунафикаш буй, муртадаш буй олий, вукху агӀор бовлий, нохчийн къам а декъа а делла, вовшийн цӀий хьанал дина, цӀий Ӏанадеш хьадогӀуш ду. ТӀаккха и ю и проблема. ХӀора саги цхьа шен Делах тешар долуш, кхетам болуш, ша шена и Делах тешар лела а деш, и нах Ӏаш балахьарий, хӀара проблема, хӀара къамел а хир дацара, вообще хӀара къамелаш хир дацара, хӀунда аьлча адекватный вай далахьарий, вай дан ма дац, лардахь ма дац вай. Вайн церан Ӏадаташ гена ду, хӀунда аьлча вай реза доцу хӀумаш дуккха ду церан Ӏадатехь. Царна и хӀама хастийнехь и. Вайн научно доказано, нагахь санна шен цӀерах цӀий кхеттачул тӀаьхьа, и адама жима телхина хуьлуш хилар. ХӀунда аьлча цхьа сакхталла йоцуш ца хуьлу и. Шича магайо, а жима кхий тӀе узу вай, йижа магий ала дашна. Церан доьзалхо муха хир ву ма хаьа хьуна, сакхт хуьлу церан. ТӀаккха шичи кхин баш кхин гена даьлла ма дац, и уже сакхталлаш ю, и уже вай тӀелоцуш хӀумаш дац, уьш научно, короче, вайна и мегаш дац, вуьшта и мегаш дац. Царна и магахь, и гӀоза леладойла цара, но вай Ӏадаташ цӀена лелар ду эцтехь, вайна къегина долчу агӀо. Кхеташ дара цунах, хӀинца ахь чуваьлча хаьттара, иштта хьадисаш, мила хьадис ца деза тӀаккха. И вай цхьа, вай кхетам царний ца догӀуш дерг цу юкъера дӀа а даьккхаш, вай леладеш хилча, хӀинца цхьа ши шу хьалха. Абак, волу хьуна со. Марша вогӀу. ДогӀуш дерг и цхьа обычный, ну, дийцахьа лол, вай дин царний, вай нохчаллий царний догӀуш дерг дийцахьа тӀаккха хьайна далахь. Ас цуьнан сийне, суна кхин кӀоргера ца довза аьлла ма элирий ас. Элирий ас иштта. Суна кхин кӀоргера ца довза. Дика къаьсташ ала, и ца къасталара суна. Иза-м со кхетамехь пхьармат вистхила, просто хьан чуваьлла ву и вай, иштта хьадис хӀума хьахьеш хаза а хезна, иштта хӀун ду теша, мел ду теша аьлча, шен ца кхетта. ХӀокхунна кхетам хьалха дӀо вай баккхийчеран хилла болу кхетам бу цунна, сам дац цуьнга цхьа а алам. ЛартӀахь са гу-кх иза шен мораль йолуш, шен нравственность йолуш, шен нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх долуш. Ну, вай талхо, вайн, вай Ӏадаташ талхо, кхин талхо вайна хийла дукха хӀумаш вайна юкъа а далор ду, вайна дуккха буьйхонаш гойтуьйтур ю. Иза явна дерг дӀакъасто, вайна явна дерг дӀакъастийчарна дӀа ма долий. Хьайна къеган дерг тӀе вуза-кх. Ала мегадарий сан цхьа ши дош, Пхьармат, къинтӀера ваьлла. Хьажа, Ӏарбоша хӀун боху лол? Тахана шайн дин дуй, искажать ма де боху цара. Кхетий хьо? Аш шайна лууш дерг. Вайнаш бу и бохуш. Ӏарбошал Ӏарбой хилла вайнаш ма бу. Бу, бу, бу. ТӀаккха царна хӀун дан вай? Цара боху, хӀаъ, ер доцург дӀадоккху дуй, ер доцург хьадоккху дуй бохуш хилча, цара боху шаьш реза бецахь а, шайн дин дӀалеладе, карла а даккхе. ТӀаккха бакъ мила ву, овша а бакъ ма бу. Шаьш шайн дин цӀена дӀалелош деций, шайн дин шайна хьан карла а даккхий, дӀалеладе боху цара. Кхетий хьо, искажать ма де, хьайн лууш ерг хьаъ оьцуш дӀа а луш, а демократи яц цигахь. Вай иштта нисбан гӀертар дац. Вай Ӏарбой нисбан гӀертар дац, шайн исс шо дерг ялае, шайна ма луъу тӀевертанаш тийша, шайна луъург де, но вай и лелор дац, вай нохчаллица догӀуш дац. Ну, суна цхьа хӀума хаьа, суна нагахь санна сайн дин новкъарло деш долу хӀума хьадис. И долург, со реза вац, но ас и долург Ӏад дуьту-кх. Ас суна къеган дерг хезий ала дашна, ас и долург сайн тӀелоцур ду, къеган дерг. Цуьнан цхьа а противоречие яц. Шариатчикаш хьабаха, цара хӀун дийр ду хаьий хьуна? Шариатчикаш хьабаха, цара тоьхна корта боккхур ма бу. Делахь, со цхьана юкъа ца гӀерташ, со Ӏадда Ӏича. Да, цундела хьо юкъа гӀертий, ца гӀертий, дац вай дӀабевлла болу вари, да, жоьжахати баха безаш бу бохуш, дуьйцуш Ӏаш ма ву уьш, хьан выбор хиг яц цунна цу тӀехь. Делахь, Ӏаддича, Ӏадвитахьара цара, но цхьана юкъа ца гӀерташ. И шен Делах тешара, шегахь а дитина, шен мнение шегахь а йитина. Цхьанница делиться а ца деш, Ӏаддича Ӏадвуьтур вуй и? Вац, бара вор ма вон. Хан бара вор вон. Цо оцу мерти пӀелг беш, хьан эцан тоьхна корта боккхур бу. ТӀаккха и согласиться йина цара бохучу тӀе вогӀур вуй, цара и дин цо дӀа а лелор ду. Милли шайн дин дӀа а теттина, цара и дин лелош Ӏийр вуй. Иштта хир дуй. Кхин цхьа хӀума а ду. ХӀинца шух цхьаволчунна эц Къуръан тӀехь а, кхечу хӀуманна тӀехь а таллам алсам болуш верг хир ву шуна юкъахь. Эц Дала ша мел кхоьллина долу хӀума ша шен бакъонца кхоьллина ду бохуша, цхьа шинхьа, кхаьнхьа дан ма ду дуй? Суна хезна кхин. ХӀокху меттехь ду ала цара, суна хезна аса ладегӀна. Вай Дала муха олу, хьанна хезна и, Дала хьанца къамел дина и, муха хуьлу и, хьан боху? Къуръан чохь. Хьажа, а зелим хьан хир лол, зелим хуй иштта цо аьлла. Зелим вайн ву, цуьнга даьттий цо айхьа. Не, юха хаттам. Къуръан хьан яздина? Ну, Къуръан, хӀун олу цунах, пайхамарига доссийна ду аьлла олу, кхин Делера маршо олу цунна. Вай, муха доссийна? Пайхамар дӀавелча, хьан яздина? Хьажалани, вайн къасто лууш дерг хӀара долург ду аьлла, цхьа цель хила езаш ду вай, цхьа хӀума. Цель юкъа бохуш ма ду, хӀара долург бакъ дац и вайна дуьйцуш дерг, бакъ дац и таго выдумать йина, больной таго дуй, бер тӀекхоьллина волу таго дуй, выдумать йина, даздина, Ӏор а ду. И эцу стагана тӀаьхьа а хӀоьттина, баранаш санна адам цунна тӀаьхьа хӀоьттина, вай гӀиллакх, вай Ӏадаташ, вай дера дӀатехна. АллахӀ тӀаьхьа а хӀоьттина. ХӀун АллахӀ, Делан цӀе я яц, Делан цӀе Дела ю. Иза ма хӀора адамана шена-шена дара иза. Цуьнан хӀума ца боху вай. И явно дерг йора дӀакъастийча дӀадолуш ду-кх и. Сан мнение иштта ю, суна, со реза вац эцу балхана. Цхьа хӀума ала, хӀунца бусулба ди санна, Маса да вевза хьуна хьайн да, ши да, кхо да, пхи да вевза хьуна цхьа а, иштта ала, примерно, ворхӀ да вевза хьуна, пхи да. Уьш хӀинца тхан тептар тӀехь дӀавазвина, 16 ву-кх уьш. Ле, 17 ву те? 16, тӀаккха уьш бусалба дин лелош хилий? Царна юкъахь хьай? Хилла дера? Хилла дера, бусалба дин лелош берш. Сабур де, ас 16 лох ца вий цунна. С какого года? Пхиъ лох хьаэца, пхиъ лохург бусалба дин лелош хилла-кх баха, бахе. И суна ала хуур дац. И суна ала хуур доций, Вот, оцу истори тӀе хьажа, оцу истори тӀе кхача хьажа, дукха вара. Хьо цхьана Африка йолу Ӏарбой мохк ца хьоьжуш. Ахь Зелимхах лаьцна цхьа хӀума хатта ца хаттара соьга? Ас хеттира-кх Зелимха, вайна вевзаш ву, это свежее. ХӀунда ас дуккха яц, ас хиллийла, мы признаём герой, а Зелимха хьуна ву, бусалба дин лелош вара аьлла хета хьуна. Вай и дац вопрос, вай коьрта долу вопрос билггал даккха Зелимхах лаьцна. Истори Ӏами, хьалхох хьайег Ӏама эй. Юха цул тӀаьхьа Ӏама вола кхечериг, кхечу керта хӀунда оьхуш бу вайна? Хьо через тысячи, две, 5000 километров дӀа а оьхуш. Вай Зелимха юха хӀунда ваьккхира? Бусалба дин къуьйсуш даьлла вац, бусалба дин къуьйсуш даьлла вац Зелимха, маьрша ван къуьйсуш даьлла ву. Зелимха лаьцна дин юкъа вохуш вац. Зелимха юкъа хӀунда ваьккхина? Зелимха юкъа хӀунда ваьккхина? Цхьана хӀуманна ваьккхина вара. Вай коьрта Ӏалашо гучуяккхий вай эцу тӀехь? Маьрша ван, вай маьрша ван, шен маьрша ван, шен къоман маьрша ван. Араваьлла ял таг ву иза. Дин юкъе вообще хьехо оьшуш вац, ву ламаз дорий, ца дорий, цуьнан дар, ца дар, цуьнан хӀумаш ду. Маьрша ван араваьлла ял таг ву иза. Дин вообще никакое отношение Зелимхан дин я яц иза, йохуш яц иза. И нах иза юкъа ма Ӏитта. Ас Вуз-Мухьаммаде хьаьжча, Зелимха вац къонах хилла цу даш дуй. Варча къонах. Абсолютно цунца, я цунна хабарш царна, хӀунда ца вина вай, иштта пророк, вай, ас вай ишша дара-кх вай. Дац, вал хьо, хьайн цхьа Ӏалашо йолуш чу веана хьо, хьайн баккъала а, цхьа жимма а, хьайн дегӀа чохь адамалла а, боршалла а, стагалла а далахь, хьайн Ӏалашо йийцахь, билгалъяккхахь хьо, дин ша лардархьама дуьхьа иштта Ӏалашо йолуш ву хьо, я дин цӀандан Ӏалашо йолуш ву хьо, я хӀокху чохь болчара дуьйцуш долу динна реза воцуш ву хьо, конкретно хьайн дегахь хьалахь, дехьа а ца хьийзош, сехьа а ца хьийзош. Я хьо гуттара а хьайн хууш доцу хӀуманна царна хаьттина дерг ма ала, хьайн варидашна реза ву хьо ала, и всё. Ма ала, дӀаваккхахь, ца эшара суна, я суна Вуз-Мухьаммаде царна дац, Зелимха тарван оьшуш дац цхьанний кепара, цхьаллиг вара цхьаъ нохчи самый доьхна дац, последний нохчи дац. Вуз-Мухьаммадан юххе хӀотто дац, и юххе хӀотто вохуш вац. Тагга ша и цхьа позиция. Вахахин, суна моьттий, суна хаий, хьуна мотташ, суна мотташ, дӀадевлла, хьуна, суна мотташ, цхьаммо дац, тергал деш дац. Хабар санна юьйцу. ХӀинца хӀокхара цхьа дерг шена ца мега олу. ТӀаккха и недостоверный ду олу. Мегаш доцург недостоверный ду, хӀокхунна мегаш даций, и недостоверный. ХӀокхунна мегиг ма ца мега суна. ТӀаккха цунна хӀун дина хуьлу, кхечунна кхиниг ца мега, цунна хӀун дина хуьлу? Ца мега суна, суна ца деза и хӀума. ТӀаккха и недостоверный ду олу кхара. Вай суна цхьа дерг ца мега, вукхунна важа дерг ца мега, тӀаккха цуьнга мегаш дерг хӀун хуьлу? Суна ца мега, хӀунда аьлча сан къоман гӀиллакх аьлла хаттар ду-кх, дин хьажа вай нахчи доцу дерг хӀун дина цара тӀе али, а хеттина-кх цуьнга. Иза ца хаьа цунна, баба, кхин ма дийца, ца хаьа цунна. Цунна ойла шена хууш долу туьйранаш, цхьа кегийнаш буй? Цхьа кегийрхой, царна охьа а хиъна дийца мегар долуш хӀуманаш хаьа цунна. Примерно, да, царна дийца хабар хаьа. Эди хьо цхьа коьрта чохь хӀума а доцуш долу, цхьа хӀуманах теша гӀерташ хьийзаш болу кегийрхой бац, оцарна туьйранаш дийца хуур ду цунна, кхин цхьа а билгал а даьккхина, шега хаттар деш, цу хаттарна жоп дала хуур долуш вац. Ца оьшуш, ахь дин дийца а ца оьшуш ловла дуьхьал дац. Ахь хӀокху чохь болчу нахана балха кхетам бу аьлла суна гуш дац хьуна. Хьан масалш чӀогӀа Ӏовдал ду хьуна. Хала ма хета, дерг ду хьуна. Дукха болу нах эца халкъана юкъара корта хьалаайа ца баьхьаш дуй, хьуна хьалаайчи бен, царал тӀехула хьайчи бен хьуна гур долуш дац. Лакхара хӀума ду, лакха ду. Аша халкъана юкъе корта хьалатаӀо ца баьхьаш, эца ма-дарра дош ала ца баьхьаш, бехаш бу уьш. ХӀунда аьлча вай вахтаӀийна дуй гуш ду, цӀахь вахтаӀийна ду. ЦӀахь бакъдерг ала йиш йолуш вац, хьо цӀера а ваьлла бен ала йиш йолуш вац, хьо цӀера а ваьлла бакъдерг олуш волу хьан цӀахь беш хьийза бу. ТӀаккха нах кхоьруш бу, ойла е кхоьруш ю. Ойла йича, ахь йина йолу ойла, ма-дарра эца хӀуманна хьо доьналла хӀума долуш волу, хьо нийса дӀаваха гӀерташ волу, хьан нийса тӀаьхьакхиа волу хӀума дӀаваха везаш ма вай, хьо тӀаьхьакхиа веза. ТӀаккха хьо нийса тӀаьхьакхиъна эца хӀуманна, тӀаккха хьо нийсо езаш волахь, и нийса некъ хьо безаш волахь, хьо дӀагӀерта везаш волахь, хьо тӀаьхьакхиа болу нийса некъ тӀехь дӀаваха везаш ву. ТӀаккха уьш нийса эца некъана тӀаьхьакхиа ца баьхь, кхераме ду, хӀунда аьлча некъа тӀехь дӀаваха везар ву. Кхераме ду эца некъа тӀехь дӀаваха. ХӀокхарна эца толпара юкъа корта хьалий ца баккхаш, эца лакхахь хӀун ду те бохуш дуй? Хьан хӀун бах те бохуш, хьежа а хьоьжуш Ӏаш бу. Корта хьалий а дӀасахьажа веза, эца толпара хьала ца ялой, хьуна хӀума бан гур долуш дац. А лакхара хӀума чӀогӀа долу возвышенный хӀума дуй, эца хӀуманна корта лаг хьалий таӀош борш. На кон поставлен, хьалий йойуш хила везаш ву. Букъ сацийна болуш, корта вахтаӀа болуш, дог-ойла хьан вахтаӀа йош хьо хӀуманна тӀаьхьакхуьур вац. Дистхила шуна. Нохчийн къам ду на кон поставлен. Нохчийн къам хир ду или дац аьлла. Иштта дӀаала деза кхаьрга. Нохчи вуй хьо, нохчийн къам вуй хьо, хилийта лууш вуй хьо нохчийн къам. Или хьо мусульман хила дӀаваха везаш ву. Нохчийн къомаш ойла еш бац. Нохчийн къомаш ойла еш бац, хӀунда аьлча нохчийн къоман ойла яхь, шишан хаош ву таг. Ош ойла е баьхьаш бац. Ош баьхьаш бац. До цхьана хӀума хилчи хӀокхунна тӀехь хӀара ма хьийза вара, хӀокхо хӀума ма ца дина яра, хӀунда хаош ву шиша? Ӏаддитахьара ала ца ваьхьа цхьа а. Хьежа а хьоьжуш, обсуждать деш, гой хьо. Хьо ма ву хаор вай кхана. Хьуна а эр ма дац цхьаммо дош хьо хаочений, хӀунда аьлча хьо а ӀаттӀийна. Хьуна а эр дац цхьаммо, хӀунда аьлча хьо мигга хьо ца хаийча. ТӀаккха нохчи ву боху. Юкъ йолу цхьаъ шишан хао. А хӀун до хьо, хӀун бусулба дин до? Таг ма ву хьан нохчий шишан хаош. Хьо бусулба дин дуьйцуш ву. Ламаз маца дан дезий, хьаьж цӀа ваха везий, но цхьа хьадисий, Ӏайшатий, Абу Къуддус бохуш. До шишан хаош верг ца го хьуна? А хӀун ю хьан юьйцург газа? Хьо хӀун ю, я муъни, до шишан хаош ма ву таг? Хьо дин дуьйцуш ву эца юкъ йолу. Иштта ду кхара, хӀара боршац чу луй хӀара хӀумаш. ХӀокхахь ца дойзу кхунна, хӀокхахь къобал ца до кхо, ю хӀокхахь иштта до кхо. Вай, хьо иштта ву аьлла, хьоьх теша а теш, цхьа а мала хьаштохчу вахар ма вац, цунда аьлча ахь цхьаъ хӀара ца мега олахь, вожа ца хаьа олахь, вукхунахь иштта ду олахь, вукхунахь вуьшта, хьо ва мукъане мила ву те? Хьо борша мукъане вуй те, ойла йича? Хьан борш ойла ма яц, хьан лелар соответственно, хьан борш хир дац, цунда аьлча хьан ойла яц, эца ойлано лелош ву таг. Хьан ойла борш ца хилча, хьоьца цхьанне хӀуманна тӀехь сацалуш ца хилча, хьо таг ву аьлла со хьоьца, ас хьоьца хӀун лелор ду? Ахь ямартло йийр ма ю, миччхений со вели. Нийса боху, ветеран, нийса боху. И ахь бохуш болу, и дин дац, и придумать динарг больной саг ву. Ойла е вай, вай гӀиллакхахь, вай нохчийн Ӏадатахь, в жизни вай нохчашна дагадеана дац беран тӀекъовла. Иштта долу беран. Цунна тӀекховдун волу таг, и ор яздина волу таг вуй, солелла эцу хӀуманна тӀехь хьалхе, хӀуъа а ца хууш. Иза больной таг тӀехь, тӀаьхьа а хӀоьттина, хьо муха лелар ву, хьо, ахь хьайн уважать, хьо уважать муха вуьйр ву ахь? Даже со леларна дац, дохко йом до такой степени дац, сай-сайна, со чохь массуза а аьлла, сай-сайна урс деттал, цу хьалта ваьлла-кх со, и хӀума лелийна дац, эцу стага Ӏеха а Ӏехийна. Больной таго Ӏеха ма Ӏехийна вай къам. Вайна тӀе ма кхоьллина и бусулба дин. Цхьа жима хьалха а веанера, хьо жима ву, ткъа хӀун дан деза, 60 лет кхаьчча, иштта баран санна тӀаьхьа а вахана, уже сайх хьожа Ӏаш ву-кх со, например, а дин хьадена, а тӀаьхьа кхин хьажа ца хьожуш. Кхетий хьо? Далла а ву-кх. Тахана дика ду-кх, всё равно гучу ма даьлла, къайла ца доьду. Иштта хӀума ду. Я лолла хьан меттахӀутту, Дала мукъалахь. Хьайчунна тӀе вола, нехан беш бита, вай кертара дӀаволале. Кхетий хьо? Савик, хаттар да. Ас аьллачунна хьо реза вацара, мичахь меттехь реза вац хьо? И меттехь хьо нийса вацара аьлла соьга ала, и меттехь вац хьо нийса ала, алахь соьга. Хьаьнга луш ду ахь хаттар? И муха мега, и муха мега вай, и дӀалелош? ДӀадаха вай, муха мега? Вай иштта дӀагӀахь дуй кхана Ӏуьйранна? Вай ши чойш ялор ю, вай до бераш тӀе а лелхар ду, вай ихар ду вайчу. А вай дун къам, вай тӀапаза дойур ду, дац? Вай гӀиллакхаш девлла ду. Вай хӀун ю хуур яц, вай нохчий вообще дарий хуур дац нахана. Хьо ас аьллачунна реза воцуш ву хьо. Ас хӀинца масийтта хӀума аьлла. Хьаьдда-ведда вахана хӀарам са ю аьлла, тӀе верта кхоьссинчунна со реза вац боху ас. ТӀаккха шен дайшах цхьа дозалла деш цхьа случайно хьанна хаа нисделла. Цо шайн дениг лоцур аьлча, цуьнан со реза вац. Иза шо дерг яло со реза вац. ТӀаккха накха баийна бохуш долу и хӀумаш и дийца доцуш, цуьнан со реза вац. И боьхо, къахьо, цхьа чам боцуш долу хӀумашна со цхьаьнниг цхьана хӀуманна реза вац со. Ну, ас эцу къеган юкъахь сайн цхьа къеган хеташ дерг, и ас тӀе а лоцур ду, ас и долу дан сайга леладан карадахь лелор ду. Хьо ас аьллачунна хьо муьлха меттехь реза вац? Хазо, хьо бида бац, тел болу, цу юкъахь кӀабуьртиг лохуш ву вуй? Хаттар чор шу ца Хьо реза ца хилар дӀа ма ца долий. Хьан хӀинца хьо реза вац цунах? Хьо реза вацара аьлла, хӀинца пайхамаро ялийна ца хуьлу, 9 шо кхаьчча, жоп ца хуьлу. Хуьлу де? Собар де. Ша дегги тӀе яздина хӀума. Лол, ладогӀа, ас хьога бохург хӀун ду? Хьо тахана, со эцунна реза вац, хӀокхунна реза ву со. Хьажа, таханлерчу дийнахь хьо мекхаш дӀа а долуш, маж хоьцуш лелаш ву, суннат ду и, эцу хӀумано лелийна и, эцу Мухьаммад бохучо бохуш, дац? Цо лелийна и, вай суннат ду и бохуш. Иштта лелаш ву хьо ала? Ас со дуьххьара дӀаволучу хенахь элира, хӀора адаме шен мнение ю, шен личность ю аьлла. Аса-м ала, хьо лел- Хьажалахь, ас и сан юкъа дохуш долуш долу цхьадолу хӀумашна жоп делла ас. Хьо хӀинца личный хӀумаш хоьцуш ву. Иза вай гӀуллакх долуш хӀума дац. Ас со реза воцучун реза вац аьлла, тӀеяздина хилла. Вай хьайн дел дӀа ала, хьо вопрос ма делла ас, личный цхьа а хӀума дац. Хьо повторение еш ма ву, хьо суннат деш ву. Суннат бохург повторение, подобаться бохург ма ду. Ответ, ну, хьо лелаш ма ву иза. Аша кху чу чу веана, хьаьша хьийза всё-таки. Ца слишком. Я хьо нохчи хила веза, я Ӏарбо хила веза. ХӀара законна ша нохчи ву боху. Шин гӀентий вагӀалаг вац. Хьо нохчи вуй, тӀаккха ас дита деза. Кхетий хьо, дукха? Ша нохчи ву боху, Ӏадвитти кху чохь шен ла а дугӀуш, виста а хуьлуш, шен дагадеъ. Со хӀума бохуш вац, ну, шин хӀуманна тӀехь, шин гӀентий вагӀалаг вац, лол. Тахана дац эцу Ӏаццигахьа вай соседаш бохьун суьйли, уже барка а баш. Обязательно тахана хьайна тӀе кхаччалц дуй, Ӏийвеш ма вац. Вай мин дисан дан а дац цунна цу Северный Кавказе полностью добить дар. А цундела бах, вай баккхий берш царна угӀу ца хайний, цӀена ца лелийний бохуш дерг. Всё, дӀадаьлла аса. Вай гӀиллакх, Ӏедал, вай хьайн ховш дуй, цу тӀе саца. ТӀеве цхьаъ вуй Дела вон вай верг. Хьайна лаьтта де, ламаз де, ну, Деле а доьхуш де, ацер аяташ тӀе, суранаш тӀоле а туьйсуш ма де, дан дезаш ву со бохуш. Кхетий хьо? Кхин хӀума а дац цунна, нохчи хила, адам хьо хилчахьана кхерам бац цунна, хьо адам делахь кхерам бац цунна, а жоьжахати, а ялсамани а елахь, хьо жоьжахати кхочушхӀотту цунна. Адам хила хьо дӀавоьдий? Уггар хьалха нохчалла лаца деза, уггар хьалха. Хьайн къоман лаца дезаш ду уггар хьалха. Цул тӀаьхьа хьайн луъург лелийр ду ахь. Ну, уггар хьалха хьайн нохчалла ю, дӀалелае, нохчо хила, ни религия, ничего не надо тебе. Нохчалла. Аса эр дара, сан сайн мнение ю бохуш хилча, иза и мнение хьан муха хила еза хьуна аьлча, хьан къоман гӀиллакхашца, гӀуллакхашца йохуш юй хьан мнение. ТӀаккха другое дело. Сан мнение ю бахар, и сан мнение ю бахар. Значит, и хьан мнение ю, но хьо нохчи ву бохуш волу хьан мнение, хьан кхетам, ахь лелош дерг хьан къоман хӀуманашца дохуш дуй хьан мнение, эцу къоман гӀиллакхашца, гӀуллакхашца, историца йохуш юй хьан мнение, вот эцунна жоп ло. Мнение ю. Сан мнение, сайн къоман гӀиллакхашца, гӀуллакхашца таръеш хьаван гӀерташ ву со, сан мнение иштта ю. Хетий, до цхьамма бахаре, Абу Къуддус, Абу Валид си и бац суна, до Ӏайшаца хьадис си, хьадис деш, ас сайн мнение хуьйцур яц. ХӀунда аьлча и хьадис дешаре со нохчи а волуш, хьавогӀуш ву сайн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш долуш. Суна хьадис дешйира аьлла, со хийцавала везаш вац. Ас хийцалур волуш волу, со хьалхе хийцавелла хила веза, хӀунда аьлча сайн гӀиллакхаш тӀера дӀавер волуш хила везаш ву со, аьтта цхьа хӀума еш ма ешшара. Значит, суна сайн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш деза а ца деза. До цхьа хӀума еш со дӀавер волуш волу. Ахьа и лело оьшуш ца хуьлуш хуьлу аккха. До цхьа хӀума еша а еш, до моллан тӀе ваха цо хьехнера аьлла, ахь хица ас лелийнарг хьайн дайша хӀума хьо дойур долуш волуш, значит, хьо нохчи ца хила. Ахь до цхьаьнхьа йовханиг кхаллуш, шийланиг тӀекхаьчна, шийланиг ца юуш, эцу динехь и шийла ялх, и шийланиг ю ахь яеш. ХӀара ю хьуна бахь, хьуна лаа ца лахь, ахьа лело дезаш ду хӀара. Ас до мерзаниг кхалла, мерза йоцург дӀатотта, аса хӀара сар тӀе ца лоцу аса. Вай хӀара динехь хӀара ма ю, шийланиг ма ю, хьалха йила, хӀара яа езаш ма ву. А вай мерзаниг ю, мерза йоцург ца еза, хӀара сар къобал ца до. Ахь Ӏаьрбаша шайн дин Ӏаддита бах, шаьш лелош дац, хӀара шайн гӀиллакхаш ду, шайн дин ду хӀара, шаьш и тӀелоцуш дац, Ӏаддита бах. А вай мерзаниг хьаозайо, важа вон йоцург аш шайн нит олу. Тхуна и динехь яла йовханиг ца еза, я шийланиг ца еза, я мерзаниг, я чам боцург ца еза. Хьо лелош волу, хьо нохчи волу, хьайн нохчи хила чекхвала веза, хӀунда аьлча хьо нохчи ву, тешаме ву аьлла хила везаш ву. ХӀокхахь нохчи хуьлуш, вукханахь суьйли хуьлуш, вукханахь Ӏаьрбо хуьлуш, вукханахь турко хуьлуш воцуш дуй. Век хьайн мнение йолуш. Сан мнение сайн къоман гӀиллакхашца, гӀуллакхашца цу тӀера дӀаволуш воцуш ю-кх сан мнение. А сан мнение ю бахар, иза аса хӀумма ца олу бохург ду, со ца хӀутту хӀумма ала. Ца ваьхьа со. Сан мнение жоп, вай хьайн къоман тӀехь хила везаш ву-кх хьан мнение. Иштта го суна-м. Ахь бохучунах кхетара со. И цхьадолу хӀуманашна аса реза вац бохуш долниг ахь хӀунда ца хилийти? Шен нохчалла шегахь долуш волу дела, цундела реза вац кхин ала. Иштта ма ца хилийти ахь. Хьо цхьа хӀума ала гӀерташ, иштта, цхьа хӀума ала гӀерташ, тӀекхолла гӀерташулла адам вовшех нийса кхета дезаш ду, ша адам далахь. Ахь иштта ойла хӀунда ца йо цу? Динехь цхьадолу хӀуманаш реза вац боху. Маршалла ду массаьрга, хезаш вуй со? Динехь цхьадолу хӀуманаш реза вац боху. Иза цхьадерг боху, и дин вообще ахь пайден дац. ХӀара цхьадолу хӀуманна реза вац, важа вукхунна дац. ХӀунда аьлча нах эцу дин юкъахь изъянаш ю. Ледара хӀуманаш дукха дуй, хӀун дин ду Делера долу? Нах реза ца хуьлуш эцу динан бан иза. Нах реза боцуш дин ду-кх. Цхьа нохчаллин хьо новкъа лелаш долу хӀума дайша дерриге. Дала сий дойла хьан, лол, ахьсан бо, ахьсан ойла еш со вон, молодец, красавчик. ХӀокхара шен мнение ю хьуна, хӀокхара аьлларг дан дийш хьо вац хьо. Де бохуш саг вац хьо, главное, Тумсо вац, иза шен кеп еш Ӏен хьо вуй, тест 99. Главное, Тумсо вуй, за него держись. Маршалла ду массаьрга, хезаш вуй со? Делера маршалла хуьлда шуна. Марша вой. Лол, хьажал хьуна. До Гитлер вац. Цунна хӀун аьлла ву хьо, масалан, боху. ХӀун аьлла ву хьо? Поддерживать во ахь я ца во ахь? Буьйха хӀума хета хьуна я ца хета хьуна? Хаттар хьаьнга делахь, юха ала. Хьоьга Гитлер вуй, и муха стаг хета хьуна? Буьйха хӀума хета хьуна, дика стаг хета хьуна? Хьажалахь, ас хӀинца сайга хаьттинчунна, ас цуьнан жоп дала, ас санна и конкретно дойуш дацахь, суна цуьнан дала хала ду. Суна истори кӀезиг ю, и волу. Ас сан сомнение цийна да. Хьажалахь. Хьажа, ас дуьйцу хьоьга. Цо нах, хӀун ю яра, газовый камераш чохь нах багош бара. ХӀа, цо хьоьга иза ца боху, цо хьоьга иза ца боху, малыш. Малыш, собар де, цо хьоьга иза ца боху. Гитлер вита а вити. Цуьнга лучше хаттар де, хьуна КГБ-ш дахкош дерг осал хета, лар тӀехь хета аьлла хатта. Хьуна шичой бахкабар муха хета, хьуна кхош бакъбар муха хета. Да, Ибрахим, цхьана хӀуманна тӀе хӀа, иштта объяснить, хӀа, иштта объяснить де. Ялла. Не, не. И лар тӀехь хета олу иза, уже лар тӀехь саг вац иза. ХӀа, и лар тӀехь вац цо, иштта шен дика хета аьлла. Ибрахим, уже, Аьлла дийцан кхуза дега. А тӀехь Ӏадвица. Не, не, тӀехь Ӏадвица. Цхьа жима вистхилийта, чуть-чуть, со сиха волуш. Не, кху чу чу веана стаг аш цхьа тамашийна гасийта воккху, да, нормально ву, цхьа цуьнгара как будто бы и вахьехка гӀерташ санна, да, цхьа тӀе а. Не, не, Ӏадвица, да, не, сом просто, сом ойла ю, ойла. Я тест 99 ву, тумсо вац, и вай саг ву бохуш. Тест 99. Харцдерг ма дийца, Ӏад тӀе лоьхург ас иштаниг аьлла а дац, Ӏад тӀе ма дийца харцдерг юха. А вот гучуваьллера вайна, гучуваьллера, загорелся ты. Вистхилийтийша, со сан жима къинтӀера довлуш. Просто со-м цунна гу ала лууш ву хӀинца. Гитлеро, масалан, бах. Цо нах багина, цо нах газовый камераш чохь травить беш, оцунна реза вац, массо а хӀуманца хӀумашна реза вац, ши зуда яьлла, шолгӀа зуда яьлла реза вац. Да, но со шича яьлла реза вац, де дийцан дӀадаьлла иза уже. Тебя не было, уже говорили с ним. Аса-м бохург тахана оцу, тем не менее, оцу накъостан аса вийцина. ХӀинца оцу накъостан. Малыш, собар де, малыш, тхо хьоьга эр дац, ты хочешь сказать, чтобы он на пророка наехал, на других? Цо ша дийр дац, ва, цхьаьна наезжать, ша и санна йолу истори цунах лаьцнарг ша юххе а ца дуьту боху цо. То есть иза, он не допускает, что человек от Бога блядствовал, извини меня за выражение. То есть и бах цо, иштта полностью, Муз Мухьаммад аьлла фикъ шуьга. Да, да, кхийтар со, хӀа. Ну, аса-м бохург хӀинца, важа накъост, цо иштта нах байина, нах багина, цо ца деш хӀума ца дитина, но цунна, тем не менее, цунна фанаташ бу тахана инзаре дукха. Цунна тӀаьххье бала бохкуш, цунах чуть ли не бог вина дуй, цунна до того и дукха вешаш лелаш нах бу вайн. Ткъа аса-м бохург хӀинца, цо динарг ша дерг водар, цо динарг нийса дацара, но и ша дика стаг вара, со цунна тӀаьхьа веза всё равно. Цо дина долу дика хӀума хьаоьцу аса кху долу Германехь, кхечахь, цо бихкина болу некъаш, кхин. Иза дика ду, поддерживать до аса, а цо нах багабар, цо нах и дар, важа дар, байар, и тӀе ца лоцу аса. То есть это ещё можно привести пример с Чикатило. Не-не, с Чикатило ещё можно сравнить. Чикатило был там маньяк хилла, серийный убийца хилла Чикатило. Но он ещё много хороших дел тоже сделал. Дика дерг хьаоьцу аса. Не, сравнение нийса яц, малыш. Чикатило. Ала, ацар вайн, вай доцу хӀун дина дика ала, вот. ТӀаккха обсудить дир ду вай, тӀаккха обсудить дир ду вай, дӀаалийтиш до конца. ТӀаккха аса-м бохург, Чикатило вотаг вара, цуьнгара дика дерг бен аса тӀе ца оьцу, но и ша дика личность яра. На самом деле маньяк хилла и, педофил хилла и, массо а пайхамар Мухьаммадан мел йолу качестваш йолу стаг хилла кхин Чикатило. И муха хуьлу тӀаккха, если я за ним следую? Это как вообще? А, вистхила, да, вистхила. Ас диканиг хьаоьцу, вониг дӀатотта бохуш долчунна ас хӀинца а тӀаккха а боху. И гӀониг дай хӀинца суна гӀо хеташ долу, и къаьхьа хеташ долу ма. Суна и достоверный ца хета, хӀунда аьлча и теша хала ду эцу хӀуманах. Цо боьхо йо, цо хьо дин чуьра, динан гена воккху эцу хӀумано. Ахь къеган дерг и долга достоверный хила йиш ю, хӀунда аьлча цо хьан даг чохь хьан серло латтайо. ТӀаккха хӀара диканиг ас хьаоьцу, вониг ас дӀатотта бохуш долчунна. Вай доцург, вай доцург цо дика хӀун дина дийца тхуна. Хьажалахь. Вай хьайнца хьан мнение цӀийний суна, и адам суна иштта хета, и лол суна иштта хета, суна вуьшта хета. ДӀаяккха йоккха роль ца хьан дина геризм, сан боьхам шуьйчу Ӏедал дац. Ас, суна ца дийца. ХӀунда ахь бах, дика дерг хьаэца, ахь дика дерг хьаэца, вон дерг дӀадаккха. Цо вайн дена цхьа дика хьадийца, тхуна довзийта ас. ХӀара ХӀинца эцу хийла хьадис ю, къеган дерг дан ма дай. Шуна хаа ма хаьа, къеган дерг дан ма дай эцу. Къеган дерг лол. Я даг чохь серло латтош дерг. И хӀун ду ала, ала. И шун со дагардан со ца волу, шун шайн наха иштта. Да, да, да. Дерг. Да, да. Хаза къамел деш ву-кх. Цунах хаа суна, цунах. Хьуна даг чохь Серло латтош цигахь карийна. Далахьара хьоьга алур дара. Хьоьга цхьа а ца ала, хӀунда ца ала хаьа? Цхьа а хӀума хьуна цу чохь карийна доцу дела, хьан даг чохь серло латтош. Армати, даже хьажа ца хьажа цу чу. Къуръан ца хьажа, аят ца хьажа. Цхьамма хьажа вац, дийцар цхьаммо аьлла бохуш дича ву и. ХӀа, ас Къуръанига ладийгӀна, но даккхий тафсиршка ас ла ца дийгӀна. Цундела ас шуьга эцу юкъара хаттчий цхьамма, шуна и хаар ма дара, ас шу таллам алсам ма хилира аьлла, ас шуьга масийтта хӀума хаьттира. Вайна хӀун дина цо, вай доцург хӀун дина хьаална, тхо ладугӀуш ма ду вай, цхьа хаттар кхин дан а дац цхьа. Хьо ладугӀуш вуй? Ас шуьга хаьттира Къуръан чохь, суна чулахь шуна и алсам дуьсуш хилчи, эцу сийлахь волчу Далла ша мел долу хӀума ша бакъонца кхоьллина бохуш, ши-кхо меттиг ю. И муьлха сура чохь, муьлха аят чохь ду, и шуна гӀоле хаар дара. Мичахь меттехь аьлла ду цо и? Вай доцург бах ас, вайна ца ховш, вай ца хилларг хӀун дина цо тӀе? Элементарно хаттар ма ду ас. Вай хьолахь я хӀун пещераш чу Ӏаш дикарш хилла вай, гӀиллакх ца хилла вай, Ӏадаташ ца хилла, Ӏедал ца хилла. Цхьа хӀума хьаала, вайна тӀедеана вай ца хилла долу. Адамал ца хилла, адамал ца хилла. Кхара, жима али дукха ца олу шуна ас. Кхара диканиг хьаэца олу цу. Диканиг-м хьо папуашкара хьаэца йиш йолуш ма ву. Эцу бусулба нахегара эца йиш йолуш ву хьо диканиг, папуашкара. Хьаьнгара хьаэца йиш йолуш ма ву. Именно, хӀун бара? Жуьгташи, керста нахи ма ду диканиг а, вониг а. Ас дӀаолу шуьга, ас дӀаолу шуьга, цо дика хӀун деана, маларах ма кхета аьлла, маларах ца кхетича, и хӀума ду дика. Нахаца ма лела аьлла, и нахаца ца лелича, иза а хӀума ду дика. ДӀо хӀун ю иза? Вай децар, вай иштта ма гош дара, Ибрахим. Вай ца хилла иза, получается. Ну, бадиг дича, второй даг, второй даг нийса ца элла, ну, там маларах масала ма кхета аьлла, иза нормально хӀума ду. Ибрахим, цаьргара бен диканиг хьаэца мегаш дац те аьлла гӀерташ вара со. И цаьргара бен хьаэца мегаш дац те диканиг? Ва кхечаьргара хьаэца мегаш дац? Собар де, нахаца ма лела аьлла боху. Нахаца ма лела аьлла боху, бакъдерг нийса ца элла. Ма мала аьлларг а нийса ца элла. Хьо декъа Къуръан хьо хьаэца волавелча, маларах кхетта волуш ламазах ма кхета, иза шайтӀане хӀума ду и бохуш хӀума ду. Рекомендаци цхьана ма мала аьлла дац. Ну вот, ас высказать дича, шуьга юха опровергнуть дало иза. Иштта цхьа дискуссия ма хуьлу цунах, раз аьлла, дӀакъовла а велла, хӀара ву Ӏаш хаьттича шега. ХӀун дара, диканиг хӀун деана, вониг хӀун деана, ала а ца вахаш, да? Ца ш да того наездил. Вай долуш долу хӀума дуй, вай. Абаки, короче, ветеранный цхьа боьхачу хӀума хьаьдда, цунна тхаьа, цунна, короче, вула. Иза ма ве, на, иза ма ве, просто микрофон каренчар, полумусульман. Олуш ма ву, Пхьармат. Цхьа микрофон каренчар. Пхьармат, вай богам и вац, и ша цхьаъ ма вац, иза цхьа пекъар ву. Но тӀе а хӀиттина болу нах буй, эццахь бохкуш, боккхуш вахь буй, ладугӀуш бу нах. Уьш ма бу, хӀара вац вайн гуш, хӀара вай ма дан гӀерта. Просто кхунна тӀехьа болу нах буй. Сон боху, Со-м кхета, ветеран, шу хьаьнга луьйш ду, со кхета. Его лице, и санна болу шайн гина болу, гуш болу нахе дӀаолуш ду шу шайн. Со-м кхета цунах, но ладугӀуш волу стаг кхетар вац цунах, ИбрахӀима ма-аллара, со стороны цхьа иштта. ТӀелетта цхьа, къаьда дан гӀерташ со. Дика ду, Пхьармат, Дела лол, И как шен цхьа мнение ю цунна, шена хазахетарг хьаоьцу, шена хастаетарг, шена хастаетарг хьа ца оьцу. И цо кху чохь хьахийна хӀума дуй, цо цхьана любой цхьа общественный меттиг юй, там, Будулакский, Сразу снять вийр ву-кх. Да, полностью. Уже всё. Шу, короче, иза давить веш шу кху чохь. ХӀа, вай долчу хьавво, вай ма хилла, цо бохуш дерг дуй, цо бохуш дерг дуьйцу, со а ма хилла, Пхьармат. Цундела бах, цхьа жимма ладогӀа деза цо. Цхьа секунда. ХӀун я, хьан ислам диниций, хьан пайхамар вац, ахь придумать вина волу цхьа дика пайхамар ву хьан цигахь, дац цу тӀехь даг чохь цхьа йовхо латуш цхьа придумать дина, хьайн Къуръан ду хьан хьайн коьрта чохь. Хьан фантази чохь долу ислам диница вай цхьа проблема яц, вай претензи яц, нормально хаза. Ислам 2.0 дин ду хьан. Далла тӀаьхье беркате йойла, хьуна и товш делахь, хьуна мегаш делахь. Вай претензи кхидерг а и шен бух охьабиллина болу. ХӀара нохчалла вай йойуш, тӀе а ма бо Ӏарбийн духарш а доьлла, шен ден букъ тӀе а боьлхуш, дӀабоьлхуш болу нахе царна бу вай къовсам, вай нохчаллин тӀом кхайкхина. Кхин цхьа а проблема яц кхузахь. Хьармат, боху ду. Сан дуьххьара ву оцу чохь вистхуьлуш шуьга. Сан дуьххьара дӀаволучу хенахь ас элира, хӀора адамийн шен мнение хила, шен личность ю. Сан кхечун мнениеций са гӀуллакх дац, сан мнениеций цхьа морда и къахьда кхечуьнан дац, хӀунда аьлча хӀора адамийн шен личность ю и мнение. Цундела элира. Ваша, вай кхеташ ду, вай нохчий ду, вай кхеташ ду ахь бохучо, амма бусалба нахана юкъахь цхьа а шен мнение я яц хьуна. А хӀун мнение юьйцу? Какое мнение? Положил голову, всё, отрубили тебе голову. Иштта ду бусалба дин. Нохчий пока тхо мел ду дисан, нохчий дисан дийна мел бу тхуна юкъахь хилур ву иштта бусалба. Ну, тхо дӀадовлучул тӀаьхьа хьо, хьайн мнение, сан мнение юй бохуш. Хьоьга вообще нахана юкъахь къамел далур дац, дойтур дац бусалбашна. ХӀа, суна хӀинца ас сайн къаьхьа хета бохуш долу хӀумаш, и бакъ хила йиш ю аьлчи, со цуьнан противоречина, сан ала хӀума ду сан, хӀунда аьлчи, Дала и боьхонаш кхиерг массо а хӀумаш цийна муха хуьлуьйтур ду и нийса. Дела реза волуш хӀума хир ма дац и, иза ша дерг, хӀара са ю аьлла тӀе верда кхоссар дерг, кхин дерг, Дела реза волуш хӀумаш ду аьлла ца хета суна. Сайн нохчаллиций реза доцуш ца хета суна и хӀумаш. Цундела сан цаьрца къахьо ю. Ас цундела уьш дохкуш суна нийса ца хета, со реза вац цуьнан, ас уьш бакъ дац, недостоверный. Суна уьш недостоверный ду-кх. Цундела сайн мнение тӀехь, Далла дика хуур ду, суна хӀун меттиг кхача еза аьлла. Ас бахьанаш лелор ду сайна хаарг. Сайн нийса доцург дӀатоттур ду ас. Ну, шуна иштта шай-шай ойланаш ю, ас шуна дена а ца боху, нанна а ца боху, ас цхьа а хьевеш вац. Шуна шайна ду, суна сайна ду, вукхунна шена ду. ХӀора адамийн шен-шен шен бакъонаш цийна дӀалелар ву, оза лелийла ша верг. Лол, цхьа хаттар дан мегий хьоьга? ХӀинца хьуна мел хиъ хӀума ахь тӀе ца лоцу хьайн къаьхьо ю боху. И дерг и хӀума хьуна мичахь хезна, мичахь хиъна хьуна? Вай хӀорана цӀахь, арахь, тӀаккха лелаш массеран накъостий бу, кхидерг ду. Иштта цхьа случайно нисделлачу хенахь, иштта хеза-кх и хӀума. Цец волу хьайн дуьххьара хезачу хенахь, вела а велла, иштта муха хир ду алий. Къахьо йо ахь цунах, хьайна иштта хезна долу хӀуманах. Суна бакъдерг аьлча, хӀокху чохь бен, кхин цхьана да, цхьана меттахь иштта хӀума дуьйцуш хезна а дац, хӀокху чохь хезнарг ас иштта сайн накъосташна юкъахь хьахийначохь, цец боху, дукхачарна цхьа хӀума хаа а ца хаьа, особенно исс шо даьлла, исс шо дара аьлча, вообще доказать дан дийш дара массаьрга. ХӀокху чохь бен суна иштта хӀумаш хезна ца хезна бакъдерг аьлча. Хила тарло хьуна хӀокху чуьра арадаьлла. ХӀунда аьлча, хӀара уже сайтра дика распространённый. ХӀара хьадаьлла, аят хьадаьлла. Деша Къуръан, хьадис. Хабар ца дечу. Знание, ас иштта дац ма ца боху, ас иштта хӀумаш ца хезна боху просто, хӀокху чохь бен. Ну, ахь боху дийначум хаар ма дуй, ну, цхьаммо дан ца доккху иштта Къуръан хьаийцу. Цхьа антитеррор волчух. ХӀара вай ваша Лолла, Дала мукъ лахь, нийса новкъахь ву, Дала кхетам чохь висна хӀинца, Дела хета бу. Жим айдия, жим-жим дац, цхьа а хьуна цунах сингаттам хуьлу, хӀума дац хьуна, хьан корта маьрша баларе, хьан хьекъал маьрша далар доцург дац, хьан тӀекхуьучул тӀаьхье а маьрша кхиар доцург, кхин цхьа а хӀума а дац хьуна. Бусалба дин ду, шен бух болу, шен Къуръан долу, шен ваийтина пайхамар волуш, цу пайхамарна тӀаьхьахӀиттина ду хьуна дац, дуьнен чохь болушехь, итт ду хьуна, ялсамане гӀур ву аьлла кхаъ баьккхина нах болуш, иштта шен цхьа бух болуш хьадогӀуш хӀума ду и дин. Иза Ӏарбошший, оцу гӀамаршкахь баьхна болу Ӏарбошший, церан дин ду и, церан Делах тешар ду иза. Вай нохчий Делах тешар царний абсолютно цхьа а догӀуш хӀума а дац цигахь. Цхьаьллиг вара цхьаъ. Единственное, и ламаз дарий, и марха кхабарий, и цхьа хӀумаш ду, иза а цу динера а дац. Цул хьалха хилла ду, Ӏуьйра оцу персчий, зороастрийцашкара хьаэцна лелош. Ламаз ду, и марха кхабар, марха кхабар вайхала мега. Ну, иштта кхобу, иштта кхабар дац. Иштта хьайн ойла ду, иштта дика ойла латтий ахь. Бух бац. Бусалба дин аьлла хьо дӀаволалой, и бух бац хьуна. Цхьанний хӀуманна а бух бац хьуна, нохчийчун. Нохчий шен бух тӀера вохош бух бу хьуна и. Бусалба бу со аьлла хьо дӀахӀоьттуш. ХӀора адамана, муьлхха адам тайп-тайпана ма гой, хӀинца гуш ду суна. Ахь со иштта тӀело, кху кхечу кепара тӀело, сан психолого со социопат ву боху. Суна аьлла, суна и цхьамма ца аьлла суна, суна шимма-кхаъ ма аьлла. Со цхьана а хӀуманна сихий вац. Ас суна цхьанне гӀо ца лаьа, ас ца боху сайн гӀо боху бинчунна бекхам бийр бара ца боху ас. Но суна кхане гуш яц. Со сай цхьа характер цӀийна адам ду со. Суна нахана са вуьйцуш дала соьх кхин кӀорге соьгахь дац, но сайна хаарг, сайна тӀехь дерг ас сайниг лелош ду ас. Ахьа ма, со кхийтар воккху чохь цхьаммо аьлларг. Но и йолу речь цхьа йолу меттигашкахьа корта боккхуш йолу меттигаш ю хьуна аьлла. Церан шайн направление ю, вукхеран шайн направление ю, хӀора адамийн шай-шайн направлениеш ю. И направление. Вай къам халкъ ду. Вай къам ма ду халкъ. Направлениеш ю бохуш. Ва хьуний суний тӀехь сецдалахьарий, хьан хала хӀума а дацара. Амма хьай сай видение, хьай сай ца магарший и хӀумаш дац вай дуьйцург, долу къам ду вай. Сингаттамехь, баланехь долуш. Вай къам шен бух тӀера, шен сами тӀера дохийна, хӀаллакдина дӀадоккхуш ду. Иза хьо ца гуш валахь, хьо бӀаьрзе хила везаш ву. Тахана и бусалба дин иштта ду-кх хӀара бохуш, цо чу а буьйцуша, хьуна Делан къинхетам, цӀена мотт буьйцу. Ну, хьо оцу бусалба нахана юкъе а кхаьчча ду, ахь и тайпа хабар дийцахьа, оцу бусалба нах денний, нанний деттар ду хьуна. Ненах стае бохуш, дац хабар юьйцур ю-кх цара. Ойла а, нохчаша и тайпа къамел муха до? Муха ненах стае боху ду? Уьш бусалба нехан къамелаш ду, кху чу мел бохуш бусалба нах бац. Хьо чохь бу шайн цара нохчий мотт буьйцуш Ӏаш болу нахе бен дац, и тайпа хабарш дуьйцу цара. ЦӀена бусалба нах бу, Муз-Мухьаммаде тӀаьхье. О, ас царах. Вайн дохуш хӀумаш дац. Сайн хетарг кхин цхьа хӀума алий ас. Алан. Маца эзар шо хьалха эр ду вай? Примерно 3000, 5000 шо хьалха эр ду-кх вай. ХӀетахьа адама дуккха хьекъална талха доладеллачу хенахь, цхьа барт ца хила боьлча, массеран шай-шай цхьа мненеш иштта хила йоьлчу хенахьа, Муса-пайхамар, Делера маршалла хуьлда цунна, цо и цхьа чӀор, цхьа къам шайн хьаэца луччул хьаэца ведда-кх и 40 шарна. Адам дукха талха доладелча. А вайна хӀокху заманахь хӀинца и 40 шарна и гена даккха, кхи даккха, хӀара тӀар санна готта ду хӀара дуьне. Вайна цхьаьллиг цхьа а адам нисдалур ду аьлла а ца хета суна. Вайга нисдалур дац и. И нисдан онда-онда, хаьа ша цхьа Дала цхьа къинхетам боссийна, Дала массо а адамана цхьатера цхьа ойланаш йоссийна, ну, и долург хир ду моьттуш вац со. ХӀетте адам шай-шайла цхьа ларрах дӀалелар ду аьлла хета суна. Аса хӀинца ала дашна хӀинца сайна хезаш долу хийла хӀуманаш цийне, ас пайхамарш къобал бу ахь уьш ца бо. И хьайн мнение ю, ас хьоьга хӀумма а ца боху эцу тӀехь. ХӀора адамийн шайн личность ю эцу тӀехь. Со цхьанне новкъарло еш вац. Ну, делахь а, суна сайн нохчалла бохуш долу хӀума суна чӀогӀа важна ду суна. Сайн нохчаллин, примерно, эцу стерженца хьакхалуш долу хӀума, боьхонца долу хӀума суна тӀедита суна ца лаьа суна. Иштта шуна ца лаьа гуш ду суна. Ну, делахь цхьадолу хӀумаш тӀехь вай тайп-тайпана ю вай кхетамаш а, иштта мнение олу цунах, и долург. Ну, хӀора адамийн шай дукха хӀума, шай-шай мнениеш ю. Ну, ас хьоьга аьлчи, хӀара долу иштта ма хуьлу, иштта ма хуьлу аьлчи, хьуна ле, суна ле вовшаха вайн цхьанне а тӀехь верзалур ву аьлла ца хета суна. ХӀора шай адамийн шай мнение ю. Лол, хӀинца ахь бохуш долу хӀуманна чохь уггар галдаьлларг хӀун ду хаьий хьуна? ХӀинца ахь хьадуьйцуш долу и туьйранаш дуй, и Товрат чуьра дуьйна хьадогӀуш долу и туьйранаш дуй, Муса-пайхамарах лаьцна бохуш долу. Уьш а цхьанний меттехь цкъа а бакъ хилла аьлла, цхьанний меттехь цхьа а тоьшалла доцуш, цхьацца туьйранаш ду, цхьацца наха дийцина. И кхетам цу тӀехь го хӀинца воккха а воккха вацахь, жима вац хьо. Оцу туьйранаш тӀехь кхиъна болу кхетамо кхидӀа хӀара дуьне ца гойту. Это туьйранна чуьра араваьлча, бакъалла дуьнен чу кхаьчча, цец долу адам. Вот иштта ахь бохуш дерг санна, и туьйранна чохь кхиош ду вай къам. Тахана вай и бераш иштта кхиош ду, цхьа Ӏарбой асхьабаш, цхьа цара лелийна цхьа дика белхаш дуьйцуш, цхьа чӀогӀа летташ Халид бин Валид, цхьа чӀогӀа самый нийсо еш хилла волу Ӏумар Хаттаби. Ац, уьш муьлш хилла, хӀун ду, вайна ца дуьйцуш, чӀогӀа нах хилла бохуш буьйцу. Иштта и туьйранаш дац, туьйранаш чохь кхиийча, кхетам галболу, къам кхиамаш тӀе ца хӀутту, къам телха. ТӀаккха лай хуьлу цу къомах. Лай хуьлу, къам хуьлучуьра дӀадолу и. ТӀаккха тахана Ӏарбой дин лелош долу вайх а Ӏарбой хир бу. Уже хуьлуш хьадогӀуш ду. Вай ах къам уже Ӏарбой бу мел кӀезга. Ӏарбой кхетам тӀехь бу, Ӏарбошна ваийтина ву бохуш волу пайхамарна тӀаьхьахӀиттина лелаш ду. Цунна и боьхалла хӀинца хьуна санна цхьаболчарна мега, цхьаболчарна ца мега. Иштта хьо санна суна а ца магара хьуна. Ва муха хӀокху со кхоьллина волу Дала-м ваийтар вац, ас кепара пайхамар. И пайхамарна тӀекхоьллина харцо ю и бохуш лаьлла хьуна со. Амма тахана гучудолуш ду, оцу Ӏарбошка йогӀуна, аш тхан дин дита боху. Тхан дин тӀе ма кхийда боху. ХӀара тхан дин ду хӀара, хӀара ма-дарра тӀелаца дезаш ду боху. Цундела хьой сой кхуьучу хенахь хӀара телефонаш яцара, но тахана вай доьзалш кхуьучу хӀара телефонаш ю оха чохь, хӀара чадо дуьне киснахь долуш санна шорта доьгӀна, хьаэца дӀахьажа доьгӀна, шорта хӀума долуш Ӏаш болу, царна чӀогӀа сиха карадо и хьуний суний чул а. Кхана Ӏуьйранна оцу бераша, оцу доьзалша юьхь шерча еттар ю вай. Шу ма Ӏовдал нах ду бохуш. Шуна туьйранаш чохь дехаш хилла, тхойга хӀун хабар ю шуьйцург, шайн туьйранна чохь дӀахьажа бохур ду. Вай цхьа а дан хӀума доцуш. Вай тахана гайта а гайтина, вай хабарш, вай баккхий нах буй, вай сийлахь болу, вай лоруш хир болу баккхий нах а, лара а ца лоруш, и цхьа кхо-йиъ ча а уллий, 20 шо кхачаза йолу цхьа хӀумаш хьала а яхкий, меттигехь, пайхамаро боху меттехь, Къуръан чохь, бисмиллахӀ олий, дац, Ӏарбойн маттахь дӀа а доьший, гоч а дой доьгӀна, хӀокхара юьхь дуьхьал тухуш ша дагий. Иштта юьхь дуьхьал тӀехь диттина, вай тахана вай баккхийнаш хӀумма йоцчу а баьхна, юьстах а баьхна, тӀе дӀаала а ца баьхна, Ӏаш бу вай баккхий нах. Оцу цхьаммо шайга олийта тӀаккха эр ду цара, ца олийта цара, и эр а дац. Я олуш дац. А суна томани, хьуна томани ма дац я. Хьуна иштта хетарий аьлча, хьан са моя хата с краю, хьайн чу ван дӀавижчарна чекхдолу салахь. Хьоьца царна цхьа а проблема яц, иштта хьайн ладогӀалахь, хьан чу волу ладогӀа, но ахь хабар дуьйцучи, хьоьгара кхетам эца меттиг ца го суна. Хала ма хетара, вайна юкъахь ду, суна хьо мила ву ца а гуш вац, цӀе а ца лаьа суна. Просто ахь хьакхийдош болу кхетам бу суна гуш бай. Ахь воккха стаг ву охьа а хиъна, и тайпа туьйранаш берашна дийча, о, хьожахь кхо, иштта бо, иштта бо бохуш доьгӀна. ХӀинца цхьа бераш цхьа хан яла, цхьалкхуьйра кхана Ӏуьйранна доьгӀна цара. Дац, бо Ӏовдал ву хьо бохур ду. Вай цхьа жимма лардаккха деза. Делера дуй, Дала кхоьллина дуй. Да, цхьана кхоьллина дуй хаьа вай, ну, цхьанний ден дера гина а вац, хӀора адамийн шен кхетам чохь ву иза. Ас тахана сайн берийн дена иштта а ву, иштта а ву бохуш дийцча, цара шайн коьртачохь иштта доьгӀна дац, цунах цхьа сурт хӀиттор ду цара. Тахана цара гайта сурт хуьлу. И бакъ ду, Адам, бакъ ду. Уьш оцу суьртехь хьалакхуьур бу цхьа хан ялалц. Церан кхетам искажённый олу, церан кхетам уже галбаьккхина болу. Цу кхетам тӀехь кхидӀа кхетам кхиалур бац царна. Ой, машена зажигание гина хьуна, цхьа ши сахьт, иза зажигание нийса ца йича, мел чӀогӀа оборот чу бетталуш лаьцна и мотор. Гуттар а оборот чу разогнать ма бина, тӀаьхьа-тӀаьхьа цхьа хӀума чуьра юху цунна, нийса болх беш ца хуьлу. Ас кепара дуьйхьна дац, и кхетам вай жимчохь дуьйна галбаьккхина бу кхетамо, ас хьалакхуьуш болу. Ас нехан кхиамаш бохабо цара, бийр болу кхиамаш дӀабоху вай цаьргара. Хьалха бахьа вай цхьанна хӀуманна пайденна дац хӀинца уже. Мухха хилла а дуьйхьна, ас тӀекхуьучарна хотя бы харц дерг ца дийцина, ма хуьлу хьайна ца хуург ца дийцина, дуй церан кхетам гал ца баккха хьовса деза вай. Вайгара адамалла а гойтуш, гӀиллакх-гӀуллакх а гойтуш, ларам а гойтуш, вовшашца болу. Ма хуьлу хаза мотт буьйцуш, цӀена мотт буьйцуш. Иштта цхьа хӀума дан деза вай. Ма тахана ахьа а, аса а, кхечо а вай хьаоьцуш дуьйхьна, меттигехь Нухь-пайхамарах лаьцна хӀара боху, Ӏийса-пайхамарах лаьцна хӀара боху, Мухьаммадах лаьцна хӀара боху бохуш дуьйхьна, цхьа доцу туьйранаш а дуьйцуш, цхьа а бух боцуш хӀума ду иза. Цхьаллигора цхьа а бух боцуш дац. Цхьа нахана хетарш, моттарш бохуш, цхьаммо вай цхьа сказкаш, книгаш язйо-кх наха. И санна шайн туьйранаш ду язйина, цхьа наха яза а дехкина, шаьш шайна цунах тешам а хӀоттийна, хӀокхунах ца тешнарг дуьйхьна, корта баккха беза бохуш, кхера а беш. Иштта хӀума ду, дукха хьайна дӀа тӀе озий дукха вас ма хилийта цу хӀуманах, ну, дерг иштта ду хьуна. Сайн гарехь, сайна хӀоьттина долу сурт боху хьуна ас. Баккъала а кхуьйтта дац хьуна. ХӀа, кхета со ахь бохучунах. ХӀинца юкъа хан йоьлча, хьан муьлхха истори талха ма йолой. Вай цхьа а шеко йоцуш, вайна и тӀемаш хилла хаьа, эцу тӀемаш юкъахь хийла и цхьаболу нах дӀабазбина хуьлу. Оцунна Валид язйина, хӀуъ язйина, Ӏумар язйина, цхьа цӀе язъян езаш ма ю цуьнан цӀе, эцу адамийн. ХӀетахь-м цуьнан йолуш йолу цӀе дӀаязйо, хӀунда аьлча и истори свежий хилларг дара. А юкъа хан йоьлча, со-м ца теша цунах, суна хӀара иштта хетий, хӀара долу иштта дай бохуш, и талха йоло-кх и истори. Иман. Вот, санна дац, хӀара нийса дац, хӀара хаза ду, хӀара хаза дац бохуш, цхьа хье асебиш юха язйича муха хир дара? Иза ду-кх ахь дуьйцург. Таханлерчу дийнахь вай нохчийн кхетам цхьанна а дӀабазийна а бац цара, ну хӀара вайгахь муха бисина хӀара ала? Таханлерчу дийнахь и вай цхьа дика дай буй, цхьа дика дай, лардина тахана соьга, хьо метте гӀазкхиш гӀазкхи ван а гӀиртина, Ӏарбош Ӏарбой ван а гӀиртина, массо а кепара коьртах хӀума хӀиттина, психологически массо а кепара хӀаллак вина волу. Со вац хӀинца а сайн кхетам чохь сайн нохчийн хӀума дезаш висина волу. Соьга и кхетам хьакхача баллалц болу, оцу наха цхьанна дӀаяздина доцуш долу. Вайга муха кхаьчна хьан? Оцунна ойла е. Вайга кхаьчча, вай чохь гойтуш лелийна дела, вай даим юкъахь лелийна ду и хӀумаш, дӀаязло а ца дезаш, даим юкъахь хьадалийна ду. Тахана жим-жим, хӀара бидӀат ду, хӀара дӀадаккха деза, хӀара хаза гӀиллакх ду, хӀара юкъадаккха деза бохуш ду. Цара суна цаьргара юкъадала цхьа а хаза гӀиллакх суна ца дайна, пока нохчашна цара кховдор долуш. Я цхьаммо хӀокху дуьнен тӀехь цхьанна къомо адамаллехь а, социальное сожительствохь нохчашна оьшуш долу хӀума цхьанна къомо вайна гойтур ду аьлла ца хета суна. Вайгахь долчул совдаьхна. Дуьненан кхиамашкахь, кхечу къаьмнаш дуьйна, вайла баккхий кхиамаш дуьненахь, цаьргара дика болх хьаэца а йиш ю. Цара вайгара дика болх бан дӀакховдо а йиш ю. Иштта хӀума ду. Мастер, Украина. Эта религия основана на покорности. подчинении, мои братья. Если Аллах велит прыгать, что мы говорим в ответ? Как высоко? И только не впускайте мысль, типа «мне нужно разложить всё логически». Хабиби, валлахи, логика подойдёт, чтобы установить существование Аллаха. Что касается веры или же в общении с немусульманином, можно предложить ему прибегнуть к логике, чтобы закрепить существование Бога. Но как только вы это установили существование Бога, и вы установили, что Аллах Азза ва Джаль существует, и что у него есть Писание и посланник, то теперь куда можно прибрать логику? Куда мы убираем логику? Хабиби, просто отложи логику в сторону. Мы уважаем логику, но в исламе преобладает не логика, а покорность. И Али ибн Аби Талиб сказал очень важную вещь. Он сказал, что если бы ислам был основан на логике, то мы бы протирали нижнюю часть своих носков, а не верхнюю. Всегда меня смущала эта манера подачи. Диктаторская такая. Как он с помощью логики установил существование Бога? Мудрый свой. Но он не установил, он говорит, когда ты затягиваешь, когда в идеологию затягиваешь человека, там включай логику, и используй, вернее. Через Как Да. же ты уже затащил, начал логику аккуратно в сторону отбрасывать. И больше всего то, что они мусолят, это теория большого взрыва. Они сначала её устанавливают, говорят, типа, этот, что было до взрыва, до взрыва было ничего. И якобы, как из ничего может взрыв произойти, значит, там есть высшая сила, которая сделала этот взрыв. И взрыв сделал Аллах, свят Он и велик. Аллах любит взрывы. Так это всего лишь теория. Ну, в основном все эти апологеты на неё опираются. Маршо. Хьоьца ваьза ма вац иза? Муха? Ну, барасто, хӀу любит взрывы, Аллах любит взрывы. Ва, хьоьца телефон тухуш ваьза вуй? Гуш ду-кх суна, бусалба нах лелаш дерг. Не, ас дуьйцург апологеташ дуьйцуш дерг ма дуй. И большой взрыв ю-кх, это ша болу бусалба нах устанавливать деш дерш. Цхьаъ ма вара, чу. Марша вогӀу. КӀентий, шу марша Ӏойла, Дала массарна кхетам лойла, Дала тӀекхиавойла ша верг, Дала барт чӀагӀбойла массеран. Хуьлда, Дела реза хуьлда, Дела дукха войла. Марша войла, марша войла. ХӀокхуза хьовсийша уже, короче, муьлш бу, да, муьлш бу вайн хьехам беш. Когда человек включает свой разум, считает, что он самый рациональный человек в мире и поймёт религию разумом, вопреки словам Али, радиаллаху анху, который сказал: «Если бы религия постигалась разумом, то разумнее и логичней было бы протирать подошву». Так ведь? Однако я видел, как Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, протирал сверху, когда делал масх. Пачкается где? Низ или верх? Низ пачкается. Однако было нам велено в религии протирать верх. В религии. Короче, полностью. Окружить не нахуй это. Он пошёл, оба. И он пошёл. И суна хьанах тера хета, цхьа кервелла вац цхьаъ, и цхьа кхо-йиъ чо и догӀуш дуьйцуш вахийна аш. Тя юкъаваьлла вара кхин. Аса цхьа пухленький волуш, цхьа давнах тера волуш. Цхьа Ӏарбой махкахь вара, мичахь вара. Ну, цӀе ца хаьа цунна, боцуш безна. Ну, цунах тера ла суна цхьа нохчи ву ша бохуш, нохчи маттахь хабарш дуьйцуш, цхьа ву-кх цхьа дин кхайкхош. Баржам баьржанаш, ну. Хетарш, ца хетарш. ИбрахӀим, цхьа хаттар дара. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Аллахьи лайш бу. Ва Ӏалайкум ассалам. ИбрахӀим, хезаш ву? Хет, хет, хезаш ву. Хеза, хеза. Ва алайна, ва алайкум ассалам ва рахматуллахи, ахи. Вот вопрос такой у меня был. Амма баъд, Ибрахим. По поводу, можно ли называть священнослужителей ислама клерикалами? Ас цара хӀун олу хаьа, ас олу цара. Жрец, уьш бац? Жрецы. Жрецы, да. Церан цхьа страшное название, жри боху дуй, цхьа хӀума юуш постоянно, цхьа хӀума Ӏуьйш, къоман дукъ тӀе охьаховшийша во все времена, в инквизиторские времена, в мусульманские времена, ша йолу религияш яц, Ӏарчча къоман дукъ тӀе ховший. Дала хӀун боху хаьий шуна, Дала хӀара бу, дӀахьаьжча, цкъа цхьанхьа болх беш ца хуьлу, уьш хьакхарчий санна, яста, цӀена хӀумаш юьхь хуьлу уьш постоянно, святой нах хуьлу уьш, Делаца связехь хуьлу, постоянно 24 на 7 Делаца связехь хуьлу уьш. Уьш буй те? Буьйцу дера, это в фильме Мела Гибсон. Уьш Мухьаммадан наложница олу цара. Стопперла, къайлинчу гучу ма яа, дӀадовла совца. Дала хӀокху Собар де, хӀу хьаьшо, хӀу боху, хӀу боху, хьовста. Ибрахим, вопрос был. Ответишь? Я уже забыл даже. Клерикалами кто, можно ли называть, правильно? Да, просто так возник тоже разговор с человеком по поводу того, являются ли они клерикалами или нет. Он утверждает, что в исламе нет клерикалов. Но, по всей видимости, они как бы имеют... Они есть агенты власти, олий же. Если, я не знаю, их можно как угодно, вот этих людей, называть. Суть не... Там просто, а? Суть не меняется от этого, да. Да, цхьа есть, которые просто цхьа хӀума хаза а хезна, юха ша цхьа дика болх бан моьттуш даьлла шайна, цхьа дӀаолуш, шена хӀун дуьйцу ца хеташ дац. А вот эти люди, которые знают уже чётко, шаьш лелорг, шаьш дуьйцург дойза а дойуш дац, и пытаются тебе, вот как сейчас этот говорил, логикой, как бы, и она нужна, чтобы заманить сюда человека. Ну, как ты его заманил уже, там ты должен выключить её, потому что тебя уже логику болх бийр бац. Там просто нужно подчиняться. Так, и представь, он знает, он понимает, что там, как бы, цхьа логика йоцуш, цхьа хӀума доцуш, иштта хӀума ду. И цхьа умышленно, как бы, людей заманивать вот в эту систему, и там их потом для чего-то мариновать, для чего-то их использовать. Как бы один из этих, из заинтересованное лицо. То есть ты хочешь сказать, получается, изначально знает и не верит на самом деле? Да, да, в любом случае. Да, как минимум, атеист хила везаш ву. Ну, как минимум, знает больше остальных. Знает, аьлча, имеется в виду, как бы, цхьа цель ю оцу нехан, просто в эту систему загнать людей, в секты, вот, ну, идеологии, просто цу юкъе бегӀа, среди этих людей верующих. Ца хезна, интернет включить. Есть ли среди них искренне верующие люди? Или ты считаешь, что это всё-таки такой заговор? Искренне верующие дукха нах бу-кх вайн. И среди этих молланаш юкъахь цхьа жимма, цхьа продвинутый молла вац, уже искренне верующий ву аьлла. Короче, суна ца хета. Цхьа поверхностно оцу юкъахь цхьа в эту систему залететь динарг ву, иза уже цигахь хила йиш йолуш ву аьлла хета суна искренне. Но ша болу и гӀурт бойза а бойза, цо ваха а хин го, он чётко рассказывает. Сюда затаскивать надо людей, а потом надо выключать логику. Так, иза явно хууш ма ду цунна ша хӀун дуьйцу. То есть цхьа нелогично хӀума дуй хаьа цунна. Он понимает, что там логика. вообще нету. Туда затянуть, а вот там нужно её применять, как бы, для хитрости. Аллахьан пурбанца хаттар мегаш, Ӏеламнах буй кху чохь? Суна, вот, например, хӀинца религиозный мел чӀогӀа ву стаг вуй, цунна хьалха и хӀуманаш хьахийттича дуй, там, педофилия хуьлу иза, или насилие хуьлу иза, или рабство хуьлу иза, там, или всякие, короче, вот эти, там, кормить грудью, не грудью, цхьа вот и хӀуманаш хьахӀоьттинчул тӀаьхьа, да, я понимаю, хӀокхара пал буьйцу, и хила йиш яц аьлла, и защитная реакция хьалата езаш ю, цу тӀехь цхьа а къамел дац. После этого человек должен проверить, так, хӀокхара юьйцург я хӀун ю те аьлла. Ну, и проверить дина цунна, и хьан билгалдаьлла, и цунна тӀаьхьакхиъначул тӀаьхьа, если он это глотает дальше, с ним не всё в порядке. То есть этот человек уже, он бабуинизировался. Как бы вот это всё он отключил в себе, там, мораль, там, нравственность, и какие-то эти ценности, да, полностью выключить им, и он уже, ты ему скажешь, короче, там, хӀокхузахь, хӀинца, например, цхьа гучудолу, цхьа хьадис, кхидерг, там, ненаца хила мега, туда-сюда, и он это будет глотать дальше, кхетий? Иштта Ӏеламчу наха цхьа хӀун аьлла хьадисах, иштта маьӀна даьккхина, значит, хила мега, цхьа проблема яц. И он будет, хотя ша и ца леладан, будет говорить, иштта мегаш делахь, суна мегаш ду-кх и дина, мегаш ду. Хаттар дан мегий? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тахана цхьа накъост чу веана, тхо дин Ӏамош, ламаз эца. ТӀе дӀадуьйлуш дара тхо, ламаз де аьлла, Къуръан чохь карош дац, делахь хӀума а дац, пайхамаро деш хилла дийр ду вай, Дала мукъ лахь, ламаз эцар ду вай. ТӀаккха ламаз эца дӀахӀоттале цхьа меттиг ю-кх вогӀу везаш. Кхин хьалхе дуьйна, цигара дуьйна дӀаволало веза хьо эца. Цига дӀахьаьжча, тхуна хи вообще хьахош меттиг ца карий-кх тхуна, аяташ, хьадисаш, ша долу хӀума кегий оха. Кхо тӀулг бара-кх цигахь упоминать беш. Кхо тӀулг ца тоьахь, пхиъ, пхиъ ца тоьахь, ворхӀ, и далее по списку. 111 хила мега безахь, хьан ведар дуьззина тӀулгаш эца. Но хи дац кхузахь дуьйцуш, цунна хьокъехь. Иштта хаттар дара сан. И до, и мачаш язар, Ибрахим, и цийцин то масх деш. ТӀагӀа куьйгаш хьакхабича. Иза вариант ца тӀагӀара, цӀена вай догара дӀаволало везаш яра. ЛархӀам дуй те, шуна хӀун аьлла хета, суна чӀогӀа хаза ца гой, тӀулгаш хьакха ламаз эца дӀахӀоьттича. Цигара дуьйна дӀаволало ца еза. И мазхӀ хӀума дац те, и мазхӀ долуш санна ца лелийна те ламаз эцар, шуна муха гой? Ӏелам нах буй кху чохь, бусалба нах буй, лехча карошна базараш. Шу хи цара хьуна мичара хьахор ду цига хи а ца хилча, мала хи а доцуш хьийзаш болу нах. Суна цхьа хӀума, цу заман чохь цига и хи хьокхуш гинарг цара 100% цунна корта кхоьссина дӀайоккхур ю, бӀаьргана ца тухуш, наха мала а доцуш, хи мича хьокхуш ву. Пхьармат, кху чохь вуй? Постоянно ма ву. Хьажа, и тӀулгаш размер юй цигахь хьахийна? Яц, яц. Главное, чтоб не острые. Главное. Собар де, и цхьа даккхий тӀулгаш, да? Цхьа карьера, иштта хуьлуш, цхьа вообще, цхьа инзар даккхий тӀулгаш хуьлу. Булыжник ши. Не, иштта адамийн ростехь, иштта тӀулгаш хуьлу даккхий. И сагӀина тӀулгаш луш хилла цара, сагӀа доккхуш тӀулгаш ду, иштта эдала хилча тӀулга уже беза ма бай. Хи деза ду, и хьакха тӀулг буй, сагӀина тӀулгаш луш, хӀара кхо тӀулг бу хьуна, Делан дуьхьа сагӀина аьлла дуй. Цхьана бохчан чохь ба? ПӀераскан дийнахь кхо тӀулг боькъуш дуй сагӀина, массарна кхо тӀулг боькъуш, сагӀа доккхуш дуй. И вообще сагӀа доккхуш дена. ТӀулгаш вахьа дохкий, 3-5 эзар тӀулг бахьий, нах гулбой, цара кхо тӀулг боькъуш дуй, сагӀа доккхуш шай. Юкъадаккха деза, юкъадаккха деза. Африканский. Аллах реза хила шуна массарна, африканский носороги маъ санна чӀагӀдеш ду шу, аша са. Маршалла ду шуьга массаьрга а, ас цхьа хӀума эр дара, хӀинца жима йолчу дуьйна суна хезарш дуй, и гуттар тӀамехь, вай гуттар тӀамехь ма ду, испокон веков мы всегда воюем за свою свободу, вай девзаш цхьа тӀемало ду-кх вай, гӀара а девлла. Даже враги не могут это отрицать. И вот и вай баккхий нах буй, цара алара хӀинца, вай тӀемехь долуш, и ламаз гӀумиций, латтиций эца а мегар, иштта пайхамаро иштта дора. Но они не знали то, что цара тӀемаш ца бора, просто грабители с большой дороги были. А вай иштта тӀелоцуш, вот восхищались каким-то, сами придумывали какую-то храбрость, гуттар тӀамехь хилла, къаьхьде хилла. Они задумывались о том, а хьанца бора цара тӀом. И цхьа хуьлу, и вот это вот мужество, чем можно нас взять? Только мужеством. Хьажахь мел, какой он смелый, как он, важа хуьлу изощряться в мужестве. Вот самурай какой смелый, он иза а до, важа а до. ХӀорш а хилла хьуна цхьа чӀогӀа цхьа доьналла долуш, цхьа тегри иштта. Шайн дӀа а гӀутти, латтица ламаз эца а мегар, а царна ца хаьара церан хи доций. Эца Иорданехь Ӏаш болу нохчий буй, цара дов даьлча Ӏарбошца, и тӀулгаш тӀехтухура, а я и не понимала, цара буьйцуш болу хӀун тӀулгаш бу. Соьга ца хаийтора, чтобы не посвящать меня в это. Это ихние личные разборки были. Цундела и Аллах реза хуьлда. Аллах реза хуьлда, дагадайтина. И доьналле, храбрость, вот эта воинственность, вот этим вот они иштта хуьлу цхьа запудрили мозги. А потом вылезли ихние обычаи, ихние законы, эца пхьармаца мел доьшуш дерг дуй церан и Ӏедалш. И ша ма-доллу тахана ду хьуна шуна иштта и Ӏедалш ду-кх. Просто царна хӀинца и дахкаделла хи дахь, еврейскую канализацию им завозят, и хи хӀун ю хиъна царна. А вуьшта ша ма-доллу, и хьацар ца далари, и сармсекх ца баари, и мел долу хӀума, это до мельчайших подробностей церан гӀиллакхаш ду-кх. А прятались они за тем, что мы смелые, и мы воспринимаем только смелость, доьналла, а вот эти вот подводные камни, как они там къаьхьде лелош. Ца, хӀинца и ша ма-доллу, и жуьгтийн дин тӀелоцур ма дацара, потому что там весь день еврейского народа, как брат продал брата за тарелку чечевицы, как он свою жену подкинул кому-то, как он дурил 40 лет. 2 часа ходьбы от Египта до Израиля, 40 лет иштта лелош воккхул хуьлу, турпоездка у них была, прочищал мозги 40 лет. Ца къаьхьде ма ду, цундела эти вот тӀом бина шуна, тӀемало бу, а, тӀемало бу, вай санна тӀемало бу аьлла. Ца уже байа а байина, второе, третье поколение приняли за храбрость. Иштта хилла шуна шаьра. Даже про Ӏелу, когда эти сказки рассказывали, Турпал Ӏелу, аьлла, цӀе яьккхина бен кхето. Турпал Ӏелу, короче, цхьа Турпал дуй, Ибрахим, и тӀе Да, да. И дика дагадайтира, цхьа оьгӀаз вахийтина, короче, Турпал Ӏела, цхьа хӀун аьлла, иштта хьан тӀе веана хилла, пайхамар волчу санна, или асхьабан тӀе, я щас точно не помню. Шен ков текхош хьан веана хилла и шена тӀехь дац, до того оьгӀаз вахана, и шена тӀехь ду дац ца хууш. И как бы коьртаца иштта пробить дина, и у него иштта дегӀа тӀехь шен хьан теха а деш, и ков а долуш иштта хьан веана хилла, беллаш тӀехь иштта хета. То есть вот это, а там что вопрос, когда возникает, ков хилла пустыня, ковнаш лелина, цара туда-сюда, это у тебя уже как бы хьуна по-чеченски подкосить дина ду иза хета. Юха цхьа стаг хилла бах туалет чохь. Туалет чу вахана и упал туда. И по горло, короче, в этом оказался. И бах, представь, туалет, пустыня. У них даже сейчас арахь йолу вай хьаштагӀ ший юьрташкахь хуьлуш ерш. Цхьа оьздангалла ма ю, и цхьа мича воьду ца хууш. Человек просто уходит. А у них вот эти хьаштагӀ чохь ю хьуна, цхьа невероятные выведены новые эти сорта тараканов, там с какими-то, я не знаю, с новыми причиндалами. Турпал зашёл туда, увидел, что тот провалился в туалет, и вытащил меч сразу, а ламаз дира аьлла вукхунга. Вукхо иштта кивнуть дина, дина ша аьлла. Валлахи, короче, и дин ца дина, короче, хиъначул тӀаьхьа шегахь долу тур тоьхна, короче, корта дӀабоккхур бара ша. Дац, за того, что иман долуш, ламаз соблюдать деш. Даже хьо по горло юкъа вахана. Цхьа иштта хӀумаш дуьйцура вайн, цхьа, как бы, ламаз лардан дезар, цхьа хӀун аьлла, цхьа майра вари, цхьа хӀун аьлла. А потом тут такие вещи вообще, ламаз тӀехь лелош, выкрутасы. Ещё знаешь, что пока у меня есть время, сан ненан да, Дала гечдойла цунна, но на Второй мировой войне он воевал. НуьцӀаргӀа дӀа ма бигара иш. Юха ас цуьнга хаттара, цуьнца хабарш дуьйцуш ма Ӏара со. Ас цуьнга хаттара, ахь хьо тӀом тӀехь волуш хенахь, ахь ламаз дорий? А цо боху, хӀац, хьо воккха хилча, тӀом тӀехь ламаз муха до, йиш ца хилар. Ас боху, ахь ца алара иштта латтица ламаз эца мегий? А он говорит, со жима ма вара цу хенахь, жима волуш хенахь, и иштта хьуна оьшуш дац. Кхано хьо воккха хилча иштта, хьан и хӀун яра иш? Берийн бераш кхиъча иштта хьо кхаба иштта вахиъна ма ву со. А цундела ву со ламаз деш. Йиш йолу дела. Хьан йиш ца хилча, ца оьшу. Хьо адамна дика хила веза, хьо адамица дика хила веза. И ду хьан ламаз тӀаккха тӀедиллинарг. А ахь и мел дичий, и ламаз мел дичий, хьо адамна гӀо вуй, хьан ламаз герга дер дац, тхо виллакх хьал дер дац олий. ТӀаккха и пайхамарин тӀехула хӀун дийцара цо? Цунна зударий бара, ну, и зударий цунна гина а бацара царах ах. Шайн тӀамашкахь лелаш, цунна йиш ма яцара, он защищал. Носила, что он защищался, а не нападал. И зударий иштта майрош боцуш бисина, и оццул дика дог долуш, иш массо а гулбой, хьа а бахкабой, иш кхабар цо. Бохуш, вот такие понятия бы. И шайн гӀиллакх дуй, и вай, и оьздангалла юй, эца тӀе а дуьлий, и хаза а дой, иштта лелаш бара-кх. А хӀинца хӀара гучудевлча, у меня всегда бывает вопрос. И сан ненан да дийна валахьара, цунна и массо а хӀума хеззехьара, и ши бӀаьрг хье тӀе бер бара-кх цунна, он заново умер бы, наверное. Зайда, машалла, машалла. Ибрахим, Турпал-Ӏела хьахийча, дуккха хан яра со хӀотто ду бохуш волу. Турпал-Ӏела вац, суна цхьа где-то сайн 6-7 шо долуш хезна иза от прабабушки. И Турпал-Ӏела кхоъ чоьш долуш хилла бохуш, и ламаз дечу хенахь дӀадуьйшуш ца хилла цуьнан уьш, тӀом тӀам тӀехь вуьшта хьалагӀеттина хилла цуьнан уьш, тур тоьхча, тур ца леташ, и ламаз деш волуш, теш бехк бина вийна бохуш, цхьа истори хезий шуна царна? Дела, суна уже и хьалхалера истори шуьй, цхьа баккхийчара Турпал-Ӏела, уже цхьа дика даг ца йогӀу суна, шайн дагавеа хьавийца мегар ду шуна. Суна иза прабабушка яц, цо юьйцуш хезна-кх суна иза, соьга лично иза, цо со где-то лет 6-7 долчу хенахь. И ламаз дечу хенахь дӀадуьйшуш хилла бохура цунна и чоьш, ламаз деш воцчу хенахь, тур ца леташ. ИргӀуьттий ёжик санна, цхьа соник яц, и санна, иштта истори яра. Марша Ӏойла, и мила ву, и Ӏумарул Хаттаб ву, Къуръан доьшуш, цӀий Ӏамийна, и мила ву? На самом деле сплошные сказки, да. Божа хӀу эла ца къаьстара, тӀаьхьа аьлла. Ӏумар ву те Хаттаб бохург вац, и цхьа Къуръан доьшуш, цхьа коьрта диг тоьхна, цо тур тоьхна. И хӀу, и Къуръан, и шайн цӀийш царна ду боху, и цхьана хезира суна, Ташкентехь боху цхьана ду бохуш. Хезай шуна ма? ЧӀогӀа хеза, чӀогӀа хеза, суна а хеза, иштта дуьйцуш хеза-кх суна вай цӀахь. ХӀара накъост хьанах тера хеташ, хьовсийша. Позволь, я отрублю ему голову! Я отрублю ему голову! Погоди! Позволь, я отрублю ему голову! Погоди! Дац хьуна. Хаттаб вац Ӏумар бин Хаттаб. Ночной охотник вари. Ну, смотрящий за туалетами. Всю жизнь отдал, присматривая за туалетами пророка Мухаммада, алейхи. А, сас, сас. Тана корта баккха лаьаш хила ма ву и, тур э бина. Себя поверить хила цо, я хӀун ду и, ма чӀогӀа хила, и всегда корта баккха лаьаш. Им хьахета, иман чу валли нормально, им дилли нормально, мужик хилчо тера ду, им дилли галваьхна там, походу. Оккхуза лички чу яздина суна цӀий тӀехь долуш. Истори ю гаранти, короче. Иза про Усмана ибн Аффана, короче, ду иза. Короче, по арабскому, вот, историческому преданию, там, по хадисам, по вот этому. Ну, иза-м иштта ду иза, да, но вайн юкъахь. Да, да, Усман ву, да, дистар еза. А, ну, вайн юкъахь и ша волу и герой вуй, Ӏела вара иза, турпал Ӏела. Сан хӀун яздина турпал вуьйш кхин бойза а ца бойзара цхьа разный. Именно и Ӏела вара чӀогӀа вуьйцуш, цхьа турпал Ӏела вара, туда-сюда. Турпал Ӏела вара вуьйцург, да. Усмана юха тӀаьхьа баьхкина. Турпал. Шийчам тагӀалатте вайн динде. Хьамза вара леваш тӀехь охотиться деш. Там Хьасан, Хьусайн, турпал Ӏела, потом ПетӀамат, цхьа вот такие персоны. Жена, там, турпал. Мините кхо-виъ таг бан хилла вац церан майра, и вуьш хӀу дӀайойлуш хилла уьш Ӏарбий. И вуьш персонаж буй, уьш цхьа знакомый иштта бацарх, цхьа вай легендашкахь дац. Юха тӀаьхьа-тӀаьхьа гучубевларх. Умар ибн аль-Хаттаб вообще хӀу ю в жизни хеза а вацара цхьанне. Мила ву и хаьий, короче, 10 асхьаб бу, ялсаман гӀур вала дӀатоьхна ву уьш. Да, и Хаттаб вообще хьагучуваьлча, этот Хаттаб, его только по этому, по фильму детям знали, старик Хаттабыч. Больше там мы никакого Хаттаба не знали вообще, цхьа Хаттаб цӀе йоккхуш цхьанна хеза яц. Да, те же Умар асхьаб волчу. Умар асхьаб волчу вуьтуш хилла. Дедушка олар дика стать йоккхина. ИбрахӀим, хьуна хезий те и санна хӀума? ФатӀиматана чӀужум боккхуш, пурба тӀамиш олий, цхьа пхьорта ворхӀ шен стать йоккхина, ву тӀара те. Даже цхьа хала волу стаг вац бохуш лелла, цхьа петух йий до, цхьа Ӏумаршка. Да, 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 да. Во, во. Иштта хӀуманаш ма дийца, до шайтӀанаш кхоьруш ма хилла цуьнга, иблис, довзаш. Да, точно так же и джинаш, и хӀу ю, это вай ма дийцара кху чохь селлан даре, мацаре. Вообще, хӀу ю хууш ца хилла тоже. По вот этому фильму, там, «Джин из лампы Аладдина», там, хӀу ю иза, 40 хьахош лаьцна со, уьш хӀу ю ца хууш. Айса Умар бин Хаттаб болу чӀогӀа кхоьру уьш тӀаккха. Со иштта хета цунах. Да, волшебная лампа Алауддина. Марш гонаш туьйсуш ду шайтӀанаш километрами. ТӀулгаш дистан дай, Микаэл. А, аш лаца ду. Хьаста машина чохь, цхьа Ӏаьржа чохь, валла, сан са свет дӀаяьлла машина. Фу, тат долуш хеза суна. Ма ара хӀун ду те, 1500 жин дара моьтту суна цигахь мел кӀезга. А цара оцу Меккехь тӀулгаш диттан, диттан, каждый раз цхьацца шайтӀа дедуш, шадерш дайана дӀадевлий те уьш бакъала за 1400 лет. Цара геноцид ма йина царна тӀехь. Цундела, гуш доцу цундела бахьа а? А, да, геноцид бадиг дича, чӀогӀа йогӀуш ю цигахь. ХӀинца уже цхьа бластерш ю юкъе яхна, короче, и бластерш ечу вообще дисина церан хӀу дай. Имре, Франция цхьа памятник ю, Эрмлойши, царна санна цхьа памятник хӀотто еза вай царна. Мемориал, я? Со къонахаша, таг вац бохучунах, петух ю ала мегаш ма ду, дуй? Дела да, ду. А петух ву бен дуьйцур долуш хӀумаш ца хета суна, уьш нохчий къонахий тагри бац бохуш, петух бен некари гӀамаршка хена. Хьан ала дезаш леркъ веццехь нохчашка, шуна тагри дац цара. Шуна Европе цхьаъ хотя бы боьрша Ӏарбо гиний шайн жизнь, я лишний. А несочетаемое, несочетаемое, ши хӀума дуьйцуш, Ӏарбой, боьрший, цхьана меттехь использовать ца мегаш хӀума дуьйцу. Не, ну цара дуьйцуш болу Ӏарбой бац. Шайн дайш хилларг бен хуьлий, Анна? Дела да бакъ ма ду хьуна, хийла дац хӀинца. Уьш тӀекхетта цара сох, порошок йийр ю аьлла хеташ болу Ӏарбой бац. И цӀогнаш поджатный дӀаболу. Просто нохчо ву аьлла. Кхийра дӀабоьлху уьш, дӀа представь де. Хийла кӀелхьарваьлла со сайн. Он бадагила. Сан вари да бана. Иблис дац, хатаба муха кхийрар? ЦӀарах санна, иштта цӀарах санна нохчичунах кхийра безаш бу-кх уьш. ДӀахьаьжча тоъ де цара, летий, и хӀумаш вообще оьшуш ма. ДӀахьаьжча бӀаьргаш царна дуй, гӀорта, взгляд царна хаийта деза шен меттиг. ВатӀор вуй чӀара санна. Ас сехьа ду хьуна, иза цхьа нохчий связываться цхьа дац ваьхьа. Дела, спортзале вахча да, я хьавола ринг тӀе вала, аз ринг тӀе вала, ца ва бакъо со цхьа боксер ву ме. Аз ма бахьин тӀе, ахь хӀун йоккхуш, хӀача эл, вообще, хӀун а гайтиш йолуш ма яц. Ой, аз бохуш ву уьш. Оцу шайтӀанах ца кхоьруш вайх сон. Аллахах ца кхоьру нохчашах санна. Ша хала везаш волу нохчичо хаьа царна шайн гӀо дан. Ахьа сан дийцарехь, ялсамане баха кхоьруш бу-кх уьш. И жоьжахати тӀора бу-кх уьш нохчичун дуьхьал ваьлла, цуьнца до конца чу къаста ца дан хӀума дуй, шайн хӀума тӀе ца даккха. ТӀе даккха хӀокху вайна юкъара бойла, хӀара хӀума тӀе даккха гӀерташ. Хьан а волий, цхьана Ӏарбочун бийца ваха. Ӏарбочо, например, Европехь ду-кх вай, хӀокху хӀуманна реза дац, шу кортош дохур ду аьлла, Ӏарбочо, чу а ваьлла, тӀевогӀур волуш Ӏарбо лахаш, миллионами ду шуна. Цунна каравахь, ас сайн ши почка дӀа а боьхкина, по 50 тысяч евро чӀогӀа дика почкаш ду, 100 тысяч евро лаша. За 8 лет пхи база хийцина ас автобус, по 250, 300 человек болх беш, цхьана меттехь гӀо саг вац цхьа. ГӀо вистхилий, цхьа гӀо дош аьллий, цхьа саг цхьа бена белла, цхьа къежан шаберш дуй. Юха кхин цхьа каждый раз новый базе чу бохуш, гӀовшах луьйш хӀокхуш, и цхьа иштта вуй, хӀара вуьшта вуй, а? Юха цигахь хан йоккху ас, цхьа шо доккху, ши шо доккху. И в итоге ша верг дика ву ас, о, ванах мичахь гина хьуна иза гӀо, короче. В итоге вайца дика бу-кх уьш просто. А шайна юкъахь, короче, гӀовшах беза а ца беза бӀаьрг хьаба. ДоӀа де, нохчи, доӀа де. Малыш ву кху чохь, карамат дӀахьажо. Маршо яхийта, гимн яхийта, 68 участников. И оха чу буьйш берш хезча дог лазадолу со, и гимн хезча цхьа дог паргӀат долу со. НаьӀалт ганна хьо цу чохь техкинчу декъаш чу куьйгашна, дуьххьара ког боккхуш хьо гинчу санна. НаьӀалт хьан хотана хьан гуьцах йоккха еш хьийзинчу хьананна, хьо хьоьстуш цо хьоьга дийцинчу хабаршна. Я мартхо, дай мехкан я мартхо. НаьӀалт хьан дадийна, хьо кхиош цо хьуна дайинчу рицкъанна, хьан хьашташ кхочуш деш дийлинчу хьацарна. НаьӀалт хьан некъашна, ахь цу тӀехь мел ечу боьхачу лерашна, хьан ларах лелачу массо а адамашна, дай мехкан я мартхо, дай мехкан я мартхо. НаьӀалт хьан Ӏуьйрашна, хьо емал ца вечу массо а маттана, хьоьга мел кховдийначунна. НеӀалт тамашна, хьо кхуьуш даккхийдеш хьийжинчу бӀаьргашна, хьо хьоьгуш хиллачу массо а дегнашна, Даймехка ямартло, Даймехка ямартло. НеӀалт цхьа маттана, хьан багара дуьйцучу дӀайшечу дешнашна, тергала доьгӀучу Ӏовдалчу лергашна. НеӀалт цхьа гӀоранна, мохь туххуш хьуна ца кхайкхочу неӀалтна, бехказа хьо вохуш дуьйцучу хабаршна, Даймехка ямартло, Даймехка ямартло. НеӀалт цхьа вахарна, дуьненахь ахь ечу боьхачу Ӏамалшна, нах хьехош нахана ахь дечу хьехаршна. НеӀалт цхьа заманна, хьо шайна чохь ловчу массо а деношна, хьуна тем бахьачу хӀора а буьйсанна, Даймехка ямартло, Даймехка ямартло. НеӀалт цхьа валарна, хьо велча хьан тезет ватточу нахана, зударша цигахь мел деш долчу белхашна. НеӀалт цхьа кошана, хьан кош тӀе бацана, цу беца бос хазбеш хир йолчу серлонна, Даймехка ямартло, Даймехка ямартло. Эй, Дела реза валла, Дела реза валла. Амин, ала массара, амин, ала. Айман, айман. Шаьш де баьчча дӀайолош лакхийта, чекхъяьлча лакхийта. Чистый чеченский нашид. Къамел долуш хаза нашид ду. Лела. Цхьа муха, вай дайша санна цхьа забар еш. Цхьа хаза. ХӀу дин далахь, муха тешам балахь. Приход тухуш, цхьа цо забар еш. Делар хуьлу, дӀа а дезош, дӀа валам. Коьртан дика вац, ма е иштта забарш бохуш. ХӀу аьлчи, цхьа замер. Цу заманахь далахь цхьа хаза. Ну, тахана хӀумано доьзалш ву а, массо а меттехь хӀума гамдина, маӀа санна, ирдина дӀахӀоттина хӀо, хӀунда аьлча гадами цхьа тӀулг йича хьабаьхкина тахана хӀокху. Массо а шена луъург хьа а эцар, хьа а хӀоттош, массо а маттахь а деша гӀерташ. Хьо чохь аьршо гучуяьлла тахана, вай делчий вайга хӀума цӀа мел дац. Вай и иштта дац, цара нийса дац баха йиш яц. Тахана вай дайша яздина яц, вай иза хӀуманна дай а дац. Вайга аша хӀу юьйцу хӀокху дӀайовла олу хӀокху аша хӀу юьйцу. Хилла пайхамар иштта долуш, шаьш цу наха ма бохий. АхӀа, цунна ца хилла, цунна 90 шо дарий, 20 шо дарий. Цу пайхамаран цӀе туьллуш дуй баха йиш яц, вай цхьана къоман хьалха а хӀоьттина хӀара хӀума вайга. Защитить далуш дац вай делчий. Далуш далахь дийр а дара, вай кхоьллина Дело дийр дара, иштта. Харцо ца тӀе кху тахана, цу тӀе кхузуш цхьа а харцо яц, просто и ма-дарра дуьйцуш ду, дуккха къаьмнаш иштта долуш, я мага-мегаш тахана Ӏаш ду тахана, вай цара тарлуш дац, вай делчий. Сан нана ю соьга хӀинца ялхой велахь телефон ечу. Иштта хӀума хӀунда, сайн нана дийцира шаккхина. Иштта ма ду, хӀара ма ду. Ас и иштта аьлча, иштта и пайхамар ма вацара вайга вийцинарг аьлча. Цо а боху, бакъ дац, жуьгташ, тхо тӀуллаг яц юьтучул. Ас боху, дера, нана, церан шайчара ма боху, эхь ма хета ялийна цо иштта дерг. ТӀаккха и важа тӀулг яц, дин Ӏамо цунна дац, дӀаелла, вай свободен ара боху ас дин Ӏамо. Шен йоӀ, йоӀ хӀинца дуьйна ас сайн йоӀ санна лелор ю хӀара аьлла, ца дезара цо. ТӀаккха цец аьлла, иза кхета, кхидӀа дийца ву, хьайн ма-дарра дийцча цец ву. Ва ас бо, ойла е ба ас, зуда хӀунда еш ю цунах, йоӀ, шен йоӀ йолуш санна, тӀаккха усыновить бусалба керстанех ду аьлла иштта. Ва ас бо дӀа, керстанах гӀоле ма хуьлу боху ас. Бер, да-нана делла, бер, вай вовшийн, вашас доьзалхо ца хуьлуш волу, вешин доьзал луш. Лелла ма ду вай боху ас. Муха ца мега, дера мега вайна-м усыновить ве, удочерить ве, вайна-м мега боху ас. ТӀаккха кхетта и отмазка, ша цец аьлла. Хьовсийша аша, хӀара хӀума, хӀара хаза хӀума ду, хӀара цӀена хӀума ду боху хӀумано тхуна динарг хьовса. Вуьтуш аша Делера ду бохуш долу хӀумане тхо вай кхоьллина Дела вай. Тхо да а, нана а хӀинца дӀагӀур ду, бакъволу Далла дуьхьа. Тхо кхидӀа вай а гӀур ду, но цхьа хӀума ду. Аша-м пайхамар дуьхьа олу ша дерг, сан да-нана веза суна цхьа а ца веана хӀокху дуьнен тӀе вогӀур вац, я дӀа а гӀур вац. Со цу шинна хьалакхиъна, со цу шинна суна оьшург латтина. ХӀинца тхо нанас юьжуш йоцуш, гӀоттуш йоцуш, чу са а далийна, кога а хӀоттийна, тхо дӀахӀоттийна тхо нана. Со цхьанне пайхамарна, цхьанне сутара нахана вац декхар. ХӀинца со сайн дена-нанна а ву, сайн къомана а ву, сайн доьзална а ву декхар. Со кхин цхьанне декхар ца ву, со Далла а вац декхар. ХӀинца со декхар воцуш волу Дела со признать веш вац. Со хӀокху дуьнен тӀехь марша ваха ваийтина вара цо, ну шу нах йоцу хӀумаш. ВутамӀ ца вуьту, со а ца вуьту, сан да-нана ца дуьту, сан къам ца дуьту, гӀиллакх дац шуьгахь, яхь яц шуьгахь, шайн хӀума тӀелаца нах яц шу, боьрша яц шу, сте а яц шу. ХӀета шу? Дала сий дойла, брат. Ас цхьа хӀума олу шуьга, со хӀокху чуьра цхьа раз аьлла, дӀаваьлла хилахь, вай кхоьллина Дела. Цхьана хӀуманна хьожа йохуш, кхоьруш, юхаваьлла ваьлла вац шуна, сайн дена, сайн ден-ненан дуьхьа волуш ву шуна со. Ас боху ду, пусар хам дӀабац. Пусар хам. И сан да-нана дӀабеллачул тӀаьхьа. Ас шун мир дӀа ца оьху. Шун моттанаш ю-кх шун. ДӀавала, ма де тахана, дов собар де, дӀавала тӀе. Ассаламу алейкум. Иштта жин ара доккху, хетга, маршо Ӏа тӀе вара. Ара, и ма любой чу хьокхур ма бу, эцан тӀе а хӀоьттинаш волчу эцан. Ца метте гӀалаш туьйш ма вуй. Беспроводной зарядка шура моьтту суна. Мичча ара делара, хьалха делара, тӀехьа делара. Хьалха, хьалха, цхьа хӀумаш хуьйцуш яра цо цунна. Ара долуш мысленно таваш вара. Ва им асхьабиг ма ду. И вай лампа Аладдина хьайоккхуш, иза хир дуй те боху, шех кухта. Да, это жёстко. Хьо чохь салам делара. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Вассалату салат, оливье винегрет, Цезарь аьлла. Амма баъд. Ва алейкум. Усалчаг, ва алейкум салам. Нохчи вала, марша вогӀийла. Во имя Жабраила, Мухаммеда и Аллаха. Нохчи ваца, здравствуй, привет. Конничива. Вистхир варите. Говорите, Борос Тур, говорите. Ва алейкум ассалам. Салам. Ассаламу алейкум. Так, вай последний урокехь хӀун дийцира? Раб вуй, сбежавший от своего Хозяина кафир ву элира, кхо элира. Хьаьнга гуш ву? И дари вай последний дий? Кафир ву ца элира, веччун ламаз къобал хуьлуш дац. Цхьа вопрос дара-кх шу. Дара, дара, суна дагадогӀу, со чу чохь вара, хьоьга хаттар деллера. Что общего, какая цель вообще, что связывает молитву раба Аллаха? Всё, ваша хехтан. Хьажал. Я, да что очень ты полное разъяснение, полное свою, окей? Разъяснение чего? ЛадугӀу, что ладугӀу? Сайга делла долу вопрос, да? Пример из нашей религии — это мазхаб, который приписывает Всевышнему Аллаху органы, части тела, глаза, руки. Это первый, если у вас вдруг такие вопросы будут, это на эти вопросы тоже ответ. Это статья есть, цхьана интернет чу статья есть, а чего вы? Здравствуйте. Ага, да, айса язин. Айса до холчунах книга яц. Аль-Акида, сабрел сан цӀолуна. Музани хуьлу книги. Хьадис, хьадис тафсир ду. Сабадин, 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 хьо дӀаволавале, сабадин. Сабадин, хьо дӀаволавале. Хьадисехь, сахьихь хьадисехь, раб, сбежавший от своего хозяина, у него не принимается молитва, пока не вернётся к своему хозяину. Ху аьлла волу хьо цунна? Иштта дац аьлла волу хьо, я ху аьлла волу? Сабар де, минута. Ахь муха боху до социальный, саги социальный хуй, цун социуми юха рабби хуьлуш йолу, типа, Аллахьан дуьхьал волу и кафири, цхьана муха Кафир ду ца аьлла, сабар де, ас вопрос повторю, нохчос делла вопрос. Хьоьга цо аьлларг, хьоьга цо аьлларг, Далла, Аллахьан еш йолу Ӏамали, цунна социальный статуси до, цхьана лай хилари, цунна юкъахь общий хӀун ду, и шиъ цхьана и лай ведча, цунна ламаз къобал хӀунда ца хуьлуш ду бара Аллахьан деш долу. Всё, всё, всё. Во. Это я там ваша. ХӀинца хьовсалаш, полный, хӀинца книги тӀехь ма дара ас ван вуьйшина. Пример из нашей религии — это мазхаб, который вписывает салафитские книги шун, Акъида ат-Тахавия олуш. Ас ву имаме цӀе олуш. Пример из нашей религии — это мазхаб, который приписывает Всевышнему Аллаху органы, части тела, глаза, руки, ноги. Они являются примером этому. Почему? Потому что они не приняли основное правило, последовали за муташабихату. Затем исказили правила, когда нужно, то есть искаженный добавленный. Нужно было обратиться к нему. Почему? Потому что они не сделали правильный подход в самом начале. Если же для начала примешь правила, то затем ты не сможешь правильно разъяснить вопросы внутри него. Хариджиты были такими же. Они не приняли правила Ахлю сунны о том, что... Сабар де, сабар де ца. Кхуза цхьаммо части тела ца юьйцу. Цхьа бога части тела ца юьйцу. Кхуза цхьа ваха бисча ца оьшу, да, вообще вопрос относиться ца деш долу хӀума ши ладегӀа. Хьайна дог доху кхуза нагӀас. Хьемашка ладогӀалуш нама бац кхуза овшка. Всю жизнь хьемашка кхуза хезан, сиябой нама бо метка. ТӀаьхьаве, короче, дӀадохча тӀаьхьаве, эн хьемаш бо гӀерташ. Конкретно делла долу вопросан жоп ло, с чем связано, я не знаю, хьуна и вопрос хӀунда делла, я не могу понять. Вообще, хӀунда делла ас цуьнга и вопрос? Что значит, с чем это связано? Ой, с чем связано боху ду? С тем, что это ислам, детка. В смысле, с чем связано рабство и его молитва с Аллахом? Прямо Аллах им и дозволил иметь рабов. Кафир ву бохуш волу саг вуй, если он называет человека кафиром, иза мила хуьлу, такфирить хуьлий? Ваша, хьоьга цхьана дас кафир ца хьахина, ца хьахина хьоьга кафир, хьахина вац. Ца бахара, собар де, нохчо юха чу веача дийр ду, и дита, ас хьоьга делла хаттарна жоп ло нохчо де. Ас хьоьга, ас хьан зуда йича, ахь сан зуда йир нийса дуй, Аллах справедливый вуй цигахь аьлла хаттар делла. Ас хьан зуда йича, ой, то есть ахь сан зуда йича, ас хьан зуда йича, справедливый вуй, ваций боху я. Да, да, нийсо еш дела вуй. Къуръан тӀехь ма дара, чӀир ю-кх, чӀир ю-кх, Руслан. А нийса доцург хӀун дац цигахь нийса? Нийса дуй. ХӀун дац нийса ду де? Машалла, бля. А? Нийса хетон, нийса хетон, хета? Хета. Къуръано боху нийса ма дац. Птица, но на вас бехк ма билла, но за. Суна и нийса хета, суна и нийса хета ца хетам, за суна и борша те доцуш хӀума хета суна. Маршо, Маршо, чем дольше он говорит, тем дольше он дискредитирует это дело. Поэтому ма елахь цунах. И кафир аьлла хьадис ас далийна яцара, со дало мегий ваца. Ну, это наусту признавать деш ма ду, ша ма дара вилаят дийца хьовш. Хотя бы за это ему. ХӀинца цхьа хӀума хаттийтиш, кхин ас ца хоттушан цуьнга, кхин цхьа хӀума хаттийтиш. Хьажалан, ваша, ваша, хьажалан. Хьой, сой дӀаяьлла хӀума хиларх, нохчаш вайшинга вовшийн зуда бойуш, вайшин вижина Ӏуьллуьйтур ву аьлла хетий хьуна чохь? Нохчаш вовшийн зударий бойуш бу. Ас хӀинца ахь бойур бу боху, нормально ду боху. А хӀинца, например, ас хьан зуда йина, ахь ван веана юха сан зуда юй, и сан зудчун цӀахь ненахой, дехой буй хаьа, цара ма битар буй. Кровный месть муха хуьлу шу хаьа, хӀинца ас хьан чуьра цхьаъ вийча, ахь сан чуьра верг, любой верг вийш ю-кх. И ма ю кровный месть? Хиш вац. Яц, дера яц, дера яц. Муха яц? А тӀаккха хӀинцалц вай хӀун деш ду? Бусалбанех вийчо. Через несколько поколений дӀаяьлла йолу хан ахь чӀир юкъуш хан ахь тӀаккха юханехь, ваша, каш чуьра хьала а ваьккхина, нохчий чӀир ца хаахь, зударий, бераший чӀир юкъе бохуш бац, ма дийца хьан. Суна до того дика хаьа нохчий. И ду-кх, нохчий гӀо ма вац, нохчий гӀо ма вац, нохчий гӀо ларца вай. И цунна реза хир вацара. Ас хӀун до хаьа сайн зуда йича? Баде, ахь сан зуда йича, ас хӀун до хаьа? Ас хьо а завалить во, ас хьо а завалить во, ас хьо а завалить во, кхин а цхьаъ во ас хьан. Кхин а хьо вийчи цхьаъ, шу тоьллаг вуй, шу уггар тоьллаг. И кхин а цхьаъ ас шиъ во завалить тхойн зудчун дуьхьа. О, и до. Хотя, с одной стороны, была же месть семи родам, семи поколениям, семи коленам. Зударий, бераший месть не входит, прекратите. Нохчий чӀир юкъа зударий, бераш бохуш бац. Ас хьан чуьра цхьаъ вийча, ладно, у мести нет срока давности олу-кх. Через 200 лет шу чуьра вагӀа а вогӀуш, сан чуьра цхьаъ воьуш. ТӀаккха на этом усмотреть. Нохчий чӀир юкъуш дон. Борос, Борос тур. А ты разницу не замечаешь, что и нохчий чӀир ю, то есть адамашийн хӀума ду и, ахь Даллас бохуш хӀума ду, ахь дуьйцург, понимаешь? То есть нехороший нохчашца нисдеш ву-кх хьайн Дала. Со хӀунда ву нехороший нохчашца нисдеш? Ну, ахь ца бахьа, нохчашийн дика хӀума дац боху. И дерг ду и боху ас вай. Вуй, ахь шаьш-шаьш дуьйцург дуй, цунна противоречить до аша. То есть ас шу хьан чуьра цхьаъ, шу. Где мы рассказываем, что чеченский гӀиллакхаш это религия, которую нужно навязывать другим народам, и что это Далла. То есть дин дац боху аша? Да? Нохчо, хьан зуда йича хьуна. Не-не-не, изам, ладно. Хьан зуда йича хьуна 100 финикал еза, и всё. Ладно, хорошо. Дин дац боху аша, по идее. Къуръан, да, ложный ду боху. ХӀинца хьажал, дин дац бохуш, хьайниг дин дуй? Сан дин, иш зударий байар ду-кх ваша. Сан дин. Не, зударий байар дин ду-кх, дуй арабский? Муха зударий байар? Ну, дин юкъахь ду ца баха, ас хьан зуда йича, ахь сан зуда ю, ас хьан лай вийча, ахь сан лай ю. Хьанигахь сан йиъ зуда елахь, ас автомат эцна, например, кхоъ заводить ю. Да, да, да. Ас кхоъ заводить ю, ахь веа а веана, сан, например, я не знаю, если шиъ заводить. Иштта вай цхьа компьютерная игра ловзуш санна, вовшах. И аша дуьйцург дуй, как раз таки, и ду компьютерная игра. Вай шиъ ловзуш. Собар де, хьайн Дела да аьлла цуьнга. Зудчун хӀун бехк бу? Суна-м ца, шу бу, кхоъ заводить. Ахь сан зуда йича хьан зудчун бехк бу, справедливость боху, Аллах ву хьайн. Ахь хӀун юьйцу? Хьо дика вуй вообще, коьртан бац? Кортан дика шу дац. Хьан зудчун хӀун бехк бу ала, пхи бер долуш, чохь зуда ю, ахьа ван вогӀу, нехан зуда ю. Хьан зудчун хӀун бехк бу алар, тӀе ахьа къа ца хета хьуна цунах? Ас сайн са дӀалур дара, хьан дуьйнаш ма еш, сан зуда со веш аьлла, дӀалур вара ас со. Алар тӀе ахьа вуй вообще? ТӀаккха ахьа дуьйцург Аллахо боху бохуш, веза Дела ма ву ахьа вуьйцург, хьо дика вуй кӀентан? Ай, ашхаду билла лартӀе ма вац хьо, дий? Ашхаду билла кӀентан, ахьа рисковать дан. ДӀавале да, бачуьртий, иза фу иза да, полцунах, блядь. Дурдом яц, цига гӀой, Закан-Юрт, Закан-Юрт. Приём, приём, Закан-Юрт, примите парочку. Закан-Юрт, И лартӀе вац боху, да, цунна, и цунна и идеология, цо заставляет. Не, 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 ма ву и, Просто закрой глаза, представь себе ситуацию. Жена твоя дома сидит, рабыня, которую замучили, свободнее саваш. Миска чохь араяла йиш яц цунна, коляска доригӀула яха йиш яц, доккха са даккха йиш яц цунна. Хьуна прислуживать деш, хьуна яа ма еш, хьуна бераш деш, хьан чохь Ӏаш йолу зудчун хӀун бехк бу, ахьа ваха вахана хьо боьха хӀумано цхьа зуда йича, хьо хӀунда ца воьдуш ву Аллахо, и хӀунда йоьдуш ву, объяснить де хӀинца. Ва хьо запрещённый ду боху цо и вер. Вай дӀадеша хьай, Къуръан дӀадеша хьай, Аллахо хьайна доссийна долу Къуръан дӀадеша, яздина ду хьуна женщина за женщину. Запрещённый ду боху цо. Ты тупой? Хьоьга Аллахо ясными. Почему ты из Корана, то, что ясное, вам обязательно надо 300 хадисов привести, чтобы это всё исказить, со хийца вац. Хьан Аллах нормально хӀума хьан алалуш вац. Хьан Аллах ала ца лора, допустим, зуди боьршин сагани юкъахь равенство хила еза аьлла хьан ца алалора Аллахе. Обязательно проблему создать еш яра цо хьан дин чохь яри. Для меня большая проблема. Давай, давай. Не, собар де, Аллах вац, он не мог сказать, зуди боьршин юкъахь равенство ю шуна. Или зуда даже слабый пол ю, цунна дукха ю шуна праваш ала мегаш дац, обязательно усложнять надо было. Мичахь ду и аьлла, зудчо йина свидетельство равняется половине мужчины, до пояса или выше пояса. Он та, муха объяснить дан деза вообще. Инвалид хила везаш ву, чтобы равных хилийта. Ты 1% прочитал, и это... Чтобы понять твой Коран, который в 5 сантиметров, нужно 1 километр хадисов с ним вместе, чтобы понять его. А, ты один текст прочитал, где-то что-то прочитал, вот, что можно поставить против... Знаешь, что я прочитал? Ладулайн, хорошо, я тебе щас прочту, Аллах. Когда Аллах говорит, есть только один Бог. Ни один хадис не говорит, что нет, он не так сказал. Но когда тебе говорят, женщина за женщину, мужчина за мужчину, раба за раба, тут ты, блин, приводишь мне какую-то пургу, блин. Дела цхьаъ ву аьлла шеко ма яц, цигахь хьадис далдина, комментарий шагӀита. Не совсем так. Там три Бога, там Жабраил, Мухаммед и Аллах аьлла, цхьа хьадис хӀунда ца даладо тӀаккха? Сан Ӏуьйранна хьан нерваш меттахъяхар кару со, спокойно дийца, там вай вежарий ма ду. Со спокойно, ну, просто ты меня шокируешь своим бездарным умом, да, хьайкъал хьан ца тоар, да, и просто я в шоке от тебя. Хьайкъал да ма дац вообще. Хьо ца кхетчун хьекъал дац, цунна жимчохь дуьйна да, Муз-Мухьаммад ву самый диканиг, Аллахана а ша тухуш. Дац, Аллахо массарна ша тухуш ваийтина ву боху. И до оцара приходит, вийцина волу ишак хьа а лецна, ишак хьа а лецна, земля чтоб не тряслась, я его голову держал, баьхнарг мац хьуна дин хьехарг. Вай устазаш аьлларг дайта, устазаш ма аллара ша дерг. Царна мелла а Устаз боху ду. Причём тут устаз? Аллах тебе в Коране говорит, цхьа Дела бен вац, тут у тебя проблем нету. Хьайн Дела цхьаъ бен вац, у тебя проблем нету. Но как только тебе говорят, что Аллах говорит, что Он не создал человека с двумя сердцами, тут вы идёте, перерываете весь архив хадисов, чтобы и потом какую-то бредятину, которую даже сам пророк не прокомментировал этот аят, приносите какие-то комментарии и какие-то мнения ваших бичах бизон бол, ваших, я не знаю, как их даже назвать. Шейх. Шейх, да, братан, surprise, motherfucker, нету никакого шейха, нету никакого Адама. Ты просто тупой баран, который не может понять доказательств. Ты даже не можешь посмотреть свой Коран и его прочитать даже, и просто понять цо боху. Элементарно. А цунах кхечу вега ваххабист волуш, цунах ца кхечу вега вообще, я не знаю, что, милох шайх шайн тӀаьхьахӀиттина ду. Хьажал, собар де, хӀинца цхьа хьадис даладо ахь, хӀинца цхьа комментарий ялайо ахь цхьана книги чуьра. Которые ваххабисты это принимают. Собар де. Хьуна хаа деза, хьайн паччахье хатта волу, цӀа волу. Ах, волу Рамзаниг, ваххабист ву. Цо объяснить ма дина, он годами, тысячи, мел ду, 25 лет он тебе объясняет, что такое ваххабист, ца хаьа. Корану и сунну следовать, Ӏадаташ дӀа а даьхна, Корану и сунне следовать еш йолу баранчу, хьо санна, уьш ю-кх ваххабисташ, хьуна бакъдерг дийцахь. Да? Который считает нормально убить женщину, когда она ни при чём. Хьан верза са ваша, ас цхьа а ца вийна, со хӀун дан вуьйш ву ала? ХӀун справедливость Аллаха юьйцу ахь? Цо хӀара дуьне муха кхоьллина хир дара, хаьий хьуна? Хьан кӀег корта хир бара, корта кӀег хир бара, Аллах ахь вуьйцуш волу Аллах хьо кхоьллинехь. Хетий хьо? Даккха аьлла хӀума дац хьоьга. Муха ваша ю ала, къамел деш волу. Если ахь вуьйцуш волу Аллах вуй, ахь вуьйцуш волу Аллах вуй, цо хьо кхоьллинехьарий, у тебя вместо головы задница должна была быть. Хетий хьо, кхин аьлла хӀума дац хьоьга. Потому что ты не думаешь головой, блин. Да почему я не думаю? Я очень хорошо даже соображаю. Спроси у задницы, может, у тебя там мозг. Давай я тебе объясню на живом литературном примере. Допустим, литературный пример, я не знаю. Да, да, да. Барастур, хезий хьуна. Барастур, хезий хьуна, от хозяина ведволу, и вац, лай вац, и кафир ца хуьлу бохура, ву элира. Цхьа хаттар дохуш вайна вара кхочу. Соблюдать минуту. Са зачитать вен вари, манифест зачитать вен вари, там, прям ден вен вари. Кстати, и лай вац пекъар, цхьана хьа а лаьцна, хьа а валийна вац, со шу игру. Алло, всё, всё, привет, я здесь. Несправедливо. И при этом ещё у, хьан хозяина хилай, цу динан шу тӀаьхьа ца хуьлу, шу до, мазхаб ша шайхаш ма дала дарий. Прямой шайхаш дин дӀалелича, цхьа проблема шу ма дала. Ты можешь дальше не унижаться, хотя бы шанс лон, да, он топ, да, аула, дохко вала, аула, зим хотя бы ши бар хабели. Обарг, обарг, серьёзно. Барастур. А чу дохуш, а чу дохуш вен вара, ала? Ведвал, и кафир вац боху иза. Хорошо, я. Алло, алло, прям. О. И ведвал, вац, и кафир вац боху. Вац, вац. Просто хадис дӀадеша, ду хьалха ас деш дара. Хадис, Муслим. Ас ала ма аьлла, хадис, маситта. Сахьихь Муслим хадис дӀадеша. Не, не, ваша, сабар де. Хьайга объяснить дайта, хадис недостоверный, ду юха тӀаккха. Есть хадисы достоверные, есть недостоверные хадисы. Застрелите меня по-братски. Хадис дӀадеша, сацвенца. Дела, ваша, миллион раз дешан хадис, кхин миллион первый раз дешан. А хӀу ю хьан достоверно, хӀу ю, собар дайша? А хӀу ю достоверно, хадис достоверно, да. Между рабом и Аллахом ничто не может стать, ваша. И вот вам и истина. Просто дӀадешар дара сан хадис дац. Дела, ваша, Муслим, 228-й два, бойся 228, если путаешь, носи-ка. Сообщается со слов Аш-Шаби, что он слышал, как Джарир сказал: «Любой раб, который сбежит от своих хозяев, любой раб, который сбежит от своих хозяев, впадёт в неверие и будет оставаться неверным, пока не вернётся к ним». Хадис ду, ай дац боху. Клянусь Аллахом, он передал слова пророка. Но я не хочу, чтобы это передавали с моих слов здесь, в Басре, боху. Да, цхьа жимма цунна иснад дуй, цо пошатнуться деш санна ца хета. Хьайна цхьа чисто, если ты даже немного, цхьа 5% логика хьалатей, цхьа хила ца хета. Логика мичахь ю бусулба динехь, логика яц, йо, нету там логики, ма яц логика. Яц бусулба динехь, мичахь ю логика. ДӀагайта ас шуна, дӀагайта. ДӀагайта ас шуна. Ислам вай динехь мел волу учёный ву-кх, из Корана мел йолу зама хьалуш. Поэтому, потому что нету логики, я понял, всё. Хьажа, хӀара гуш юй, хӀара гуш юй шуна, хӀара гуш юй. Эта религия основана на покорности, подчинении, мои братья. Если Аллах велит прыгать, что мы говорим в ответ? Как? Суна гуш ю, ара довлий чу довла. Сарна гуш. Ну, хеш хилчан, хеш хилчан, тӀе шу кхез. Эта религия основана на покорности, подчинении, мои братья. Если Аллах велит прыгать, что мы говорим в ответ? Как высоко? И только не впускайте мысль, типа «мне нужно разложить всё логически». Хабиби, валлахи, логика подойдёт, чтобы установить существование Аллаха. Что касается веры или же в общении с немусульманином, можно предложить ему прибегнуть к логике, чтобы закрепить существование Бога. Но как только вы это установили, после того, как вы установили существование Бога, и вы установили, что Аллах Азза ва Джаль существует, и что у него есть Писание и посланник, то теперь куда можно прибрать логику? Куда мы убираем логику? Хабиби, просто отложи логику в сторону. Мы уважаем логику, но в исламе преобладает не логика, а покорность. И Али ибн Аби Талиб сказал очень важную вещь. Он сказал, что если бы ислам был основан на логике, то мы бы протирали нижнюю часть своих носков, а не верхнюю. Спасибо. Хьажал, хӀара кхин цхьаъ ву. ХӀара кхин цхьаъ ву, цхьа да ву, на ву, даже вай бусалба. Свой разум, считает, что он самый рациональный человек в мире и поймет религию разумом. Вопреки словам Али, радиаллаху анху, который сказал, если бы религия постигалась разумом, то разумнее и логичней было бы протирать подошву. Так ведь? Однако я видел, как пророк, саллаллаху алейхи вассалям, протирал сверху, когда делал масх. Пачкается где? Низ или верх? Низ пачкается. Однако было нам велено в религии протирать верх. В религии нужно что? Следование. Основа в религии — это следование и покорность Всевышнему Аллаху Субханаху ва Тааля. Покорность, Къуръан боху, Къуръан боху. Ага, ага. То есть логика яц боху дина. Оха ца боху, оха ца боху. Ӏеламчу наха боху, иза Ӏелам нах буй, церан боху. Гуш а ма бац, уьш цхьа первый раз гуш нах бу суна. Оха ца боху. Вообще хӀума бохуш дац, вообще хӀума хьоьжуш дац, чтоб хӀума бахара. Это твоя религия просто. ХӀума дац шу, то есть вы просто так существуете, я правильно понял? Вот зударий бай беш ма дац тхо, зударий бай. Тхо частично, зударий ма хьийза. Частично лело деза тхо, лело. Костецкий вац, полностью лело ма бац. Брат, наша религия не делается эмоциями, ба. Либо ты полностью мусульманин, а частично мусульманин не бывает, ба, ты должен всё принимать. Мегаш ду. А шу просто иштта бехаш бан буй. Цхьана дина хӀума доцуш. Унитазан ламаз деш. Хьо сан бехаш бу-кх, шабаш. Хьо сан бехаш ма бу кхузахь. Ламаз деш бу шу, ламаз ради кого деш бу шу? Со лично вац цхьа ламаз деш. Ну, вот. А вообще, мича дӀавер шу хаьа ламаз деш? Мне тебя очень жалко, если честно. Кхин мотт бара-кх Къуръан чуьра, Къуръан чуьра мича боху ас насчёт этого? ХӀун сура дара? Так, сабаре, айса хьало ас. Ас тафсир дала до шуна цуьнан. Достоверный хьадис достоверный шу. Дела, ваша, хьан терминаторе аззах со вообще тӀаьхьакхуьуш вац, дӀа ца доккха. Тафсир чохь муха ду боху, хьо отвергать деш муха достоверный хьадис? ХӀун ю? А достоверный хьадис къобал ца до ба, а тафсираш муха до тӀаккха боху цо. Достоверный хьадис къобал ца до. ХӀунда ца до ас достоверный хьадис къобал? Достоверным шен иснадица шен достоверный передатчик волуш хьадис ас къобал муха ца до? Достоверный иснадица передатчик волуш хьадис ду-кх ворхӀ финик ю аджр, а я а хьо цхьанна довш лоцур вац аьлла. Аха. ХӀун до вай, проверка йой вай цунна? Дукхаза йина ваша проверка, дукхаза проверка йина майна. YouTube чохь видео шуна хьажал хьуна. Вай шин гайта проверка. Вай шин проверка гайта. Не, дибач юй, маситтуза дибачина, дехкишан луш долу яд, да, и финика ян, дехкишан юуш йолу яд перед всем миром дӀа мел лакха цо. Шайх. Делда хьоьца дибачийна хьари оцу миро уже тоххара мир елхарар дукха дог ихтан, да? Дела. Чец бойхох, да? Сдохнуть. Жизнь. Хьо, цхьа вопрос дала меги ас. Хьо буддистам вац, случайно? Цхьа хӀума тӀелоцуш ма вац, Къуръан я сунна, цхьа хӀума достоверный ма дац. Хьо мила дин тӀехь вала? ХӀунда вац со тӀелоцуш? Оцу противоречие Аллах. Аллах обещал в Коране и прочие, Аллах обещал в Коране и прочие, Аллах обещал в Коране и прочие смешные вещи, я на это вообще никак комментировать не буду. Надо внимательно читать Коран и суру, там чётко написано, кому... Так, всё. Хороший вопрос ты задал сам себе, хӀунда дац ахь тӀелоцуш? Ты сам себе задай этот вопрос, сома ваци, хӀума вуй хаа дезарг. Подождите, зачем нам мучиться? Тумсо вот хадисы, есть хадисы достоверные, есть недостоверные. Кхетий шу? А муха хьуна достоверный ду дац? Хьан достоверность муха хьуна? Хьайна передатчика смотришь. Дика ду хьоьга, дӀабийцина передатчик достоверный бац. Учёныш вуй, учёныш вуй, люди, которые цӀераш яхана церан, свободе. Дика ду, цӀераш яхана церан. Цхьанний яьккхича мега у нас? Ну, цхьаннин ма яккха, цхьа шиъ-кхоъ хотя бы ала, мила ву? Сабар. Ульванун, Халид Ульванун, Халид аль-Фулайджун, второй. Кхин вези? Папа верблюда вац цигахь. Имам Ахмад, имам Шафи, имам Малик вац цигахь, вац? База он, Ибн База он. На сегодняшний день болу шайхаш буьйцу. Ахь буьйцуш болу шайхаш со, мазхаб шайхаш. Шайхи, которые основали свои школы. Давай тогда дальше. Кхетта, всё, я извиняюсь, а стоп дина уже, со дохко ваьлла, короче, хоть къамел дина, потому что там бесполезно. КъинтӀера валахь сон, да, вас хила просто ца. Сон ца хаьара, хьо цхьа левый передатчик шен тӀехь вуьйцу, я не знал этого. Сабардин, Ибн Баз признавать ву бохура цо. Дуьне горг ду или плоский ду? Горг. Хьо бусулба вац, хьуна такфир дина хьуна Ибн Базо. Поздравляю. Мича ду, она всё, что сабни, то, что земля плоская. 1968 года, ас хӀинца. Ас хӀинца хьаьвза Ибн База статья. Шайхи могут ошибаться из хаьа. Къуръан чохь всё, мича ду она, земля плоская. А, то есть Ибн Баз ошибся, да, который всю жизнь потратил на изучение этой религии, знает от корки до корки ислам, имам Шафии, Абу Ханифа, уьш массо а ошибаться деш ма бара шайн знанеш ю. Они говорили, слепо шайн тӀехь следовать ма де. Мы можем, тоже люди, мы можем ошибаться. Барос, хьо дукха вахар. Проблема в том, что твой Аллах ошибся. Он ошибся в Коране и не раз. Аллах никогда не ошибается. Люди, то, люди, которые трактуют. Хорошо тогда, скажи мне, Аллах говорит в Коране, Аллах говорит в Коране, что ребёнок, когда формируется в животе, сначала кости, а потом кожа. Как так получается, что он ошибся? И у меня надежда появляется, да? И в итоге ты даже не знаешь, где это написано. Не, суна хазнарг по-другому. А хьуна мичахь хазна соь, хьан ала? А хьадийца, му хьадийца, суна чӀогӀа интересно, ну, хьа по-другому. Соьга ахь хьаала, давай. По-другому хьаала. Абар, ши дог где-то дийцинеш? Дийцина иза-м хӀокхуш дац вообще. Не перескакивайте, цхьа да, чекхъяьккха. Ну что? Так. Хьажал. Сабар, минута. Аллах сотворил Адама из необожжённой сухой глины, смешанной с водой. Согласно преданию, ангелы добывали глину, из которой был сотворён Адам, из Мекки и Йемена. По способу рождения Адам в Коране сравнивается с пророком Исой. Иза первый, как сотворился человек, но он, хьажал дальше. Именно как в утробе матери формируется воля. Со хьан вовшан дантист волчу веза. Пока разберите. Борис, хьо жертва русского языка вон. Цхьанна дуьнен чохь болу маттах учёный ца олу, и дин Ӏамош болу, дин толковать деш болу нах. Муджтахид олу ас, ваша, дика ду, чтоб хьо кхетийта, муджтахид ду ас, окей? Не, муджтахид ца оьшу, перевод дуй. Хвала ас. Ну, Учёныйш, ба, толкователи каран. А учёный аьлча ахь царна статус лохара дуьнен чу. Учёный мила ву хаьий хьуна? Учёный, само слово, чтобы вы понимали. Свой предложение завершить. Учёный, хьо больнице вахча, цига цхьа аппарат чу, медицина, хьо цхьана араваьлла машен чу хиъча, и дӀайоьду. Хьо цхьана вахча, иштта ты окружён миллионами изобретений учёных. Поэтому хьо и учёный ши авторитет ду из-за того, что ты каждую минуту, каждый день, каждый час соприкасаешься, они облегчают твою жизнь, доставляют тебе куда-то, дают тебе кушать. То есть цундела учёный ши авторитет. А да, авторитет цхьа болтуны ши, короче, цхьа вообще цхьа, Да, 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 да. Мегаш ду. Хьажал, цхьа абсолютный хӀума чу. А цара къакъара авторитет дӀало, и гӀазкхи мотт буьйцу тӀехула. ХӀунда аьлча дуьнен чохь цхьаннах цара учёный ца олу. И дош ду учёный, за учёными закрепить дина дон. Мегаш ду, вайн удобно хилийта, чтобы так удобно было, я вот так сказал. И гӀазкхаш дина ду, ма де, ма де. Мучтахич ду ас, дика дуй? Къуръан 23 сура дон, 12-14 аят дон. Мы сотворили человека из глиняной сути, затем мы превратили его в каплю и поместили в надлежащее место, прочно укоренив, то есть в утробе матери, боху дон. Затем мы превратили в каплю в аляк, в пиявку, подвешенная вещь и кровяной сгусток, после чего мы превратили аляк в мудга, пережеванная масса, то есть эмбрион, ну и на бон. Вот и понятие ю сан, аша хӀун боху? И обар гора хьуьга, коьртачуьра со вац, суна ахь хӀун боху ца хаьа суна. Ас хьуна просто хьан и женщина за женщину еза аьлла, ахьа а мегаш ду аьлча, уже всё, после тебя разговаривать с тобой цхьа а смысл ма яц после этого. ХӀун дуьйцу? Мегаш ду, ваша, мегаш ду. А можно я ему задам вопрос? Почему такая, откуда такая преданность? Что тебе дал ислам, кроме имя террориста? Когда ты говоришь, что ты чеченец, у людей ты... Вот откуда такая? Не, я тебя спрашиваю, да. Меня спрашиваешь? Меня? Да. А кто, извините, вы мусульманка или русская? Нет, конечно, не мусульманка, но не, со нохчи ю. Вы русская? А, нохчи ю, а. Ю. И вот эта вот преданность вот такая. А, да, весел. Преданность, покорность, всё просто. Я знаю, что это истинная религия, я поклоняюсь Всевышнему Аллаху, потому что мне обещана жизнь после смерти, рай. А ты думаешь день и ночь о смерти? Да, к сожалению. Значит, у тебя нет жизни, да? Смерть — это истина. А жизнь у меня тоже есть, и я в этой мирской жизни просто как в тюрьме нахожусь. Да, он в Афгане, он дуню оставил, там. А пушечное мясо. Почему пушечное? Прикалывался, ну, целый день прикалывался. Сам один. А почему я пушечное мясо, Прова? Ну, потому что вы все пушечное мясо. Вы кто-нибудь, нет, кто-нибудь из вас хотя... Вот цӀахь дерг суна ца хаьа. Адам, валлай, Прова, собар де. Прова, и хир вац хьуна пушечное мясо. И вкрадчиво цхьа ши къамелаш деш, цхьа кхинаш кӀел кхуьссур бу, и санчо дуй? А сам он никогда никуда не полезет. Цхьа хьалха кхуьссуш, да, тера дин иштта дуй, вуьшта дуй. Дела де, хӀара де, важа де бохуш, цхьа нах кӀел кхуьссур бу, ша цхьана а гӀур волуш стаг вац хьуна. Ас никогда в жизни цхьа кӀел кхоьссина хьан меттиг хаалой. Ну, хьо санна букъуш, хьо са, хьо лично, хьо ца бах, иштта цхьа вкрадчиво, цхьа эсий, цхьа къамелаш деш, джихад. Ялсамани юьтуш дац, бераш я Ӏаш ду-кх шу санна нах. Там разделяются на два фронта. Пушечное мясо и стукачи ФСБшные. Стукачам платят, а пушечное мясо сидят и ждут судного дня и смерти. Чтоб попасть на вечную оргию. Олуш там баца бехк ма билаш. Да, небесный бордель. Собар де, хӀокху дуьнен чу Тюрьма чохь бахара цо ша, а в следующей жизни ты будешь в тюрьме, в борделе. И гӀоле хетон хети всю жизнь. Бесконечно, бесконечно, бесконечно. Ну откуда ты знаешь? Ты там был? Вот откуда ты знаешь? Ты читал то, что людскими руками написано. Откуда такая информация? Как я вам завидую? Меня поражает ваша осведомленность, Майя, откуда у вас такая осведомленность? Ага, как будто вот он позавчера там был, он знает все цвета, там все это. Салам алейкум. Цхьа хаттар дала мегар дарий ас? Ва алейкум салам, марша вогӀийла, Дени. Делера салам-маршалла хуьлда. Хуучуьнга массаьрга, шена хуучо, конкретно хуучо жоп лойша. ХӀинца стегарий-м хӀинца ялсамане бахча иштта мичахь хир буй, иза-м дуьйцуш ду, а зударий цхьаьний я хьадис чохь, я Къуръан тӀехь иштта ялсаманехь иштта хир дуй, вуьшта хир дуй аьлла дуьйцуш хьахийна цхьанна хӀума а дуй? Нет, женщины — это топливо, мало. Женщины — топливо для ада. Маршалла ду массаьрга. Зударех лаьцна единственное цхьа хӀума ду, царна дагахь доцца дика хир ду царна. Но не описывается. И бакъ ду, и действительно бакъ ду. Баркалла, Дела реза хуьлда. Цигахь фантази дӀаяла меца. Зударий там не упоминается в старых хадисах, там, Бухари достоверно. Цундела вот Ибн Базой в 20 веке цаьрца апдейт йина. ХӀунда аьлча хьан цӀийнан дай царна уггар хаза хир юй, вохур юй бохуш, зударшна как бы это, ну, под время, подбивать деш, под современное время, цхьа иштта смягчать деш, цара йийцина дийна. А достоверных, по-моему, ничего особого нет. Цхьа какие-то упоминания. Корректировка, чоря подкорректировать. Скорее дополнение, обновление, да. Тесла хьан деш юкъа далахь, и тамашийна догӀуна ор дац. И зударий вообще цхьа а шанс яц, зударшна цхьа а хӀума дац, массо а хӀума божаршна ду. Но большинство наш очаг содержится из женщин. Если бы не женщины, у нас не было бы семейного очага. Цунна хӀунда ойла ца йо, и он деваш бегаш бац. В прощальной проповеди пророка, которая вообще-то фейк, но всё равно она старая проповедь, а старый фейк, как и эти хадисы. Там зударий называются скотом, они ваш скот, да. А Закир Найкой, юххе цхьа важа кхоьшши цара, специально и на интернет чу, чтобы и скот долуш дерг дӀа ца яржийта, скот и партнёр язйина, они ваш партнёр бохуш, дӀа ца яхийта лелаш ю. А в реальности в этой старой проповеди из этой, из исламской литературы, цигахь скот скотом называется, они ваш скот, а женщины. Просто подправить вер, со Къуръан чохь, они ваши пашни, аьлла, базин буш. Охьа, тесан дегӀ. Башни? Пашня, пашня. Пашня, пашня. По-чеченски можно было привести и дечка дахца. Хац вай нохчий гӀиллакхахь, вай нохчий Ӏадатахь, зударий, и цӀена чоь, и массо а чохь долу хӀума дуй, зударша кхобуш дуй хаьа суна. Цхьа а вист ма ца хуьлу. Адам Лайт и башня бохург, что они там подразумевают? Пашня, пашня, пашни боху цо, пашни, не башни, пашни. А, пашни, цецваш, башня боху, мичахь хӀума ду те. Пашни, ясно, пахать, да? Да. Скот, Тесла Смалер. Тахана ас тен вайлина гӀайша шуна, вежарий. ХӀинца шаркъ суьдехь хӀума лачкъийнехь куьг доккху тега. ТӀаккха хӀинца и куьг даьккхина таг а хьуна урамехь вогӀуш воьдуш гича, сразу у тебя какая ассоциация? Ассоциация, значит, жуьлик ю, хӀума лачкъийна цо, иштта наказать вина хьуна аьлла. ТӀаккха хӀинца и санна долу хӀума дӀадаржича, как это несправедливо, подумайте о том, что если человек получил травму, да, какую-то производственную, лишился руки, или Какая-то природная аномалия у него, врождённая, дац куьг доцуш, дуьнен чу ваьлла. Представь, да, хӀинца и нах опять ущемлённый хуьлуш бу-кх. То есть их будут путать с ворами. Ну да, вот сам подумай, Рустам. Вы хотя бы одного человека без руки видели? Аят дӀадешийтинчу гена дале, сура 2, аят 223. Ваши жёны являются пашней для вас. Приходите же на вашу пашню, когда и как пожелаете. Готовьте для себя добрые деяния, для себя больше, не для женщины, а для себя. Бойтесь Аллаха и знайте, что вы встретитесь с Ним. Обрадуйте же верующих. Велесо. Ас дуккха ду, хӀуманаш. Маршо хила шуна, цхьа хӀума хатта мегий ас? Особенно дешна нах бац цаьрга. И простой адам цхьа бежана лачкъийна, я уьстагӀ лачкъийна, я котам латтийна, цуьнан куьг тохе дӀадоккху. А хӀинца цхьа случай юй халифан куьг даьккхина, до хьакимаш куьг даьккхина, до исламский пачхьалкхаш. Они-то неимоверно воруют. То, что воруют, мы прекрасно знаем. Вот, и в исламе воровство, это, особенно у государства, у них не считается, то есть, грехом. И моду, вот как это можно соизмерить? Не, абсолютное противоречие. Мы, мастер, хьажа, Къуръан тӀехь яздина ду, кто Далций сравнивать веш ма вай цо, Далла хьарха а иккхина, Дала кхоьллина волу стаг вуй адам. Дала кхоьллина и адам, цунна хьалха а иккхина, цу адамийн меже яьккхина цо. Далла хьалха а иккхина, дац? И къа дуй цара шаьш признавать деш ма ду. Далла хьалха, ты себя сопоставляешь с Богом, Аллахом ихним. И они говорят, что нельзя сопоставлять с ним. Это цхьана агӀор нислуш дац. Ещё хьажа, лачен ет цун мах, куьйга мах бу те. Я думаю, что рука намного дороже, там, ет лачо. Не, куьг даккхар ву. Это не по таким причинам, что так, есть воры, ну, не обязательно надо руки, ноги рубить. И он ж лело дийзти. Мастер, хьо ца хезна, юкъера вуьйла. Куьг даьккхича, стаг вуй, ахь цунах инвалид ву. Инвалид сразу вешается на шею государства. То есть цунна цхьа специальное заведение болх лаха беза, цунна лечение еза, цунна пенсия инвалидность дала деза. То есть мы сразу увечиваем человека, который на самом деле можно было его заставить отработать ша лачкъийна. ТӀаккха ша кхаба возможность хир яра цунна. Государствон хьан налогаш ма ю уьш, адамашна налогаш тӀе коча инвалид уллар вац. Если коча валар из кафирши ма ду из, бусулбани ма дац из. Инвалид. Скажи, дам ца вари, умник вацар. И цо хаьттинчу хенахь муха къастор бара, допустим, джихадехь куьг даьккхина тӀам тӀехь вогӀуш цхьаъ ву, хӀума лачкъийна куьг ладаьккхина вогӀуш цхьаъ ву. Люди как их будут различать? Оба вора, что ли? И дара цо хоьттина. Не, кхеташ со, просто это меньшая проблема, но на фоне другой проблемы. А куьг а даьккхина, стагах инвалид вича, он же что-то кушать должен, где-то работать, что-то, и вот, волуш ма яц цунна жизнь на этом месте, ладно? При халифе куьг даьккхича, ты гарантированно этого человека, ну, могилу вахуьйтуш ву-кх. Во-первых, он заражение, он может помереть. Во-вторых, он не способен уже зарабатывать себе, у него уже всё, и уже шен мо сискал яккха пайдана вац-кх. Старые времена, цхьа социалка ма яц, цхьа пенсия, цхьа хӀума ма яц, короче. Ты обрекаешь человека, но что он уже безвозвратно уже не может жизнь заработать. Бредовость наказание, мою бредовость. Тесла, нет, ты просто подумай, отталкиваясь от людей, у которых нету этих рук, они там вследствие какой-то травмы или там родину защищали, потеряли конечности. Представь себя без руки, ты пришёл с войны, родину защищал, там, джихад у тебя, туда-сюда. И тебя начинают сравнивать, да, с вором. Как это вяжется? Невозможно. Можно ответить на этот вопрос? По поводу руки, говорят, что если он получил травму на каком-то предприятии или где-то, тӀемахь дала и куьг даккха, ему выдаётся специальная справка. А тот, кто украл, ему выдаётся справка о том, что и куьг даьккхина ду по шариату. То есть со Светлинского есть такой ролик, шун лехкарёшун, как я уже сказал, что если травма случайно получилась у него, отрубили руку, чтобы не подумали на него, выдаются специальные справки. Не, вопрос не в этом. Люди будут смотреть, вот идут два человека безруких. Кто из них вор, кто из них герой? Ему дадутся. Не, понятно, но какая разница? Справки тӀе да хӀу яза еза цу тӀера дӀахьо дӀадеэш хууш сага хилла цу цига, яни. И справка хьажа тӀе латийне, коча оьлан ца вода. Цунца. Не, ну там на работе или где-то он может свою справку показать. Ролик поискать. Просто я недавно это слышала просто. Да, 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 это понятно. Это он как бы разъясняет, что в исламском мире вот так. А вот у меня вопрос возник. Вот взаимно, и куьйгаш дохуш, и юкъа даьккхича. Например, и санна справка выдать, и выдать я хууш саг хилла те цу тӀе иштта, хӀокхунна куьг иштта даьккхина аьлла язъян хууш, юха потом нахана хуур долуш цу тӀе хӀу язйина ду. Потому что никто не писал. ХӀара уже цхьа хороший бидӀат ду моьтту суна, дуй, цхьа как бы иштта. Дика бидӀат ма дуй, яр бохуш санна цхьа иштта. Как бы этого нету в религии, но это хороший бидӀат. Хорошее новшество. Да? Объяснять, простой адам объяснять ма ду, иштта хаьттача, спрашиваю, куьг хӀунда доккхуш, например, за корову, неужели рука стоит этой коровы вас? Ну, инвалид веш ма ву, он, например, он же не всегда воровал, может, ну, хорошо, своровал, чтобы нажиться на этом, ну, зачем руку отнимать? Это не стоимость коровы. Да, кхоллин куьг ду, хӀара, массо а ду. А чтоб другим неповадно было, бахьан кхин буй, мусульманаш кхеро деш ду. Да, да, но это в те времена, когда нет ни тюрем, ничего, ты представь, в пустыне ты пытаешься со своей семьей выжить, у вас там две козы, там, может быть, один верблюд, или там, я не знаю, цхьа жима огород тайпа хӀума цигахь хилла, ца хилла, ца хаьа суна, цхьана агӀор, цхьа эмал бан ма беза, цхьана бохкуш бу нах. Юха цига ван а веана, церан ши геза, церан эмкал дӀа а яхьна, мацалла бала ма белла уьш фактически, нах уже буьйш бу-кх цо уьш мацалла. ТӀаккха и хӀума хӀинца сацдан деза. То есть надо и на него подать заявление, его должны привести на суд федеральный, там провести судебное заседание и посадить его в тюрьму. Да, как бы это сейчас можно было бы так подумать. А вот тогда ты что с ним сделаешь? И как остановить этих ублюдков, которые там воруют вещи туда-сюда? ИбрахӀим, а амир ворует, да, чу вагӀе, хьан юрт хьа а вагӀе, хьала а яхье, амир, халиф хьа а вагӀе, дӀа ма воьду, что он вообще там ни одного человека, много людей остаёт без ничего. Нет, там это уже ещё класс, ещё там эмиру вообще цхьа хӀума йоккхуш яц, халифин хӀума йоккхуш яц, иза даже нетрадиционный, валла, ты на него молиться должен. Это уже классовая система у тебя. Ну, так, среди простых христиан, чтобы, короче, просто на практиковать дин хӀума штукаш, и они как есть, это туда и перенимают, как и двоюродные братцевские залонш, как и имя раб Аллаха, Абдуллах, как и всё остальное. ХӀокхара и хӀума дуьйцу, то есть цу хенахь церан хилла долу Ӏадаташ дальше поехали просто, как и было. ИбрахӀим, до Тесла бехк ма билла. В этой системе неправильно, знаешь что? В этой системе неправильно, знаешь что? Что вот и справедливость ю цигахь, то есть судебная система, я моя цигахь, и она независимая, там, судебная система, которая действительно вору действительно руку отрубит. То есть её там нету. Там есть халиф и взяточная, подлизывающая ему лояльная, это такая система кади. И цигахь, и хьан кадин вообще дахам да, цо харцо йича, цо хьан куьг даьккхича, хьан хӀума лачкъийна, хьан куьг даккха, шух цунна вукхо цхьа копейка лохьа, цхьа хӀума лохьа. И никто его не накажет. То есть нету контролирующей системы. Поэтому даже в этой древней, короче, бандитской системе это ни о чём. Да, я цигахь справедливость хила, эта система, во-первых, эта судебная система должна существовать и закон соблюдать. Она должна быть независимой, она должна быть честной. Как в халифатской системе, где халиф, правило номер один, халиф всегда прав, правило номер два, если халиф не прав, смотри правило номер один. Вот у системы юкъахь хӀу суд и хӀу цигахь, как это? Ну да, может, повезёт какому-то дехканину, и этот судья окажется честным. Какие шансы, что, например, сегодняшний кадыровский в Чечне или в Русне судья окажется честным? Вот вы представьте, умножьте это на 10 или на 20 и переместите на 7 век. Какие шансы там, что какой-то судья будет это, действительно вора наказывать? Кто это будет контролировать? Мича ю, аудит йийр ю оцу судьяна хьа а баьхкина цхьа ОБСЕ или что? Это гнилая, гниющая, сгнившая система подлизывания, подавления слабых и этого. Там ничего нету, никакой справедливости. Вообще от слова совсем. Даже яйца. Тесла. Хьажал. Аллах самый справедливый. Он же самый справедливый, честный Аллах. Хьажал, шун дагадогӀу, ца догӀу ца хаьа суна, сан дедас олура хьалхе, ас хаьттинера цунна насчёт этого, насчёт воровства, как наказывали, то всё. Цо хӀун бахара хаьий хьуна, хьалхе котам лачкъайора, бежан лачкъадора, иштта котам лачкъийначу хенахь, шин кӀиренна болх бан вайтара, наказание яра кхин, короче, хьо болх бан вахара кхин, мехкан охуший, йол хьокхуший, иштта болх бан вахара, бехке верг вац. Иштта хӀума дара вай Ӏадаташ хьалхе. Цкъа хезна дац суна, участковый 15 суток хилла те ши кӀира. Суна дац уьш. Не, участковый волуш хилла дац, ещё в царские времена. Вежарий, и накъост дӀавахара, вахара, со дантиста дӀакхайкхинера, зал ожидания чохь вара со. Эмбриологаш бац тахана. Цара боху, сначала формируется кожа, потом уже идут кости и всё остальное. Кхетий? А Къуръан чохь сначала кости, а потом кожа боху. Кхетий? ХӀинца цо суна дӀаешна тӀурли юй. И, короче, чукхоьссина шуна Къуръан чохь, и какой сура, какой аят, шадерг чукхоьссина шуна, хӀун олу цунах, оцу канал чат яц, оцу чу. Любой эмбриологи. 400 лет назад, до ислама, 400 лет назад, Галени бохуш, цхьа иза ву, эмбриолог. Цо то же самое аьлла, оцу Къуръан чохь ма-аллара, кхетий хьо, Мухьаммад пайхамаро, не Мухьаммад пайхамаро, а оцу шарлатанаш бац, а цара цигара украли информацию, туда впихнули. Земля, короче, плоская, увидели, что весь мир это говорит, туда впихнули, таких добавить им цу бух. Потом, короче, не знаю, почему два сердца, короче, нету в одном теле, и ца аьлла, и тут лоханулись, короче. Дукха ю цигахь, и пуьчаш яц чохь. Убарк хьо. Дела цхьаъ ву бохуш хенахь, цхьа а комментарий яц еш. Цхьа хьадис дац, хӀума яц, Дела цхьаъ ву, всё нормально. Как только касается дела каких-то вещей, сразу цхьа кхин хӀума ма хиллинехь, цара, короче, цхьа тонны хадисаш, мнениш, учёныш хьачутуху хьуна цара, да, цу чу. Доккха хӀума ду-кх. Хьала, баьхна ма белла. Зудийча, зуда е мегаш ду бохуш волу стагана хӀун эр ду ахь вообще? Ва Делан неӀалт хуьлийла цунна, шен вара Делан неӀалт хуьлийла цунна эр ду, кхин хӀун эр ду ас цунна? Лар тӀехь вац и накъост вообще. Ас тахана ван веана дац, буккъал Делан нах бакъ ма ду, тахана ас ван веана, цунна зудчун лаг тӀе урс хӀоттийча, валхар ма вай, вахьа хен. Цо вуьйцийца нормально ду тов? ХӀара тӀаккха бусалба нах муха бу хаьий, цхьа хуьлий зуда кӀордина, кхунна вукхунна зуда кӀордина, тӀаккха ас дӀа а вахана цунна, давай, короче, ахь сан зуда е, кху мозг юуш ю суна, ас хьайниг йоьхна, давай, давай, тоьхна шиъ а зуда тӀекӀал йогӀу, тоьхна шиъ, кхин зуда яло вуьту. Это нормально? Иза организованное преступление ма ю акхар лелош ерг, Аллахо ечу. Представь, зударшна тӀехь таӀзар латтойш ю кхахь. Не, уьш ма дац, что вовшийн хазбелла, уьш дӀабала бенкаш ма бу. Не, ну прикинь, кӀордина, может, хуй рабыня имущество, машен да, свалке дӀа ма кхуссу галъяьлча. Или дӀаюхка, или дӀакхуссу, или пресс юкъа йогӀу. Представь, де, вариант юкъа законный, короче. Хьанна дас хӀума эр дац, Аллахо хӀума ца боху. Оцу хьан зуда йини, ахь цунна зуда йини, всё нормально, 72 проститутки вам в раю. ХӀорш хуй, е вала, ла, со и нах соьга уже ла ца локху, доккха хӀума ду-кх, къинтӀера довлаш, уже деллаш. Просто нервов не хватает цара, и цхьа хуй ву ца ху, цхьа комментарий еш, хӀорш болбечу, вала мас гӀуллакх сан, Делла да гӀуллакх. Ӏелам нахе цхьа хаттар дара, Ӏелам нахе. Юьхтаг го просто бусалба нах ца беза, бусалба нах. Хьажа, бӀаьрг хьабаца беза. И Мария яц юьйцул, и Мария. Марьям. Просто Мария. Или богатые тоже плачут. Святая Мария, юьйцург доцу Марьян, и хӀу яр из, богатые тоже плачут, и, короче, из просто Мария ца юьйцу ас. То есть просто Мария юьйцу ас. И где там, я не пойму, ошибка? Хьо меттехь маьждиг ду кхин французский лаьтташ, доккха жӀар лаьтташ. ТӀаьхьа оцу чу а ван, во Иисусе, во Христосе чохь лаьтташ ю кхин Мария, дӀатоьхна, нарисовать дина ю кхин. Не, не, и ца ба, синца где там, ца перепутано ю боху цигахь. Это что за аят? Что это такое? Типа, А, Мария, дочь Имрана, сестра какого-то, да, разные, 1000 лет, разный персонаж, перепутать. Вот это что такое? Иштта прям понятно, иштта прописано ду иза, или как бы ты иштта вилет деш. Ду, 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 ду. Не, понятно. Сестра Аарона, брата Мусы, что за Муса, ваш Аарон вуй, ещё за, иштта номер, Короче, в Библии сказано, что у Мусы есть сестра Мария, дочь Аарона. И в Коране, вот, и также. Подожди, подожди, Аарон — это брат Мусы. Ши цӀе яра цхьа, я не помню. Короче, у Мусы был отец и брат, и таким образом, и ещё сестра Мария. И, короче, эти же имена передали этой Марии в Коране, да, спутать им библейской истории. Этот аргумент, он в споре мусульман и христиан очень часто, христиане этим аргументом, вот, и мусульман всё время бьют. Известный этот аргумент, но он может нагуглить его, Ибрахим. Он Армату объясняет, дирек, то есть, но это известный аргумент, но он, Не, я имею в виду, там ца непонятный ду из, или ца. Да, не очень чётко, ясно, ага, перепутано явно, короче. Поэтому христиане и приводят это как доказательство ошибок в Коране. А что они, на что ссылаются, вот эти, которые шарлатаны, шииты? Ибрахим, Ибрахим, это же настолько ясно, как земля плоская. Они хадис выдумали, сказав, что якобы у Марии, святой Марии, точно так же, как и Мусы, был брат и отец с именем, как у отца и брата Мусы. Это что за хадис? Что за хадис это? Вот и дарх суна важно. Суна даг ца до, ана долуш хӀума ду, ца выдумать дина хадис ду-кх. Сахих? Да, сахих ду, и по-любому сахих хила деза, чтоб такую ошибку в Коране исправить. Не, цхьа чёткий бух беза. Совпадение? Не думаю. Сейчас я тебе, у меня в заметках это есть, сейчас он. Цхьа хӀума хатта мегий ас? Бусулба саг валахь. Бусулба хила валлаш гӀерташ вара со, бакъдерг, что-то не получается. И Къуръан дагайча, вен хӀунда вуьйш стаг, цхьана дӀаяздина юй Къуръан тӀехь хадуьйш, тӀехь Къуръан дагайча, цхьа хӀума дичи цунна, короче, дагайчи, его надо обязательно убить, обезглавить там или ещё чего-нибудь. Цхьана дуй и, например, там, Мухаммед оскорбить дичи, и где-то написано это, закон дуй, цхьана тайпа и хӀума. Бусулба динехь. Цу хенахь Къуръан хилла ца хилла, наизусть только. Потом написали Коран. Жёсткий диске дӀадайа мегий, интересно, компьютер? Вала? Компьютер чу жёсткий диске дӀадайа мегий техь Коран? Я не знаю, суна ца хоьттуш ма вай ца, дӀадай, цхьанна хуур ма дац хьайн чохь дӀадайча. Компьютерах ца яар ю. Аллахьан хуур ма ду. Билл Гейтсана хуур ду. Windows ира. Аз боху, ну, зачем убивают человека за то, что он, например, сжёг Коран или порвал его публично? ХӀунда вуьйш ву это? Закон дуй цу тӀехь? Или там, например, нарисовали карикатуру, значит, карикатуру яздича, или целый там режиссёрский, там, и уничтожить йира цара, мичахь яра, и Шару Абдели, Центрехь ба, ира. Да, за что, например, дуй, цхьана яздина дуй, например, закон дуй такой, написан там, Абу Хурейра там или что там сказал, что обязательно надо убить, обезглавить, изнасиловать или ещё что-нибудь там. Самосуд дуй. Цхьа Библия гича, книга гича, цхьана да саг вуьйш ца гинарг суна ислам йисташ доцург. Они Элчи. Вот этот Джамбулатов Сулейман, ну, он как-то разъяснял. Они собрались после того, как Будулак этого обезглавил, и он объяснял, чӀогӀа дика ца дина, не своевременно дина хӀума дара, не своеместно дина дара. Но пайхамаран цхьа лийнарг иштта вуьйш хила ма хилла аьлла, иштта объяснять дира. Пайхамаран байташ яздина йолу зуда е ца йина буьйсанчу олий. Да, да, все, кто смеялся над пайхамаром, они, этот, подвергались убийству, делать, что с этого деш ду цари. Юххе персонаж, Умар асхьаб ца хилла, позвольный отрубить ему голову бохуш. Да, да. Ас бохург хӀун ду, например, это кто-то взял, сжёг Коран, шариатский сторона юкъ, дӀахӀоьттина, да, она публично Коран дагайна, и он на суд вытащили, значит, им зачитывают хадис такой-то, Коран тӀера, аят такой-то, хӀокхо дагайна, ему, значит, за это отрубание головы, кастрация или ещё что-нибудь дуй, та закон хила ма деза, примерно иштта дуй, баха, хоьттуш ву суна, цхьана дӀаяздина дуй. ХӀун, Абдуллах, бах, чёрт ма, И мегаш дац, дӀаяздина дац, мегаш дац, дӀаяздина дац, мегаш ду. Муз-Мухьаммад вац боху ма дара. Пайхамар, ша Муз-Мухьаммад аьлла тӀаьхьа детташ хилча, наха дийцаш хилча, воьдуш хилла, вила вила. Ша Муз-Мухьаммад ма вац, шен цӀе Мухьаммад ма ю бохуш. ТӀаккха муха хили? Уже оскорбляли Муз-Мухьаммад? Цигахь толпа ма хилла, толпа хилла цигахь. Цигахь толпа хилла, церан йоккха, цундела хӀума дан йиш яц. Цигахь цхьана стага ван аьлла, я дах корта боккхур бара цунна, кхетий хьо? Ца это было тогда, когда он ещё слабый был. Не, и недостоверно, да, это недостоверно, это достоверно, да. Там есть ещё случай, когда цхьа еврей, слепой, старый какой-то, седой старик в поношенном бешмете ходил по базару и проклинал пророка. После смерти пророка Абу Бакр спросил свою дочку, есть ли у него какой-то сунна, о которой я не знаю. И она сказала, он ходил на базар, и там вот такого-то там слепого старика кормил. И этот пошёл с кормом. Да, он цигахь кормить веш, вукхунна хаьа, а, ты не тот, короче, за кого себя выдаёшь. И вукхо, да, я не тот. Тот умер, короче. ТӀаккха хӀокхунах цецваьлла иштта, типа, Дала гечдойла цунна, туда-сюда. А ты знаешь, кто тебя кормил всё это время? Нет, не знаю, пророк Мухаммед. И тот на месте ши круг баьккхина, перекреститься дина, шахадат аьлла. Как бы, иза юха иштта дӀадийцича, хӀан-хӀа, и дастар. Соьга хьатесси хьадис. Юха ас назад ваха, алло, и тӀаккха и цо деш хилча, и цуннах лаьцна боьха бага а лееш, по базару лелаш хилча, иза ма ца хаавина, цхьаммо накал ца хаавина, клетка чу а виллина, топить ца вина, диттах дӀа а вихкина, тӀе гранатомёташ ца йитина цунна, тӀе бензин тесна, короче, вага а ца вина, иза аша хӀуьйцу тӀаккха хӀара муха ду аьлча, юха они там согласовали с улемами, юха назад хьадаийтина соьга. ХӀан-хӀа, и достоверный ца хилира. А какого хрена хьатуьйсуш ас тӀаккха недостоверный? Юха кхин цхьа хьадис хьатосу тоже, и балабол вац цо озвучивать деш. Ас бахара хӀара недостоверный хӀумаш юьйцуш волу, хӀара газа хӀун дан туьйсуш ву ас соьга аьлча. ХӀан-хӀа, хӀара достоверный дерг ду. Да пошёл ты, короче, да. Один и тот же балабол, короче, тут достоверный, тут недостоверный. Вообще, лар тӀехь яц шу, да? Иштта хӀуманашка ладуьйгӀуш аш. Иза швед вара, мила вара, да, и постоянно, да, Къуръанаш дагош вара, и этӀош постоянно вара. Цунна хӀума ма ца дицара. Цунна хӀума дайта гӀерташ бара, и специально зарядить вина, гӀаьскхи доттагӀа ма вуй. Его зарядили, искали Будулаков в Швеции. Но Будулаки как бы сейчас умные пошли. Они как бы затаили дыхание сейчас и наблюдают. И когда это не сработало, они точно такое же спроецировали в Русне, что якобы русский там сожёг Кораны, и потом его привезли, и как будто бы его сын пехотинца избивается. Пдж, пдж, бохуш, да, индийский кино, что, пдж, бохуш, дӀакхийсалуш. Короче, избивает, я шуку уху. Как бы они показывают, вот так надо делать с теми, кто сжигает Коран. А вы там сидите, лохи-то туда-сюда, в Швеции, бохуш. Это всё равно не сработало. Да. Шведский, бакъдерг дийцича, шведский жамаӀат, это другой класс, там уже выше они классом, как бы там вот этот, хӀун олу цунах, короче, командовать деш йолу состав ю цигахь. Так, и вот этот командовать деш йолу состав, они где живут, там не гадят. Уже цхьа нищеброд ю, вот цигахь цаьрга уже леладо цаьрга. ИбрахӀим, Швеция веца, цуьнан корта баккха нохчий ца карийна, висина вуй те иза? Руснес цхьа нохчий цуьнан корта баккхий дӀажийна валий те? Понятно, если, например, цхьана Къуръан тӀехь, цхьана хьадис тӀехь яздина дац за то, что там сожгли этот самый Коран, на наказание яздина яц, а почему они убивают его? Ну, хӀунда леладо цара, хууш вац вот это вот. Ну, это у Сулейманова надо спросить, у Джамбулата Бартмаршу. Он объяснял, что как бы не своевременно убили и неправильно. Теперь из-за этого будут проблемы у сюльнахам. А вот так вообще уьш хила ма хилла, как бы так убивали. Мы это должны знать, что, да, так убивали. Кто-то, кто сказал что-то на пророка туда-сюда. Но при всём при этом, что интересно, после всего того, как мы здесь это комментировали, после всего того, что оказалось, что Пати, наоборот, призывал детей в этом классе к тому, чтобы они не делали вот такие карикатуры на мусульман, то есть оказалось, что он, наоборот, к этому призывал. И после этого ни один будулак, ни один вербовщик, ни один вот этот политисламист, никто не сел и не опровергнул: «Алло, вай нийса дина ца хилла шуна, мы не того загасили вообще». И ца дика цара. Типа Аллах спишет, аьлла, да, иштта бехке ваца там распределять. Всё равно кефир. Буьйсанна хила массеран бехк биллаш, юкъ. Да, резко. ИбрахӀим, и хьадис ийша дарий хьуна, и номер координатный? И аят, и хьадис цхьаьна иштта хьагайта уьш. И аят тоже, где вот это несостыковка. Хадис это Сахих Муслим, 2135 хадис, да. Зачитать его? И уж дуй шуна. Деша, деша. Деша, деша. Сообщается от Мугира ибн Шуайба, который сказал: «Когда я приехал в Наджран, люди Писания стали спрашивать меня: почему вы читаете в Коране „О сестра Харуна“, сура Марьям, аят 28, хотя Муса жил на столько-то и столько-то лет раньше Исы? Приехав к посланнику Аллаха, я спросил его об этом, и он сказал: „Поистине, они обращались к людям по именам своих пророков и праведников, которые жили до них“». Кхийтарий шу? Ещё раз надо будет. Да, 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 да. ХӀинца до. Короче, когда один мужчина, Мугира ибн Шуайб, приехал в Наджран к людям Писания, и его стали спрашивать: «Почему вы, мусульмане, читаете в Коране?». Приехал в Наджран? Это что-то Наджран. Я думал, Назрань совпадает. К людям Писания. И люди Писания стали меня спрашивать: «Почему вы, мусульмане, читаете в Коране „О сестра Харуна“, сура Марьям, аят 28? Типа, почему вы Марьям именуете сестрой Харуна? Ведь в Библии сестра Харуна — это сестра и Мусы. Хотя Муса жил на 600 лет раньше Исы. Приехав к посланнику Аллаха, я спросил его об этом, задал ему этот же вопрос. И посланник Аллаха ответил: „Поистине, они обращались к людям по именам своих пророков и праведников, которые жили до них“. Кхийтарий шу, типа, родители там Марьям, которая мать Исы, они имели такие же имена, как праведники и посланники до них. Юкъе объяснение. 2135. Цхьа жимма витиевато язйина хӀокху хадис чохь. Уйла еза, но там, короче, суть такая, вы поняли, что они якобы давали имена. Там надо на английском тоже посмотреть, а как-то запутано, дукха. Вот да, разъяснить ца до, не поймёшь так. Ещё раз надо. Ещё один должен быть интерпретатор вот этого, Касир. И ещё Касир, а потом Касир. Значит, сложно, дукха так. Так, Ибрахим, на самом деле, ца Вон Назранера, вон хьагӀира, кхана волнение хир ю цигахь уже. На самом деле, цхьа объяснение яц цигахь, просто-напросто это отговорка. Ну да. Никакого объяснения там нету по факту. Чушь ю-кх иза, да. И хӀун бохург ду там, люди обращались там по именам их, хӀун динарг, чӀичӀ-пуп, тра-ля-ля. Нет, в Коране сказано, что она сестра Харуна и Мусы. Всё, там сказано то, что сказано. Сестра Харуна и Мусы жила 1500 лет до этого. Ну, это вполне легальная отговорка. Типа, у Марьям был такого же имени брат и отец, как и у Мусы. И, типа, взяли они. Ничего подобного. Где они? Пусть покажут их. Ну, это Пусть покажут одно место. Да, это ещё, цундела ма боху, это типа для них отговорка. Пусть покажет, что иудеи так делали. Доказательства, пожалуйста. Где это сказано? Нигде не сказано. Всё. Себя они успокоить, конечно, этим могут, но не здравомыслящих людей уж точно. Да, конечно, это же только для них в рамках их суннитского толкования оправдания. Ну а так, если чисто Писание сравнивать, то понятно, кто откуда списал и какую ошибку допустил. Цхьа вист ца хуьлучуьра. Ас хатта мегар дарий цхьа хӀума хуучуьнга. Хьовсийша хӀинца, хьастагӀа и дуккха а яц, мы всё это помним. Сирия и ИГИЛ-о еш хилларг. Иза и шариӀат олу хӀума хӀоттаеш барий уьш цига? Сирия дерг ма дизза дӀагайта цунна, мичахь ву маршо, хӀинца оьшуш хьан дӀагайта, Нохчийчохь хӀоттийна хилла ма дуй. Сирия и дин даларна ша дара хӀинца хилла ма ду иза. Ва! Бохуш, и шариӀат дӀа ма гӀоьттина, велха а волавелла ша верг. ХӀинца и дийца ца дина, хӀинца юха а цхьа шариӀат бохуш хӀума шуьйцу арабойла. ХӀинца юха а и дӀахӀоттийна ду, юха а белха буьйлалур бу ша берш. Ва! Бохуш. Дохко ма ду, и хӀу ийца эхь ца хета. Ну, суал гӀертарг, может, неправильно донёсся. И цига и хилла йолу и бардак яцара, и ша яги, и къизалла, и ша долу хӀума. И шариӀат олу. Ю, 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 ю. Иза ю, вай цӀа яги йон, 17 году 100 человек ваьлла, цхьана дийнахь байар дац. Иза йон шариӀат. И хӀара диктатура, хӀара управляемая диктатура. Ну, и ю-кх шариӀат, по сути. Рамзан шадерг по шариату деш ду-кх. Да, ёлка хӀоттийна площадь. Закаеви уьш букъ дӀа бой. Цунна ёлка хӀотто йиш ю, цунна шен лаахь голубой хила йиш ю. По исламу, по шариату. ХӀу я? Не по шариату хӀара вай Закаеви, Тумсо, уьш букъ арабойла. Хасан Халитов вари. Полностью по шариату они должны, обязаны слушаться и повиноваться правителю, если даже он шайтан в человеческом обличии, не следует Корану и Сунне, он должен, и если даже он бьёт по спине их, забирает их имущество, они обязаны слушаться и подчиняться этому правителю. Это прямые слова и приказ Мухаммеда. Из Сахиха Муслим. Да. Хьарма цигахь условия яцара, если они молятся среди вас. Ас доьшуш долу хьадис юкъахь дацара цхьа хӀума. Ас скинуть ду, ас дешна юкъахь яра иза. Я деш валахь, если он молится среди вас, то подчиняться деш валахь. Усаймини фетва чохь, если он не произносит слова куфра, бен дацара. Ну, и ша дага, в общем, собрать дича хир ду-кх иза, то открыто не верить вот цайча. Дагойчу. One moment. Шейх Ибн Усаймин, да помилует его Аллах. Если правитель, мусульман, грешник, пьёт спиртное, совершает прелюбодеяние, гомосексуализм, поступает несправедливо, делает все порицаемые поступки, кроме неверия, куфр, то нельзя выходить против него. Напротив, необходимо делать ему наставление, делать за него дуа Аллаху. Шейх Ибн Усаймин. Иза бах шейх Ибн Усаймин. Кстати, где-то 2 недели назад у Вадати там эфир шёл, и тогда он створка, что слушатель, он твой антитеррор, он именно вот этот хадис приводил этому Ибрагиму Илгубаеву и с ним спорил об этом, типа, почему ты считаешь, что Рамзан не шариат, если вот фетва Усаймина, и этот же Сахих Муслим хадис он привёл ему. Все там эти ваххабисты озверели, называли его мурджиитом или мутазилитом. Бакъ ю цара иштта ала, мурджиит ву бохуш. Вся проблема в том, что вся Вся проблема в том, что если Пукин назначит другого кадырку, у которого акида будет с ихней совпадать, цу тӀехь дӀадолу-кх и шадолу дов. Адам Уайт вер мо цунна и дискуссия вести йина цу чохь. Дела, ас Кадыров бозмал матар дӀара вайн. Ещё у него упрёки были, если ты призываешь, откройте границы к джихаду. И ещё у него упрёки были, если ты призываешь к джихаду и призывал к джихаду, Призываешь сейчас, почему сам не идёшь, почему сам первый не идёшь туда? Кто пойдёт, кто не пойдёт, это не твоё дело. Да, молодец, Амур. Да, да, вот он что, ты латвиец, вот так вот отдыхают нормальные ребята, а вы там сидите, лошары, бля. ЦӀена бусалба стаг ву. Има дика яра, бакъала. Иштта хӀокхеран хӀорш ца бехк доккхум ду-кх иштта жоп дала. Иштта дӀа ала шайга джихаде вон бохуш, хьехам хезий? Это не твоё дело, кто куда пойдёт. Сам иди куда хочешь, аьлла. ГӀо боху, вайга даха а гӀой ле. Кхузахь а ле, Сири гӀой а ле, кхечанхьа гӀой а ле. А вай и санна долуш долчу хӀуманаха вай муха Ӏехалур ду, вай хӀунда Ӏехалур ду? Ӏехадала хӀун бахьана ду? Тахана шен махкахьа хьаэцна яра цхьа зезаг дийна. ХӀара кхин а дара, оцул доккха гӀазот дац. ГӀо боху, вай. Ма хаза дуьйцу цара. И хьехамаш деза суна. Давай ладогӀий вай цаьрга, цу хенахь цара деш йолу хьехамаш. Своеобразный ислам дин дара хьуна цу хенахь, дарий, а? Тахана нах кегий. Уьш гӀитточул хьо хӀунда ца ло, хьо хӀунда ца воьду оцу ялсамани чу? Нахе ялсамани чу гӀо боху, хьо чу воьдуш вац хьо. Хьуна вала дог ца доху. Хьуна йовхачохь вижина Ӏилла дог доху, мерзерг яа а юуш, дерс санна хабар дуьйцуш. ДӀадовшу хӀинца кхераме жайнаш доьлла. ШариӀат тӀарикъат, хьайн зуда хьанна чу, хьайн йиша хьанна чу, хьан лийр ца дон, хьанна валла дац, хьан кхетийта валла, хьайн доьзал хьан кхетийта валла хьо. Цул дон, хьайн доьзал кхаба, хьайн да-нана кхаба дон, хьо хӀу дика боху вера. Ой, хӀай, и ма боккха боху, и хӀун мотт бара цо буьйцуш бен? ДӀадовшу хӀинца кхераме жайнаш доьлла, аравай, чу ца ваха, перекантоваться ца дина. Брат, хьажа, гӀуллакхе хьажа. Трудно, но цель, иншаллах, это есть цель, значит, построить исламское государство, потому что это только спасёт нас. Наша конституция. Был противником введения шариатского управления. И вот глава администрации Чечни отмечает год своего правления. За это время в республике появилась дешёвая водка под названием «Кадыровка». Пу-пу-пу-пу-пу-пум. И дешёвая кадырка, цхьанна йиснайте, йоьшар суна на память. Массо дар ду шу, шу цига ваха хевшина, хаьттача чӀогӀа дукха Ӏуьтту дац. Шу а хӀокху ду шу эскар, шу милици. Шу боьха кафирш дуьхьал кхеттина джихад. Шу ша эш кхунна кара йогӀур. ХӀун де шу? Схьадийца соьга, хӀун де шу? Джихад кхайкхош. ХӀун джихад дийца, бижнаш деш ара валийтина ву? ДӀаяла, кафирш. Ас джихад гойту ду, вай шу ма кхаьчна, хьалха ял боьхам, яло ласих валюх кафирец кху дуьнен чохь. Массо. Ибрахим, музей чохь хила деза суна. То есть мы меритократы. То есть мы демократы, барица. ХӀун деш ву? Со ваххабиш би. А. Царах хьажи муриш беш ву. И? Саудовская Аравия. Вы только посмотрите, какое зрелище. Как единодушно движется эта живая толпа. Многие всю жизнь откладывали деньги, чтобы приехать сюда и здесь помолиться. Чувствовалось могущество веры, которое позволяло верующему выйти за свои пределы. Франция. В том же духе мы снимали католиков, собравшихся на площади, чтобы увидеть Папу Римского. Почему бы нам не найти в себе веру, которая даст нам сплотиться и сохранить наше общее, жизненно важное благо? Воду, леса, океаны, климат. Да ладно, неплохо сказано тоже. Оцу хӀуманна ца тоьу ийман. И мы как мученики попадём в рай. الله أكبر. Великорос, великомученик. الله أكبر. الله أكبر. Дела, отмучиться маца бойр бара те аша, балла? Да пока всех не замучают, не получится. Мы просто иногда забываем страдать. Нам главное страдать надо, чтоб потом в раю нормально на этих самых, на нарах с гуриями, короче. Так, у нас уже сколько? 5 минут есть, две с лишним тысячи зрителей есть. Давайте будем начинать этот эфир. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Сообщение в эфире. Лор, بارك الله فيكم. КӀаьнкаший болх битар болуш. Гуш, гуш, мецар хьай маршу. Госдепартамент перезапуск яхати, чу дарте? 2 секунды. Я только что 2 секунды.